เอ้าทารอนถ้าเข้าไปเจอ DRX นี่หว่าพี่อยากเจอแต่ของหนักๆหนูไปเข้าไปเจอบูมโอ้โหชี้อย่แล้วไงโอ้แต่ค่อถ้านผ่าน ข้างล็อกป่ะอีกทีมน่าจะเป็น DRX ป่ะ DRX ตัว เลย DRX จะไม่ได้ไปด้วยตอนเนี้ยตรงไม่ดีใช่ไหมตั้งแต่เสียแพทแบ็กไปใช่แต่มันก็ชนะทีวันขึ้นมาได้แต่ทีวันก็ดูเมาก็ตอนนั้นนะฮะไม่เหนื่อยมากเดี๋ยวเราไปดูเอลิทเป็นจริงอีกเหรอแปลกๆปะน้องจริงก็เปลี่ยนเลยแต่เมื่อเช้า G2 โดน2-0นี่หนักเลยบอกเลยอุเย่แม่งทุ่มเทจัดเมื่อเช้าแต่คู่เซนผมไม่ได้ดูนะพอเห็นสกอร์แบบแรกรู้เลยใครชนะเขาบอกเซคเคนลาเล่ร่างทองโอ้บ้าจัด มิกาบอกกูมีคือปิมมี่ตลอดไป เฮ้ยมาการ์เล็ตหรอมิกาบอกกูปิมมี่ตลอดไปดูเอล ยังน้องเซต้ามาเรียกว่าเลยครับมันให้ผลมาทำไมอย่าไปโถม จริง เอกจีโหดจริงครับ ไส้ไหลเกมมิ่งอะนะ ได้ไรเกมมิ่งตอนแรกเดาไว้แล้วว่ามันโหดแน่อะมันได้วิวามาใช่ปะ อืม เพลเยอร์แบบประสบการณ์ในจีนอ่ะ ไส้ไหลมันชื่อแต่ละคนมันน่ารักดีนะ ไอโค้ด XLG โพสต์บอกว่าอย่าไปโถม J7 ใช่ปะที่เมื่อวานไม่ได้ยิงตอน EDG แพ้ มีคนถามกลับบอกว่า J7 แลกกับลาก้าใหม่ตัวเลย ก็มันถามว่าไส้ไหลเกมมิ่งไงทารอนพีพีดูเอลที่จริงใจ ฟอร์ซาเคนฟอร์ซาเคนของกูเหรอสโมกใช่เหรอเลเวนทานปล่อยเดมอนลอสซี่อ่ะ ปล่อยเดี๋ยวเมื่อวันเราซี่ เออลอสซี่บอกกูเพิ่งมา เส้นเล็กกับเส้นใหญ่อ้าวเหรอแล้วมันมีกับเส้นเล็ก ของ BUT ทำมา ก็มันไม่ขายเส้นใหญ่วะอยากกินเย็นตาโฟมากกว่าเย็นตาโฟอร่อยไหมเบนจะซับอ่ะยังสั่งได้อยู่มันไม่มีเพลทรันด้าแล้วมัน แต่ Welcome ไป back มาจริงในบทบาทใหม่นี้ทำหน้าที่ได้ดีสุดเลยมั้งเป็นคนเล็กอะดูก่อน ตอนนี้ดูจริงแม่งดูฟอร์มดีสุดละ กลายเป็นจริงปรับตัวไวสุดเฉยเลย ผมว่าน้องจริงมันเล่นได้หมดแหละ แต่ว่ามันเหมือนแบบคนติดภาพจำเป็นเลสเลยเปล่า เนี่ยดูดิ มันก็เลยคาดหวังว่า จริงตอนนี้อยู่อันดับ5ในลีกนะบางคนบอกจริงอย่างแบบว่าไม่ยิงนะเนี่ย ขนาดทีมมันดูแบบว่าสมัครสบอมใช่ไหม ใช่ ปรับเกณฑ์ใหม่ จำได้เล่น ไม่ บิน ทำอะไร ยิง วะ 30ไม่ใช่เกมคอมเพรสเซอร์ไส้ไหลเกมมิ่งโคตรโหดไอ้ลาก้า รัสเซียที่หน้าเหมือนคนจีนไม่หาย
เนี่ยไปเลยติดโดดอยู่คนเดียวเลยดูดิเจสันอะลงมาข้างล่างเลยอะ ไส้ไหลเก่งกว่าไอ้นี่เหรอวูไปเหรอตอนเนี้ย เก่งกว่าหัวขาดธนาวุฒิขาดคนละรุ่น คนละรุ่นเลยเหรอ คนละรุ่นเลย ไส้ไหลนี่ที่มันตบ EDG 20ป่ะ ใช่ เฮียมาแล้ววะวันที่จีนแบบว่าในที่นี้ก็รอพิสูจน์ตัวเองในอินเตอร์เลยว่าเดือดจริงหรือล้อลอก เอาจริงนะเปเปอร์เล็กอาจจะต้องเอาเจสันไปตัว2เหมือนเดิม หาดูลิสต์ใหม่ได้เลยเนี่ยถ้าดูจากสแตทซัมติงสอบไม่ผ่านเลยนะ ก็ตอนนั้นเป๊ปเล็กได้ปิมมี่ไป โอ้โหบ้าเลยอะ ดูเอลซิงคนส่งเดือดซัมติงพอมันไม่เล่นเจ็ตแล้วจับมาเล่นส่งมันก็ดูธรรมดาไปเลยนะ ใช่ เพราะมันว้าวจัดคือตอนมันเป็นดูเอลอะตอนเป็นเจ็ต ถ้าถึงบอกว่าเจสันสแตทเก่ามันตอนเล่นตัวส่ง เจสันสแต็ก ตำแหน่งซัมติงเล่นดีกว่า ลองชิมบอกฟันปลาทารอนอีกเลยแม่งเกิดขึ้นในกับกูเนี่ยแต่สแตทดีอยู่นะไอ้2 ทีมเนี่ยเห็นไหม ทำไมหนาวจังวะ22เลยแล้วคิดว่าดิมอนจะไปอยู่ลีกไหนจะอยู่ NA เนาะวะ เซ็นแม่งมาเลยเนี่ยเป็นเล็ก จบไป ที่โจทย์เก่านะเมื่อก่อน ตัวยิงศพเลย ยิงศพก็กูเซ็นแม่งเลย พี่ว่าหนองชิมจะปล่อยแฟกเจอร์ป่ะ never know what เฮ้ยเมื่อกี้พี่ถอดหูฟังไอ้ปังไง ลืมแล้วผมพูดเลยวะ เฮ้ยทำไมเราลืมไวจังอะเมื่อวานก็ลืมไว ผมความจำสั้นจัดเลย อ๋อ ผมบอกว่า พี่คิดว่าหนองชิมจะปล่อยแฟกเจอร์ให้ทารอนไหมวันนี้ ลองชิมหมอขอดูก่อน ยังไม่เอาออกใช่ไหม น่าจะยัง น่าจะไปเอาออก ยัง ตอนสเตจไอ้นี่เลยทีเดียว แอดใหม่อะ ขอดูสถิติก่อนอาจจะไม่ปล่อยวันนี้ อาจจะไม่ปล่อยช่วงนี้วันนี้หนองชิมต้องแบบภูมิไม่เหมือนเดิมอ่ะ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมพี่เชษฐ์ถึงถูกเอาออก พี่ว่า NRG ยังจะเก็บ FNS ไว้อยู่ไหม กับเปเปอร์เล็กที่ไม่มี FNS คอยเชียร์นี่สภาพเป๋เลยนะ สวัสดีครับผม
จะเป็นเล็กอะไรนะ FNS ไงเป็นเล็กที่ไม่มี FNS คอยเชียร์นี่คือเปเลย อ๋อ ปูจาน ครับ ไปแล้วไปแฟกเจอร์ไปแบบแรกเลยพี่ ทำไมทุกวันนี้สตรีมไม่นั่นนี่มันหลอนมันเหรอชิบหายว่ะปล่อยเพลว่ะคงไม่ไหวสักกะสปิดจริงๆอ่ะมาลอน วันนี้เอ็มไม่ได้จะมาเชียร์ เปิด25ตอนแรกมัน22ใช่มันไม่เห็นมันมาเชียร์นานแล้วนะ ถ้าสมมุติจอมือ 1ใช่ปะ16,900แต่ว่าสภาพเหมือนกันเลยไม่มีประกันใหม่ เนี่ เอี่ย ย ม แมปพูมันน่ากลัวว่ะพี่เพลดอกชิมมันอย่างโหดบูติวบูติวบอกเกิดเรื่องอะไร ไม่ต้องโทษใครโทษกูได้เลย กูแม่งตัวร้ายงวงการ แต่มันทำตัวหน้าหมั่นไส้ไงไอ้บูติวอะ มันจะมีแผ่นทิกที่มันเจอไอ้เนี่ยเป็นเล็กปะเนี่ยที่มันทำท่าแบบว่า ที่ทีมแม่งโดนยิงแล้วมันทำท่ากุมเขาแบบนี้เขาท่า รีแอคแม่งแบบว่าโคตรตัวร้ายอ่ะ Deadlock brings up เมื่อคืนเฟนาติกแสดงให้เห็นแล้วว่าเอเลติกแม่งขั้นกว่า โอ้คนละรุ่น โอ้แบบเบ่งกล้ามใส่อะยิ่งตอนแบบเราในท้ายนี่เหมือนแม่งรีบอยากเลิกไปนอนอ่ะพี่วูดแบบว่าเป้าแบบอย่างเอ็มบอท เพราะว่าเอาจริงโบเตอร์หลุดฟอร์มแล้วหรือว่ากลับฟอร์มเดิมปะงง กลับฟอร์มเดิมมาได้ ไอ้วันที่เดือดๆนี่คือ ก่อนหน้านี้หลุดเหรอ หลุดฟอร์ม ไอ้วันที่คัด3อะไรเงี้ยหลุดฟอร์มมันนะ ไม่มีจังหวะปกติโบสไม่มีจังหวะแบบว่าพลาดแบบโดนเขายิงฟรีแล้วก็พลาดฟรีอ่ะง่ายๆอ่ะเพราะว่าโห ผมว่าเมื่อวานมันเครียดไปมันดูหน้าออกเลยแบบว่ามันพอเริ่มเสียราวแบบติดกันอะฟอเจอร์ก็โอ้โหเอมสู้ไม่ไหวเลยเมื่อวาน อ๋อโบสเขาบอกว่าโบสเพิ่งหายไม่สบายให้เวลาโบสพักหน่อย อ๋อ แต่ผมว่าฟอเจอร์ฟอร์มดรอปจริงนะ มันเหมือนมันไม่เล่นได้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแรกๆอะ หรือว่าคนเก่งขึ้นหรือเปล่า จริงก็อาจจะจริง แต่เมื่อวานเก่งเหมือนเมื่อก่อนก็เท่านั้นอ่ะสมมติตอนโดนไอโซ่1-1ดิโอ้โห เป้าขนาดมันเล็งผิดทางนะเป้าแม่งแบบ มันต่อให้ทะลุม่านออกไปยิงด้วยนะเห็นปะมีวินหนึ่งอ่ะ ไม่ว่าท่าไหนก็โดนแม่งหมดอะขนาดแบบออกมาแบบทางที่วูดไม่ได้เล็งล็อกอะไม่ได้วางเป้ารอแม่งยังฟลิกไปแบบคมๆ หรือว่าคอมลื่นมันเข้าข้อพวกแม่น จริง มาร์ตินอย่างเงี้ยคอมลื่นอ่ะลั่นแต่แพ้ ๆ นะ โคนลั่นอ่ะแต่ได้อยู่ เคซีนี่มันเป็นความผิดมาร์ตินหรือผมพยายามสังเกตมันดูเหมือนแบกแม่งแบกอยู่คนเดียวเลย อ๋อ มันผิดแต่มันต้องแบกมากกว่านี้ เราต้องแบกกว่านี้ สงสารมาร์ติน ก็ดูดิมันเปลี่ยนเพื่อนร่วมทีมไปตั้งกี่คนแล้วก็ยังเหลือมาร์ตินอยู่ไหมไม่ยอมปล่อย ไม่ได้ของดี แต่มันก็เสริมโหดแล้วนะเอาจริงรอบเนี้ย ซาแดกซุย แต่พี่ แต่ ซุยนี่เมา ไม่รู้เป็นที่ เมา ซาเน็กหรือเป็นที่โค้ดตอนนี้เรื่องคอมอ่ะ User joined your channel. พยายามจะฉีกเมตาเหลือเกิน KC ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่เห็นแมปพูลแล้วไม่สบายใจเลยว่ะเห็นเพร์ลแล้วแบบเหมือนจะ2-1ยังไงไม่รู้ได้เพลได้ ผมว่าฟอร์สต้องเตรียมมาแหละหายไปตั้งอาทิตย์หนึงฮะสวัสดีครับเฮ้ยตาปือเลยนะน้องจิตตาปือเหมือนคนดูเลย ติดทรงนี้อยู่แล้ว อันนี้คือเข้าโซนเหรอพี่ เข้าโซนเยเกือบไปถึงฝั่งฝันแล้ว เยล่างนี้กับเยล่างบีดไม่งเหมือนคนละคนกันอะ น่าจะบัฟแชมเบอร์เป็น2 แท็บนะเผื่อแบบว่าคนเก่าๆกลับมาแจ้งเกิด แต่พี่เยบอกว่าวันแรกที่ลงสนามแปซิฟิกกูโดนเทคพอร์ตไป6 ชั่วโมง เยบอกกูหลับทั้งทัวร์เลยแล้วกันไอ้สัตว์ ตัดสินที่แอดเซนครับผมคู่นี้ แอสเซนต์คิรัวไอโซ ใช่ทางลนคอมไอ้นี่เหรอ2 ด้วยเหรอ ผมล้อเล่นพี่ ผมไม่เคยเห็นเลยคอมอะไรอะ ตอนหยิบคอมไอ้นี่มาโคบเศษอะไรคอม9 ชีวิตอะ อุ้ย โคบเศษฟินิกเคโอผลโหวตค่อนข้างไม่เด็กกระฉันนะ 76%นะหนองชิมนี่แอบซวยอยู่เหมือนกันนะเคิร์ดฟันปลาของทารอนไปลงกับหนองชิมตลอด เอาว่ะออนว่ะ You define เนี่ยรวมพลคนโดนเทฟอเรเซนต์ดิมอนวันทำทีมแดมบี้นี่เรียกได้ว่าเป็นคือตำแหน่งนีออน ไม่หยิบเวเลมาให้ทานรอนหน่อยวะ หยิบไปเลยทารอนด้วยหยิบให้แดมบี้เนี่ยหนักเลย อยู่ในแลมบี้อะ แดมบี้บอกพอก่อน พ่อแม่ปะเนี่ย น่าใช่นะพี่เนี่ยมันมีบัฟปะปีมามี น้องจอยพักอยู่ โดน เดี๋ยวลองเช็คก่อนดิเมลเข้ายัง GE จะเป็นไลน์อัพเกาหลีแทนฟิลิปปินส์แล้วเหรอเอาเพชรล่าสุดคือแพทริกพูไปแล้ว
จริงๆดึงมาให้หมดเลยก็ได้นะมีเกาหลีแบบหลบซ่อนอยู่หลายคนอยู่ เซตอะไรก็ยังอยู่ เลยเอาคนใหม่ๆดีกว่า เซตได้ตกรุ่นไปแล้วโยแหมนนี่โยแหมนลาเกีย มันมีแบบเกาหลีอยู่จีนอีกอะดึงมารวมให้หมด แฟนแบ็กมันยังไม่โดนปล่อยใช่ไหมไปอยู่อะคาเดมี่อ่ะ You need a lot. ใช่ That's why it all comes down to this very first map as well. Talent on the attack, and we have kicked things off. So far, so good, just hovering around this A long position. Yeah, of course, Talent. Idea with this composition as well is going to be great to counter the likes of Darby on the Neon, the likes of Yoru plays as well. With the TPs, you expect to see good things from Cruz with the Sonic sensors. When things flip over onto defense, but on attack, passive approach, classic 1-2-2 if you want to call it as well. Really just spread default for Nongshim, eventually starting to gather a little bit of information. Our drone not spotting out anything, so you'll take some further information, some further space down sewers, and this is the time for Talon where they've got to realize that they're not being presented with anything. Now they've got to go looking. Curious Boy, smoke kailang moved load up up. around A lobby as well, right? And this kind of puts Chip Boys in a precarious position as Ui, he đây gets bên stunned phòng Chip. up. The Ơi. kill now heading Phòng over Chip. onto Francis, but Phòng also damage the bây giờ. sight for Talent. Yeah, look at the damage though that's already being delivered to these Nongshim members. 3 of them That's low, cute. all going for the That's flank. good. Gate Good crash enough. available, but right now it's the spike that Talon are not even, you know, caring to stay on the side itself. They want these fights. And that was a really great flash coming out from Persia as well. It does keep Talon pinched into this B site where Hey. Dan comes in, Ui. slays them Oh, down yeah. with a triple. Oh. Killua trying to fight for his life right now, but the spike getting stuck just does not do him any โดนตัน favors. เอาไป The สาม round picked บ้า up จัด in a dime by Nongshim. I think this is going to be my most mentioned statement ever Yeah, this year in all of the broadcasts. แจมบี้ทำงาน You ว่ะ probably already know where I'm going with this one. Stuns are cosmetic. They do not exist in this game of Valorant. Darby has just delivered them death in this pistol round. And I got to say, the damage that was delivered, real nice early on. I mean, I thought that Talon were at least going to be able to find one kill on the back of that, but unfortunately not. It's just damage. And Darby literally says, no, I don't care. I'm going into the จะไม่ side ได้ with กั a บมิ sonic นิออน sensor. ตัน Stiff, yeah, I might just kill you. It's a little bit arguable because sometimes นั่ you're น Chip น่าจะ Boys ฝึก getting แบบว่า stunned up กัน and พลาด you เนี่ย feel that เผื่อ pressure. But if ตั you're นตัวเองจะได้ยิง Darby, ได้ oh my god, it just doesn't matter. Yeah, for sure. Stinger buy up though for Talon as the plant was there, and Oi. they favour themselves going for this, but against Margaret with a Shot, shot. oh, but he gets tagged straight Ow. through the side Mau. of the cage as Talon swarms this garage position. Just Francis to try to spray and fend them off, but to no avail. The spike still going down on the C site. Nongshim all around though, but the Oh,มีคนมา spams รับ as แทน well. Persia fighting one through. Yeah, that's unfortunate for Cruz. He's been accidental there. Spike planted. Got the wall up now as well, just for Talon to hold. They're still trying to keep pressure around this garage. Remember, difference, Breach versus Teo. You got flashes and an aftershock for Francis. And also the stuns, but the flash coming back out from Thigh. He's trying to keep Nongshim at bay, which Ui. allows for Remy to then spray Ui, down hấp the nóng. choke point. 2 kills, a third from Thigh, and just Persia left. He's gonna push out of the smoke barrel, spotted. Killua finds it, and Talon answer right back. Yeah, good force up from Talon as well. You know, we've seen a lot of discussion and arguments at the moment of second round force ups, second round buy ups, especially with the stingers. You know, you look over yonder and you got a team like G2, for example, that might be favouring it. ต้องบอกว่า I've seen a lot of รอ great counter percentages in Pacific so far when you've got the individual stinger in towards the second round. But I guess for Talon here, it's you know, why not just all go in together? We've got an idea that Nongshim are playing quite slow already from แต่ the นี่ first โบนัส round. เรา They แม่งน่ากลัว might จัง expect วะ something a little bit เมื่อวาน faster G2 for a ไว้กัน split, แบบนี้ and เลย it works a treat, you know. ติงเจอร์แบบ Unfortunate for Margaret, the พวก judge ทีม is แบบว่า not ซื้อ able แบบว่า to well ง do บอะ anything, and now Đồ you mà have đã. to take a knee as Nongshim. ซื้องก เออแผน Do จี it, ทู man. อ่ะ They're taking a bit of a knee, but they're also pushing out a C Alex long, Song. and it's just one where Thigh has everything covered. การเดียนที Yeah. เอสวาย I วา mean, a ย round such as this shouldn't be reading Signature อยู่แล้วคน too นี้ hard into it. As a viewer for Nongshim's chances, already losing 2 members, pretty easy. เดี๋ยวนี้ Just ติดแถบต้องเอาหน้าแนบแล้ว numbers, ไม่ได้ no Sure, overextension. Have an idea of individual tendencies in a situation like this as well, right? Ivy, most likely always favouring this A site on the Sova. You'll see him with Danby a couple times here and there. I'd be ก็จะรู้ interested แล้ว to โอเม see นดันซีมา you know, ไม่เจอ for later when there's proper rounds, you know, what sort of changes Margaret will have with these Cypher setups. That will be quite crucial, Komodo. But for โอ้โห now, it's ไลอ้า just มาจากไหนวะ Talon น่ะ having their way with things into the site, trying to get the spike planted, but Ivy not too bad for a bit of damage. Just Persia now heading back in. ทีมบอกโอเค Would have เรื่อง been นี้ good กูต้องรับ if ผิด Ivy ชอบ was able to find more than one, because now
gets just a little bit more problematic for the likes of Persia, where โอเคครับ you'd see maybe Thai look for a kill here to be one away from the ultimate on the Omen. Primy's already got the dimensional drift, which coming in towards the next gun round is going to be quite huge. So that kill at the end is just a bit of a consolation prize for him. Some padding of the stats, some extra creds. And now we'll get into the meat and potatoes of this game, where we'll have the อันนี้ buy คือ function. ต้องชิมเลือกกันก่อนนะ Potatoes. But more importantly, ใช่ it's also ต้อง just กินเลือก taking a look at the entire history back and forth, right? I mean, กาจะกันแล้วไม่บุก talking ฟิน about ๆนะ how Nongshim has played Talon a couple of times so far in this year. Every time they've lost, and Haven was one of these maps where Talon always had their way with things as well. Talon getting that great read against T1 from before, a little bit shaky against Genji last week for sure, but right now, so far, this is getting a nice feeling tingly. Yeah, immediately, right now, this will tickle you a little bit if you are Nongshim potentially, when you've got a dimensional drift going your way in middle. Oh, it wipes out, but it's immediately quick, and that was the kill that Darby needed. The fact that Jitboys gets 2 here turns things a little bit upside down for Nongshim, but maybe, just maybe, Margaret and Ivy can bring it back. Hey, a little bit too early into the peak of B site, but it also kind of alleviates pressure onto A for then the spike to get delivered over Prim. Meanwhile, the 1v1s, and he's taking just Margaret left. So having a great game for the recent matches, but right now, 1v2 can he live up to these นี่ expectations? แล้วดูคนวางเป้าที่แท้ทู Crosshairs that one, สูง tough มาก situation, and Primmy just locks it down. A little bit unfortunate for Ivy. สมแล้วที่เป็นท่าน Too far, I think, for the duel against Primmy, where you flip it on its head, and that's a ฝากดูด้วยนะครับ จัดไปครับผม be able to just dig deep ตั้ง and ใจสอบ win, ครับ right? ขอให้สอบผ่านครับผม Massive kerfuffle in mid that ultimately gets won by Talon. Some stability. เรื่องนี้เดี๋ยวให้ทารอนจัดการเอง Nongshim lads, but I'm looking at Ivy here, and I'm thinking to myself, you've got a drone, you've got a dart, you've got 2 shock darts, right? You can actually wait for Margaret. พวกที่ยิงการเดียนโหดนี่เขาจะยิง play เชอ a รี่ little bit โหด more ได้ปะ passive and potentially go in okay, together, okay, right? You okay. get the information with the standard kind of oversight dart and a drone if you want, but didn't happen. One of those things. สวัสดีครับคุณธนเดช Teething issues เดี๋ยว potentially. ต้องเปลี่ยนคอมละ Adjustments, more importantly, to be made for Nongshim ด้า coming นเนี้ย into the depths of this โดนแกะ round of this map, where ผมดูเพจ there's some โจละ damage already delivered อ๋อ around เหรอ A. Okay, that is a lot of ผม damage. ว่าเปลี่ยนให้โจอาจจะเป็นโซว่าปะเหมือนเดิม Good spams coming through for Talon as well, just to ก็มี keep โดน Nongshim มีข่าว away. Dambi pops the overdrive. I don't know if they recognizeไม่ that ได้ he โห can ด get เท่า through this one, but he has to be shifted here. He has to be silent. Snuck over and he's slowly creeping up from behind. You still อุ้ย have ทีมกับตายห่า these boys just hovering around the bottom of ยังโดน window อยู่นะ just in case, maybe. Talon though, เฮ้ย already in towards เอ้า garage, creating some ได้ยิน pressure, นะดิ pulling rotations over onto the C site. And อุ้ here ย comes Dambi Dambi. Overdrive might have expired, but he's still got that sheriff and he's good for 1. Chip Boys trades right back. เนี่ย Yeah, but you got to remember, Ivy is Không gone phải as Aเลย well. And now อย่างงี้ with the neural theft, that's all the information that Talon need to book it towards the A site. However, they will be met by Persia there nice and early. Disrespect this smoke and look for the lurk of Primmy. It's decent timing though, but that grab net still landing the shot Ui, square ui. on. Kill Ito one mo to dyan trade auto right song. back as well. And then for Primmy on this lurk Ui, position, rod pa nang, di ba? completely cutting off rotations. Margaret Yung liyak, left, yung liyak, and yung this liyak. is not a scenario where you want to find yourself in. Nope, this would definitely be a doom spot for Margaret if he can potentially even pick up. ร่าง a ที่ right เชื่อชีวันกำลังมาจน just ตอก save that in towards the next round as well, because you're not going to tickle the economy of แต่ Talon. ตอนนี้คือแม่งมาจนตอกหมดอะไอ้พวกสายล่างอะ Building up some better things, getting closer towards some of these ultimates. Thighs picked up his. Cruz is one away from the annihilation. You set yourselves up in a post plant like that, and it's going to be pretty good for Talent. They've already been showcasing early and mid rounds. Decisioning is looking good, and the pace that they're changing up on this attacking side. ดูสตรีมลองกล้องแม่งมันนะกล้องแม่งแบบว่า อดควรทั้งสตรีม intervention from Nongshim. Quite possibly. I mean, this is several rounds now where Nongshim have been caught with their hands down. You know, they're not keeping their guard up, and at the same time, if you're looking at the future rounds, Cruz is now close to resolve. Killua as well, and that could be ถ้า so ชนะพวก darn ผมผม impactful. โดนไปแล้วนี่ Nongshim, ไม่ทัน though, แล้ว trying to find ways back into the game. I see an op being picked up, and just with a bit of a glimpse. Yeah, I think when you're looking towards them, they need to do something a little bit different, right? Getting an operator out, if you can put them on the proper line, and I think right now you're able to remove the likes of Primmy, who's multi-fragging up a storm, right? Finding some great duels here, feeling confident. There we go. I think บางทีแบบว่าตอนนี้กูไม่ได้เล่นเลย นักร้องไงร้องนักดนตรี
เขาคงไม่นี่เหรอละมั้งไอเรื่องปิดเสียงอะเขาคงไม่ห้ามแล้วเหรอมั้งเพราะว่าเหมือนกับแม่งชินกันไปเองอะแบบตายไอจบราวหรือตายแล้วปิดเสียงอะ Well, that's it, right? If they are leaving it open and not มัน banning แก้ it, ยากจริงให้ได้ surely ผม you're ให้นักแข่ง expecting แก้ that Nongshim would be picking it. มึงต้องเอาปุ่ม Thing, you know, ESC we're ออก all อะ on the outside looking in. Right now, this is what we can see. Smokes up. You got the op Yeah. watching down A. Fancy a Persia operator posted on the Omen. Just in case Talon decides to get antsy to peek out. Well, he is at the top of the B side at the moment. And that would be an angle that's so unexpected. Talon hasn't really dealt with anything like that so far, but right now, keeping things close and safe. Alt Orbs picked up. โอเปอเรเตอร์เลยเหรอ They haven't dealt with an operator, they haven't dealt with an elevated spot at B, but they have dealt with many members in mid. Using the stealth drone early on means that mid is a little bit more vulnerable of information. The camera, of course, already used in A lobby as well, so it's going to be this dry information spot at the moment. And if Jit Boys can pull some of this utility away from the likes of Ivy, เอา that ครับ would be ไซเฟอร์ really กูเดิน good at the moment. So drone used, Dart still available, but Hunter's Fury, if you're thinking about it, that's on the other side of the map where Talon are now posting up for a C hit. Right, and Jit Boys just evaded that drone as well, so Wait, Nongshim hunting. don't really have a good idea, and Primi just opened things up onto the C site. Flash already drawn out as well. The hit's still not committing. 30 seconds to go. Ivy needed Whee, to Eddie. against Jet Boys. He was doing really well for the lurk a little bit early on. 20 seconds to go. Spike to make its way here. Darby's in the heavens. Persia's with this operator. It's not the greatest weaponry for a retake. Not too bad though with the spam so far. Dambi a bit of damage over, but Primi just fires right back, and now just down to Persia. Primi's already gotten him spotted. How quick has all this happened? Quad kill in round 6. I mean, I'm telling you, man. Primi, he is activated in towards this matchup. He wants to make sure that there's a lower bracket run for ผมว่า Talon. ถ้าเทโฮไปน่าจะเปลี่ยนเป็นไอโซ You know, it would be really awesome for the likes of Killer and Dai stepping in towards this roster. Imagine, you know, season 1 of play. You get ไปให้ straight towards an ชิลัว international. เล่นแทน I mean, it's a little bit far away, don't get me wrong, but the way that Primi's playing at the moment, he's certainly looking to be doing the lion's share of damage, and that's why I'm talking about needing to remove Primi nice and early. We need to see a way that Nongshim are able to isolate him. I thought the operator might be the right weapon to be able to do so, but it just didn't align that Primi was challenging in through towards mid. Rather unfortunate, and that's why it was such a good call by Cruz to take that round rather slow as well. Ah, But this rebel, time, right. with the confidence going in a little bit quicker into C. Yeah, Margaret just risking it for the biscuit by himself up through C long, trying to get in the cubby with his camera back on site. It makes it quite problematic at the moment for Nongshim when they're in a player deficit. Yeah, they might have พี่ some ฟานซิ control ก็สแปม with สโมก Darby เลย slotted เสี่ยว up ตลอด deep เลย and Ivy available in the backlines with the recon with the Owl drone still, but the stealth drone is just gonna, well, I would have said remove all the info. เอ้ยนี่มัน Destroyed by Ivy แฟนทอม early แน็ก on, but it's the false sense of info now, isn't it? Rotations away from the C site where if Talon hit it, it'd be free for the taking. So with that drone taken down, it's a bit of information. You feel that there's something fishy around this A long. You just commit into C. You find that nobody's here, especially the Annihilation for extra cover. If you're Nongshim, this is a tough retake. Yeah, and you've still got barrier mesh, you've still got sensors as Cruz. I mean, this should be a pretty hard retake for Nongshim. It would take a royal fess up, a royal blunder from Talon to mess this one up, but still, decent chance. Off towards the fights around the back lines. Dambi initiates a bit of utility into Garage again. Not too bad though, but still the trades from Thai now, and it's a 3v1. ก็คือแบบเรียวนีออนของ See แท้ how Ivy could deploy it in this round. สไลด์มาที่แบบ Gotta call ภา it. พตัดอะกิน Some บอยภาพ really ตัดเลย great decision making from Talon. Again, ขอบ beginning of คุ the ณ round, สปีดี้นะครับ not going too สำหรับ far, 10 but เดือน if นะค you รับ are together as a unit, as I said, a bit of a misstep from Margaret, right? You see the blind side, you're not able to dodge it. You try to sneak in towards the cubby, and น้องทีม you've got no escape 05 route. แบ่งน้องทีมกูยิงหน่อย And if we're just taking โด a นอยู่คน look เดียว at ตอนนี้ things coming out, right? I mean, just so much pressure against Nongshim right now. Yes, in terms of the stakes as well, but in the game on this map, Talon's been keeping things up all towards this A site, as well as C. Extremities on the map because of Jit Boys on the lurk, because of the whole team peeking down C. And I mean, who have we seen change positions on Nongshim so far?
what differences have we really seen from them so far, right? It's been Omen in the middle of B, it's been Darby and Ivy over at the side of A, it's Margaret setting up C, and it's Francis, you know, kind of frolicking between a lot of the map, right? He's dancing around, he's spreading his wings. But apart from that, it's been just a little bit stale at the moment from Nongshim. Yeah, same thing right now. Yeah, setting up for the breach fault line down the sewers, trying to set up Darby for something who's again once away from his overdrive, but it's just a heads-up decision from Talon into the C site, lay down all your utility, something that you just try again and again in scrims to get down right, and they're going to have a free site for the plant, a lurk again from Jit Boys, and he's just always good for one at the moment. I was just gonna say, Francis had found that one kill, that would have been rolling thunder, but Jit Boys just keeps Nongshim on their toes! Second kill, Persia to trade. Not too bad, but still a tough position to be in. I mean, you got to consider that มินิออนจะบีบเล่นตัวเลยไม่รู้เลยครับอันนี้อาจจะเป็นเจ็ตป่ะ It's just another round where you're not doing anything, and Premi's found one again. Well, Dabby's certainly going to try at the very least until Cruz denies entry. Wow, Salvos as well. Persia knows that they're kind of on the move for him, so he's going to back off. No real exits found. It's just Talon going all the way. Talk about on the move. I'm seeing them in the groove at the moment. Talon, they've got the song that's in their ears, and they are not What stopping. would that song be? What would the song be? Yeah, give me a song. I'm not that fluent in Thai music. It doesn't have to be Thai music. I don't Come know. on, it could be K-pop. I mean, the way that they're going right now, it might be "We Are the Champions." Hey, that's a good one. I don't know. I mean, Talon are playing pretty damn good on this attacking side at the moment, and I look towards, you know, what we've seen so far in this league for the likes of Nongshim. They are the team currently, albeit slightly, with the highest defensive round win percentage. We're not really seeing that at the moment. I know, that was actually one of the more interesting things. We were talking about this from pre-game, right? Nongshim had higher stats overall compared to Talon, but Talon so far on this Haven have been taking their way with things. Back into it again, and it's Jit Boys with pressure down A. จิตบอยนี่ออกแนวแนทเหมือนกันนะแม่งเลิกแบบ I'm gonna say it again, folks. It's the same setup for โคตร Nongshim. ดื้อ They do. Yeah, they've ดื้อกว่าแนทอีกเว้ยดูทรง their แบบว่า trap wave setup เลิก towards the C site, เลิ though, ก still ถ่าย stand ไว้ garage ปุ่ง one and kill trap for Margaret at the back of the site where, you know, maybe Premi's been TPing into, or you've got it from the shadows from Dai. At the moment, though, dimensional drift, you know, it definitely could be an angle for Premi to pop that and gather all the info. Slowly. At least to throw the utility down to bait reactions out from Nongshim, if anything. It's good timing, actually, on the dark cover. Spotted out Ui. Ivy, and you just found him. Once again, Jit Boys slip through the cage and spots Dabby's Oh. back as he tries to reposition. Now Thai creates some pressure on Cheer, C. Malert. If you're Nongshim, where do you rotate? You're not entirely sure. Neuro Theft comes in as well. Thai And,เลยครับ Kilowatt. เลิกเฉียบจัดอะ No. Oh! Another kill. Just ดูดิ brings แบบ us ไอ้ left เหี้ย and แบ you บ just อะไรวะเนี่ย feel It's like you're down in the dumps. It's timing and understanding at the moment from Talon. No one's really overstepping from them. They're being very patient, aggressive when they need to. The lurks from Jit Boys have been sensational. The timing from Killer were there, impeccable. They are kind of just not faltering เลิก on this เป็นเลิก attacking ที่สาย side เดินต่อ really at all. เดิน Not giving โอ้โห Nongshim a chance เดิ to นพัง set หม up ด for อะ any of these ultimates because they're removing these pieces really early on. I mean, you just look at the positioning and pathing ดู that โพซิ Jit ชั่น Boys ทาร does อน around the อยู่ทุก cage, ที่เลย finding all the หน้า information. สงหน้าซี You can't falter them. You just have to hand it to Talon on this one. I mean, on this Haven map, they've got everything almost perfect. ทามมิ่งแม่งอย่างกับแฮกแมปขอบคุณน้องขิมนะครับสำหรับอุ้ยจะ2 ปีแล้วขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณครับอยากเห็นทารอนไปเจอเฮเลติกว่ะโกโตลันโตพีซอยากดูว่าด่านนี้ใครมันจะตึงกว่ากันแต่ว่าทารอนตึงกว่าดูจากการเล่นวันเนี้ยบ้าเกินด่านเนี้ย Senses to stop any TP aggressions to come on out. You'd need some good shock darts from Ivy. And I mean, we've not really seen the utility be successful for Nongshim at the moment, right? We're thinking about combo moves, we're thinking about fault lines and darts and getting Darby activated.
none of it's really been able to come into play. You're looking at this round again, and it's the same, you know, spots essentially. สายทารอนเจอเป๊ปไหม Slight เจอครับ difference in the fact that you've got Francis มี more โอกาส towards ที่จะ B ต้องไปแย่ง again กัน like last round, but you've got Danby going down the sewers instead of. แต่ไม่ง่ายบอกเลย I don't ทารอน mind it too ชนะ much. At คู่นี้ least ไป they're เจอ still DRX trying ต่อ to work with what they've got, right? Breaking the camera. ส่วนเปเปอร์เล็ก But it's ต้องชนะทีวันให้ได้ก่อน Talon's hands. ก็เข้าไปเจอ They're บูม happy to play โจทย์ very เก่า passive at the beginning of the round. Wait for any oversteps because they're hitting their shots. Their first จ bullet ริงๆถ้าชนะ accuracy ที่วัน this ได้ game so ภาพ far has been ภาพก็มา impeccable. อยู่นะเปเปอร์ And this is about the time in the round. They've used the drone. They see, all right, Ivy's over towards the A side again. แล้วผม Danby's บอกเลย not ไม่ gonna be here. Speaking of first เจอ bullet ทีวันตอนเนี้ย accuracy, that's อาจจะไม่ได้ all at the ไม่ได้หนัก hands of หนา Premi เท่า as ตอน well as ฟอร์มมัด Jit เลย Boys right now, and both of these players are around this A site. You got 3 from Nongshim though, and they're gonna peek into Premi at any point. There it User is. joined your Finally, channel. there's an opening frag the way of Nongshim. They've taken down the raid boss in Primi. With Wow. 40 seconds to go, you're pivoting to this C site. You're tempting with Margaret. Francis is there. They could มัน deploy a รอบนี้ rolling มัน thunder ทำเอา with พวก 30 มัน seconds to มัน go เอา to คนมา stave จับ off ก this ลุ่ม round. หน้า A 3 Very คน good chance for it. Oh, Francis, what's the บอก call? มันจะมา though? จับกิด He's บอยมัน already ไปเจอพิม hovering มี่ around แทน site. He's up towards logs right now. Persia finds one down นี่กำลังลั่นเลยดิ middle. Armageddon เออ ripped through as จะ well. ตายหาไปแล้วพี่ And there's the rolling thunder. Timing now, 20 seconds left. Yeah, Ivy. Guy, of course, no ultimate as well, so they are locked in to stay at their C site. Oh boy. All of them holding these grand positions. The call has been made เซฟเลยเหรอ to go for ไม่ให้ a ปืนนะ save instead. Jit Boys though, still silently อยากจะได้ปื skulking นจุด around. จัด Another kill for Margaret. Why not? But oh, Jit Boys. เฮ้ย Nongshim need the guns, essentially. I mean, they'll have a buy in the next round. They need all that they can get. So 3, the pass mark, I guess you'll say. More importantly for Nongshim, it's the round. But at that point in time, that can even just be like a respect one from Talon. We've taken 8 off you. You can have another one. It'll be fine. เฮ้ยกำลังคิดล่ะ Certainly feels that way right now. You got a lot of Pretty confidence, but ครับ do want to still note that single mistake. You don't want to get too complacent. Nongshim could still ทำไม mount a จิต bit บอย of ยิง a หลังดูยิง comeback ง่าย right อย่างวะ now, though. That's a great recovery and certainly will do เอ่ wonders. อเวลา on ไป the mental side. ห้องซ้อมไอ้นี่ไง 8 พี่ to 4. ยิง ซ้อม บอล ยิงหลัง ยิง The หลัง half result that Nongshim can hope Pokemon for, but I people think hope isยิง not ข้างหน้า what we need to ยิงข้างหลัง rely on. They need to ยิงหลัง be บอลด้วย individually hitting the shots, coming out with a lot of these calls. They've been Calls. holding some of these ults in their back pockets for quite a little bit now, wondering when are they going to put themselves in a situation to be เอา able จริ to ง use ผมว่า them เป็นตัว because เลิกนี่ Talon aren't giving them space. น่าซ้อม Talon อยู่นะ aren't ยิง giving หลั them ง the อะ light of day. เกมเฮียเลยไม่ยิงหลังยากชิบหาย Just reacting, calling so quickly off of the extremities of the map right now. Back into it again. You Good can't be luck. missing those shots as Darby. Can't even ยังไม่ตื่นเหรอพี่ find มัน an เร็วไปเหรอ escape route either. ตัดส Tough นิท luck. ตื่นแค่ And ตื่น off to วิ the นแรก C อย่าง side เดียว as well. Talon โดนเลย still โดน I mean, I wouldn't, โด I น wouldn't be เอมคมๆ surprised if they แล้วก็เปย์เหมือนเดิม reset altogether towards C, dimensional drift in, which is exactly what they've just pulled for all the information. You're either getting from the shadows or annihilation skill fromหรอ Nine Crews respectively here. noting all the positions. จะเอเจอหนึ่งคนครับ Nongshim maybe setting themselves up for sort of a ไม่อยู่ในตี retake. รู้ที่เสียงแถบด้วยใช่ Decent kill now from Premi. A Wee second me. one going his way. You don't even have an opportunity to use the Hunter's Fury to deny Spike Plan at this point. You'll have to save. You honestly have to save here as well for Nongshim. You need คือ to ใน make sure POV that อ่ะ things มัน are เห็นแป๊บเดียวเองนะเว้ย deployable for the ที่ rest of the ที่ team มันออก next ส round. โมก Persia's มา going to be dropping something. You're again not playing with the economy of Talon whatsoever. All เร็ว Premi. จัดอะแต่ละตัว นี่ Yeah, you take him down, but it's still a 2 versus 5 now. 1 versus 4, like, yeah, it's แค่หัว just ไหล่ not พอห้อง เฮ้ย not achievable for ไอ้แฟน Nongshim. ทอมปิดซึมว่ะ I'm worried for his Didn't stats. show. Like, That's for why I homie. pseudo Premi. Premi stats, I Yeah. mean, the way that he's going right now, whoever of our analysts and hosts predicted Premi on the duelist, แต่แฟน they're ทอม put หมด him แล้ว in ไป their เก็บ build ก่อน diff ใน team. มือไอวี่อะ ผม Nice. ให้โอกาสหลายรอบแล้ว Now Ivy is probably going to be, you know, put 6 feet under as Wait. well. Okay. นี่ไง ทำไมมันเข้ามือ Gonna อะ keep เนี่ย himself เฮ้ย afloat. Hey. A little bit further away with these Frags Yeah, early on man. Ivy. นี่อย่างนั้นเลยเหรอวะ Oh, we might see them a little bit more in the second half now that he's found ให้เขาวอร์มเลยเขามั่ the นใจ round ยุ่ might ง have เลย gone over onto Talon, but we will keep ourselves invested for Nongshim. อะไร The wheels are still ล้างหน้า spinning. เราท้าย They're still going forwards. I mean, there's a lot of traffic lights here and there that the lights are red, but they're still going. Warning signals here and there, but we're still chugging along with the Chober hype train right now. One enemy remaining. We'll see though. Somebody check in on him. I hope he's doing okay. I mean, เฮีย ใครมันเป็นผู้นำในการใช้แฟนทอม looking งู at วะ this, มันทำ it's ทีมมูฟเมน Haven ต์เต็ม from ที่ไอวี่ Talon. อะ They've been on an เฮียแม่ง upward เอวหวานจัด trajectory. ไอ้สัส Pearl is นั่ง in ลุ the กนั่งลุกนั่งลุกเนี่ย You're probably looking at an angle of ascent.
That might be the thought process, but it's early.คน It's the นำคนแร first ก half น่า of จะ the first เจอ map, เกม and now it's the last round of this half. An operator เดี๋ out ยว the เก way, ม an Odin for Cruz. Logo- I talked about the ultimates in the previous round for them. แล้ว They're ก็ now online. คีรัวแมตช์เด So it บิว gives them a couple more options, but it's going to be the first frag that really needs to go Nongshim's ไอ้ way. หมวกไอ้หมวก Might very well, Jit Boys, quite low. Decent shots. But แล้วเดิน also ต่อ the ด้วยนะ แบบ side ไม่มีอะไรเกิด already ขึ้น spent. Meanwhile, Talon once again สมอยู่แล้ว back พี่ towards C where ทำหน้า it's ที่ just อะ Persia. ต้องทำหน้า Yeah, ที่ there's actually a bit of difference now, isn't there? You've swapped Persia and Francis's เป็น locations เป็น around เลิ the ฟที่ map. โคตรดื้อ You've จริ got ง a little วะ bit of this Cypher ตรง utility at ทรง front นั้น of น่ะ B, มากกว่าตรงเอ and an operator echoes out towards the C side Fuck of off, things fuck where off, now respect. Persia, ดูดิ yeah, เดิน the ช็อต right ต่อ player กู to ไม่ get ส it. น Had ว่า a แม่ง thought จะรู้ that ว่ากูอยู่ shroud นี่ step, but still maybe gonna be cocooned up. เอ้าโดนจับหัวใจ So no neural เรียบร้อย theft. ทีนี้ไอ้หน้าเอก็ว้าวุ่นเลย Killua from Garage, unfortunately not able to come up with the goods. Down to the site now. There's the Hunter's Fury to buy a bit more time. Neural theft too. Yeah, but the neural theft was used after the Hunter's Fury, so they're not able to combo those ultimates on the back of the information. Not fully, but at least they are aware that there might be a player looking down the back of Garage. That said, though, Jit Boys will regroup with his team just to mark down these angles now, trying to block them off at the choke points. Or here comes Dambi with the overdrive as well. Relay bolt in, and they're trying to keep themselves alive, but still gunned down, placed down by Nongshim now. Just Primi left, and he's low HP. This round should be having Oda the other way, but Primi still keeping Nongshim on their toes. 2 kills. He's still good on the 1v1s. Nongshim, though, will be able to stick the defuse all the way through. 2 kills, not scary enough at the end there for Primi. Certainly a little bit of damage. 9-3 at the half. I think you're looking back at this one. There's a lot that you can learn for Nongshim. Hopefully in this little break here on what they need to deploy coming in towards the second half. But attack versus defense, it can be a bit of a thing. I don't really think they've given themselves enough space for this second half. But if they can get out เฮียติกชนะ around, you can ผมเห็นวูดมันพิมพ์ผมเข้าไปดูด่าเราจานบางวูดมันพิมพ์ในแชทอะตอนมันเป็นรีเพย์อะมันพิมพ์ว่าอะไรวะ we need to play better after first kill อะผมเห็นมันพิมพ์ในแชทอะ ทีมออ บอกทีมอะใช่ใช่แต่มันเห็นตอนรีเพย์ไงตอนช็อตยิงอะบับแต่มันเห็น ไอทีมนี้ชอบพิมพ์คุยกัน ไม่พูดเดี๋ยวได้ยินไงพี่อีกฝั่งนั่งตรงข้าม เปล่าพี่เพื่อนมันเล่นอยู่ ถ้าเล่นอยู่ต้องพิมพ์ แม่งดึงสายตากว่าเดิมอีกทีนี้ ไม่ดึง จริงแต่ผมไม่ชอบนะเว้ยแบบว่าไปถึงว่าถ้าเล่นอยู่แล้วมีคนพิมพ์อะเหมือนแม่งเหมือนต้องลงไปอ่านอะ เขาอยากใส่ใจเหรอ เพื่อนเล่นอยู่ว่าจะได้แบบไม่กวน ใช่ใช่แต่ถ้ามันชินแล้วเป็นระบบทีมมันผมว่าไม่เป็นไรหรอก จริง โอ้เมื่อวานเฮเนติกแม่งน่ากลัวทุกคนอะมินิบูอย่างเงี้ย ปีศาจไลน์แล้วพี่ ปีศาจร้ายทีเฮดร่างฟอร์มแชมป์เนี่ยนะน้องเจมินขอบคุณนะครับสำหรับ มีคนบอกว่าวูดมีสาวปุ๊บยิงไม่ขาดเลยเขาบอกไง จริงเหรอ มีเกิร์ลเฟนบัฟว่ะ เฮีย เฮ้ยไอ้เสียง the อาร team อนสองคนนี่ยิงไม่แบ่งเลยเหรอ Oh, I thought he got darted himself, but he didn't. You're scared though. You see Primi down sewers. That's gonna scare Nongshim a little bit. Well, scared or you'll take more members into this one fight, and they โอ้ do อย่างนี้ได้เป็น just หนึ่ง that. Yeah, but he still ยังไม่ takes ตาย us ฟรี down. ก็พอละ ได้ตัวได้เยี่ยนี่ด้วยโอเคอยู่พี่ ได้นักซิ่งด้วย You still have your initiator. You can kind Do. of cook things up somewhere. This is Talent. interesting for Talent. Running the double senti. เดินแบบรุ่นใหญ่ Some little bits of information in the mid-round. TIV, I don't know how he's gotten away with that one. That was risky business. เป็นเรื่อง But Close. now you've got a 4 versus 3, and again, Talon want to still go in mid, and it's gorgeous for them. They might get a double here. ขวา They have to clutch with the previous duels being won, so why not go for it? Cruz now finding the headshot. Got Killua spotting them out towards the back as well. The โอ้ double โหที่ kill. รัว ทำไมโพซิชั่นของทารอนมันดูแบบ Yeah, Ken, just Mang đơn absolutelyแบบ catching them on the time in there. เจออย่างนี้ในแรงโคตรเซ็ง Wrapping around, they would have had to contend with the barrier. เดินแบบ as well. unpredictable. It was at the top entry choke of A, so it would have been quite difficult for them to ไซ even. เฟอร์เดินออกมาตายแล้วแม่งยัง A มี lot โอ of เมนออกไป duels being traded here and there. Some a little bit interesting on how it actually goes the way of Ivy, but เดินเหมือน IKO เมื่อวาน a ที่เล่น different round if he's able to dispatch of Cruz. ในคลาสสิกน้ำแข็งกล้าบอก You ขวา know, pushes that Nongshim didn't quite อันนี้ expect. ครับที่ Not ที่ speaking ซิก for เลต things that you don't expect, though. Yeah, just caught a glimpse of the judge, the outlaw being pulled out. แรงสุดในเกม Stinger as well.
for Nongshim. แม่งขายทุกคนเลยด้วย Able เนี่ย to get the sting around เนี่ยอันนี้พวก successful. ผมพูดกันเองพี่ Going ตั้งแต่เด็กๆแล้ว Oh, 140 each shot. อุ้ย He's essentially just won the round with those 2 kills and even the tag onto Danby. You can't slide in with 10 HP on a stinger, you would assume. Absolutely clapped through. Your แบมบี้บอกแม่ง entire กูสาดสิ foresight เกาะเต็ม hinged มา upon this, but it just got broken apart. Decent kill from Ivy though, but you still have Primi around. เป็นเรื่อง Yeah, Premi still here. Calling Lương for the chỉnh là- cavalry as well. โอ้เป็นเรื่องว่ะ Thigh nearby for Damn, flashes if needed. You got Yeah. this little edge around the smoke. Margaret though Maybe will that's be it, able to lah. play close Smoke's range. gonna fade. Primi out through the other side, and โอ้ Danby เป็นเรื่องแล้ววะ looks to equalize. Cruise up from the top. โยนวอลปิดแดมบี้แม่งเลย And, well, Jit Boys with the judge. It's 6 a little HP. bit tough in terms of range, but down the drops. It's gonna be Margaret trying to trace through. It doesn't quite go all the way that he wants. Margaret now with an outlaw. One shot. โอ้ยเกินแดมบี้ถ้ามึงยิงได้นี่คือแบบ เนี่ยแดมบี้คิดเลยอยู่ Again, มันจะเอาคลาสสิก decent ขวาเลยพี่ economical เมื่อกี้ damage. Yeah, it's a nice try in for Nongshim. มันน่ากลัวเลย But มันเป็น unfortunately, Danby as I อ่ะ mentioned, แม่ง right, 10 HP for Danby. They're อะไรช็อต trying เลย to แบบนี้ duck. They're trying to weave out the dark cover through the cyber cages as well, and it's just not able to get the job done, unfortunately, for Nongshim. Look at the replays. It's a cheeky one แต่ out เสีย from หายเยอะ Margaret, นะสำหรับการ but ที่ตัดได้2ฟรีๆก่อน just not able to get it done ใช่ at the end. เสีย You หาย know, เยอะ เสีย there's หาย two เยอะเลย duels that they're trying to fight almost individually as Margaret at the end, and just not able to find any. That might be the nail in the coffin. With a bit of a force up Give for me Nongshim there, they have to Yeah, dig deep in towards the pockets yet again here. 11-3. You really Summer need toพี่ make a Summer deep ยิง run ไม่หวือหวา สเตตสเตต แต่ยิงได้เรื่อย Yeah. ๆ ยิงได้เยอะด้วย The outlaw can just เสมออินสเตตหนึ่ง lead a couple players as well. Mm. Two of them on light shields for Nongshim. ไปต่อด้วยไง Well, at least they do diff Primi this time. I say diff, Don't not doubt. really. โอ้ถ้าเมื่อกี้ It's just มันเม็ดเดียวแล้วมัน removing ไม่ the เจาะ head นี่มัน of the ไปคู่ duelist เลยนะพี่ ลูก of หิน Talon. เมื่อกี้ And that's from, Fighting unfortunately, Galbi, highlighting the least fragging member in Francis at the moment. นี่บอสอยู่ในบี Adjust between the Teo back towards the breach. มาดิ เข้าว่าวกระลาด I was expecting a lot more setups from But him. maybe- from เจอ Darby, กำลัง for จะเจอ example. กับอะไรเขายังไม่รู้อะ Thing is, Oh, you oh. expect there to be a Yang- judge set Oh. rush, or for Talon to continue pushing out of B as well. Cruz. This is a risky one, but I don't mind it. Oh, and he sidesteps. Ui, In withนี่ the ไงมาดิ second kill, Yeah, the Stinger lòi nùn doingแล้วลอยนวล wonders, ไง but he walls himself up หายแล้ว just to keep himself ตายแน่ก็เลย somewhat โยนของก่อน alive. Nongshim then ยังไง play with caution. Shrouded steps over, Margaret to receive, and Ivy to find the final kill. Nongshim will keep themselves อย่าง in นั้น for มัน one ยาก more ขอร้อง round. อย่างนั้นมันยาก Yeah, for one more round at ไอ้ least วอร์ม here. วอร์มไปเกมหน้า A พี่ bit นี่ of วอร์มอยู่รู้ cushioning. ว่าชนะอยู่แล้วก็เลย But วอ all ร์ม it's ไป going to take is one little Wall faltering, again. and Talon would find map point here. Is this the time for Nongshim to start to make an attack and train happen though? And look, maybe, right? They're starting to have a couple of opening frags. That is the first round that they get here on what generally would have been the bonus round for Talon anyway, but with the way that those first two rounds went, it means that they're going to be down on the pistols come this next round. And I'm already seeing a lot more changes of position, of utility from Talon on this defensive side as well. They're not scared to waltz together through mid. There you go. เอ้ย Changes in the player's demeanor as well. Certainly giving them a lot more confidence, especially for the later maps right now. Talon trying to keep themselves alive. Ivy's using the drone right now out through mid, so you're not going to be able to use มันไม่ไว้ใจ that แน่ towards เดี๋ยว the แม่งส alpha แกนหน้า side ลอง of แน่ the เลย map, which if he did, you know, and was able to spot out 2 or 3 members, you just call an audible there and absolutely leave the site. This time though, Nongshim just going quite slow together, waiting to see any over aggressions from Talon. And Could reckon kind of fair enough. You've seen Talon push out B a couple times now. yeah, but ทีมไหนแม่งโดนทารอนได้อี this โคตร is เจ็บ called ป to ว go ด to อะผม A. ไม่ค่อย You're ซื้อ gonna ปื be น going เลย into a potential คลาสสิกล้วน killer Armageddon if you're spotted. If that goes from the ซื้อ top ไซส์อย่างเดียวพี่ไม่ซื้อ A ปืน lobby อุ้ย toward long, well, you're shreked. โอ้ You just removed Killa, so กุม no ขมับ need อ to ยู่เมื่ worry อกี้ about that for now. Great place shot from Danby, who has been นี่ the star duelist ก็บอกนี่แหละเอา on อยู่ team, needing to put up huge numbers for this map as well. Oh, Top yeah. flash from Primi stays alive, still skulking around the site. Right. Francis, though, coming back in with the entire Okay. team, just decimates Talon. But you have Right. sussed out some positions now. It's good to see that the layers there didn't wreck them in the end. So Nongshim, again holding on. But remember, that was just the pistols to come through for Talon. Now you've got the full buy. Now you've got the full buy and the backup of the ults as well. And I say backup because we know that Talon might not necessarily need to even deploy them. Team that has a lot of great decisions on the early stages. You know, if they're able to get Primi on the right spot with this operator as well, for example.
See where that one's going to be poised over towards the C site where you've got your Sentinel set up. I say Sentinel set up, it's your Cypher set up rather, because the deadlock traps are going to be towards the A side of the map from long, which means if Darby decides to overdrive through there, well, he's getting stunned up twice. That would just be great anticipation from Cruz. We'll see how it all works out though, Drone. Yeah, it's the timing right now as well, right? It's what can you hear on the utility mark. Kilowatt with the stealth drone. Smoke's really quickly deployable by Thai. Do you get the sensation? อย่าทำให้มันยากใช่ไหม There might be a little bit more of a stacking ไม่ยากพี่ towards จบ this แล้ว A เนี่ย site. Seen one sensor removed by Shock Dart. 3-5 One at the front of the site, however. Those are a couple of tells. เดี๋ยวไปจบบีโดนพิมมี่แต่ไม่มีคนรอยิงสแกน Yeah, ว่ะ remember this operator too, Primi. ต้องเอาให้อยู่ในไซต์นะเป็น To go ทีมมี่ between สมัย garage and long. อันนั้นสิทารอนบอกว่าอะไรนะ Broken บิน by กัน the ลาว owl drone. 2 ทีมไม่เคยจบ And ดี I don't even know if it was actually spotted out with the positioning that Yeah. Ivy has just shot. So that อะไร trapwire อะไรนะ เซตอัพเดต can still be played with a little bit Yeah, later. we can allow them. And We can that's put it timing to be Oh. bought with the We can make Armageddon and the barrier mesh deployed as well. So Nongshim 30 ไม่มีคน seconds ดู to เลย go. อะ They ของ come ไม่ in. มีเลยสักที They're feeling the heat though, and the annihilation called out as well. Now Let you me gotta buy contend with King, no way. Primi, who has dimensional drift, มัน but ไม่ the มีโซนจะ operator ไปเลย and พี่มันจริง flashes ผ to มว่า dance ทำ with. บ้านมา We'll see. If you're able to throw Primi Don't off, forget. that could Oh. work wonders for your team. Primi though Ah, just let's steps do into it. the right line at the right That time. day Wait, could be. Dimensional drift as well. Dami actually got picked up by the annihilation. Oh, that just does not Oh, bode wah. too Don't think well of for Nongshim Persia though, Oh. trying to keep themselves alive, trying to stick the spike down as well, but Primi out for the clone. In with the angle being held as well. Cruz then with the grab net coming back up. That could work out Ooh. huge, but 2v3. The kill's not going their way. Primi and Kill have fallen. Just Cruz เข้า left. ตัวจริง They นะพี่ might บอกไป have เลย just นะ done it here. Nongshim surviving through a pretty hefty ultimate round. Cruz now looking for some potential 3-5 exits. ครับผม That's just an incredible save coming out from players like สองคนแรก Persia, โดนได้ไงวะ Francis, Yeah, Ivy a little bit as well. absolutely. Talk about น่าจะ getting some confidence. ออกมาเล่นตอนในนี่บางพี่ตอนเขากด Okay, แทนละ hang on, maybe. No, never mind. เหี้ย Cruz แล้ว still got some Ian. kick in him. 10 bullets and ammunition. But He's gonna, he might be able to just escape on this one. Spike will just blow off. More importantly, it's another round for Nongshim, and I'm looking at it, right? Primi ult, Cruz ult, Killer ult. I gotta say, Cruz popped the Annihilation on the A side itself really early. He's just ricocheted that one to mid คือ window มันจะหมดเวลา and ก็เลย picked ก up ดไป Darby. When, by the way, เดี๋ยวไปเก็บเอง Nongshim are in the C site. Darby the duelist is lurking mid window. How big brain is that? No, how unexpected is that? I mean, he knew Dabby was somewhere around the A side, just based on like timing and rotation of things. I think that's just such a smart call, and he's kept himself up That's to luck. 9-9 right now. That was a little bit of luck. Sure enough, there is an element of that in there. Rifles though for Nongshim. That's right. To the A side of things, forcing a gate crash away, starting to slowly gather some space. It's another eco scenario for Talon. Holding on to a bit of this Sentinel utility, by the way, as well. 2 trap wires, 2 sonic sensors. Meanwhile, for Nongshim, if you are able to cycle through with your ultimates, you can definitely string a couple of rounds together, especially the ones where Talon will be able to come back in with the full buys. Yeah. I mean, if you're Nongshim, you want to try and be kind of 100% in these sort of rounds, right? If you have to use an ultimate to be able to pick it up, I mean, it's not the worst thing. Reminds me of, Americas at the moment, where the likes of a Vice, right? Steel Gardens are used on these anti-eco rounds more often than actual rifle rounds. ไม่มีภาพแม่งมา Vice มี here, but จริง ultimate, as I'm trying to say, use an ultimate if you've got it, and you might need to with 4 players at this A site for Talon, 30 seconds to go. If you're not rolling thundering as Francis, this is rough. Yeah, no Yeah. info yet either. No, Hopefully the whoa. recon Oh, you're gonna get gives a bit of absolutely an นี่กะให้โดนกิโลเลยนะ Yeah, the grab net right on through. TP's away 20 แต่มันเป็น seconds, then for the omen hit, the นี่ barrier mesh coming up at the ก็ right ไม่ใช่โอเมนที่ time. เรียบร้อยเลย You got นะ the right clicks through as well, but Hey. not too bad. Nongshim able Okay. to just absolutely overwhelm the entirety of Talon all throughout this part of the map. Neural theft user is there. You throw your hat in the ring, so to speak, as Margaret, but the bell had already rung, so nicely done. วีนี้ต้องจบอ่ะ 11-7, 4 in a row for Nongshim. A better identity on this attacking side at the moment, where we're highlighting earlier, they have had majority of their success over on that defensive side. Flawless variety though, against the little half buy, half investment, sort of investment. Call it what you will, it's a round for Nongshim. Now they have to try and do it again against the proper weaponry of Talon.
Talon is also kind of cooled off for the past several rounds now, no longer peeking out aggressively. This time though, Well, you say that, yeah. A little bit of a creep up together, holding each other's hands. It's something that Margaret maybe should have done on the defensive side. Have a buddy with you. Key info. Trade ability. Nongshim still หายแล้วพี่ just hovering around. It's risky though, because Primi wants to do it off What the a back kill. of the Oh, camera. contact. Is gorgeous. Yeah, And the they can get contact out of this man. one as well. Oh, Margaret ตายหาย Two members. just อาจารย์เอ๋ ไม่มาเลย the drone out. 3v5 just as the round started. And this is- Nongshim are just ทีมเยี่ยนี่ left ง่ายอยู่ wondering มี what 3 happened. ไซส์บ้างเล่น And 2 this is ไซ the ส์ได้ scenario where that ถ้ามัน halftime result ถ้า of มันมี 9 แวน to ดอล 3 แฟนทอม really กัน becomes มา a แค่ตี problem, กับเอ right? พอ Because you got one round that you sacrifice Full B over ไม่ต้องวาง towards ของ Talon in นะ this spot, ก็ and ผ then ม you ดู have เซต to อัพ push แบบ us ที into นั้น overtime. ผม You ว่า have to ไม่ get 5 in ใช่ a เลย row. อะ Unless you get a กับ 3 กับ versus ดูแบบ 5 การแบ่งผล conversion. มันแบบว่าป There's ก no ติ shim เขา here. ไม่ That's เล่น why กันอ this ย่าง is เงี้ย just such an incredible tap call, มันสูง incredible ๆบ้านนี่ teamwork coming out from Talon once again. What a way to splash cold water onto Nongshim's Yeah. 4-round win Oh. streak. Good. Still Good. though, the That 3 can't lie, members trying to scrounge something up together towards this Charlie site. If they can get the plant free of charge, they'll have a Wait, recon wait, for let Ivy. me There's take. one Shock Dart and a Hunter's Fury. But you have to see Danby, you have to see Persia doing a lot here. Well, in Yeah. position so far. Side steps, got the flash as well. Primi coming Hey. back in, and Danby, he's equalized Bang, the bang, numbers. Okay. Ivy down towards the back as well. And now you switch Alright, to post well, lane. yeah. You still got that ult, as I said. Alright, You got it from the shadows of 3-5 Persia. You แพง can แล้วอะ one way the site. Really good chance. Just got to spam right through. ตาม Hunter's ผม Fury ripping out. Oh, and it's just thigh left. And he's just trying to keep himself alive. He got tagged. 70 HP. Danby slips through the net, and he sees that no one is on the spike. That's key information. The round is done. And they've really dug deep there. Oh my. Danby, Ivy, Persia, a 3 versus 5 conversion. It doesn't matter. Ah. Who survived there with the operator. That's just a bit of a saving grace for Talon. That is a huge round for Nongshim that may very well save them in this map depending on the next gun round that we see. If this operator saved doesn't deploy anything substantial in this next round, it could actually be the round that has just saved Nongshim. A clattering round of applause from our Korean home crowd right here in S-Plex as well. Just giving so I'm much out of tea. acknowledgement to the เชื่อเราพี่ชัย เวลา ปิดให้ลงน้องๆอีกแค่3เข้า ขอคอนเฟิร์มวินหน่อยครับ คุณเมมี่นะ13 เดือนนะครับ ขอบคุณครับ around this as well. Something I want to say as well, 19 kills for Primi on the first half. He's had 5 in 7 rounds now. Right? Some of them holding on to his off. เอาหน่อยเร็วหน่อยเร็ว Flashed by Nongshim finding first contact with numbers. Yeah. Do you still want to try and regain something towards this A site though with the operator? Oh, yeah, repositioned. Cheeky from Killua too. Has the stealth drone if he wants to pop it down sewers or down long. I mean, it might have been a bit of a bad scenario because Soul of Nongshim are pretty much here now. Okay, gate crashes away. ทีเด็ดเลย A bit of information for Nongshim to then really collapse into the site. Great timing on the barrier mash, but Persia just slips through. ยังโอเมนนี่ตัว The แปร rest of เล the ย team พี่ as well, but Killua finds the Yeah, first yeah. kill. Quite Off to new. the next as well, though, as Danby now slides back in. Remember, an operator Oh, for let them be Primi, even you low, need that- to be given a duel almost, you would think, and then with the 2 rifles of Thai and Jip Boys, I mean, 3 versus 4, you kind of consider going for it, but ใช่ต้อ remember, งปืนกล France as 5 well, แล้วจะรี Thunder เท too. คอะนะ Yeah, I might even นี่ขนาดกันกัน save 2 unless บอม you ไม่ can ได้พี่ find an opening kill. เออว่ะ Watching for at least while Hey. Thai as well as Chip Boys methodically clear every single angle. Danby first done.
Rolling Thunder baited out. เหี้ยแล้ว Unfortunately, Jab Jit goal. Boys doesn't get away alive. That's going to be the call now. Safe. You want to take this operator into the next round. You cannot reinvest in towards that one. Jit Boys, unfortunately, you lose your life at the end, รถ but you ไม่ will ได้ใช้ take กี่วัน a โอ้ย rifle ไม่เป็นไรพี่ส and บาย that ผม sniper ไม่ได้ไปไหน through ละ the next round. It's another successful Ada one for clean ดือน Nongshim. 6 in the ก็ books. เสียเวลา As I said though, ถอยมา right, ชนกูด้วย using the วะแม่ง ultimate on these rounds where you feel like you just have to try and win it. รถไม่ดู Because that's the ห่าหิว important เลย factor at the moment for Nongshim. It's winning. It's not giving Talon the space, the เชี่ย opportunities. ละไปเจอ You're ที่โอ๊ต off-putting ถาม this มาเนี่ย operator time and time again. You're giving yourselves enough rope to be able to hang on. A lot of rope, in fact. I mean, 6 rounds in a row, and you just hear the crowd continuing to cheer and applause. It's getting louder and louder, Komodo, with Oh, yeah. every single round going towards Nongshim. But again, all it's going to take is one. It's not too excitable at the moment for Nongshim. They know Double judge. that they have to just keep their head on straight and into the C site. Potentially, it would be where Primi is. You would think generally you should be good for one in this here. At least one. You got the gate crash to Well, I like stuff that. out as well. Progressive smoke at the moment for Nongshim to Pick just up make all sure the doors. sniper line isn't available for him. A bit of a difference as well, right? Playing on a Yoru, you're generally not going to see it elevated on the top of the C site. You'd have to see Dai pick up the operator, and are we seeing Dai pick up an operator? No, not so far. Not really. Great recognition coming through from Nongshim, and right now just to lurk into several positions just in case as well. Cruz. Alright, deals with the camera for now. You see a lot of the center U tilt towards the A side as well for Nongshim. It's where they've been kind of leaning towards a little bit. And a bit of a different look as well. Forward, trapwire. ระแวงหลัง กองแตก Center as well. With more time bleeding off this clock, you start to consider that if you're going into รอ an จรวด angle, มาปา the judge is there, well, it could be a Yes. little bit problematic for Nongshim. Especially if you've just seen Cruz มัน in ไปแล้ว such ดิ a poor position. Yeah. แล้วมันกลับมาแล้ว Oh, they do want to contend with going น่า to จะ this เดิน A เข้า side นะผม though, ว่า so it's going to be Jit Boys. It's going to be ดูเป็น Dai. คนขี้สงสัยอยู่อะ Yeah, it comes down to the utility as well as the smokes. Possibly close range kills as well, but you're working มี against ไม่ต้องกัน Darby. ครับตามสูตร Salvos though, sub 30 seconds to Hello. go to try and get this Can man stop down in bomb. towards the trapwire as well. นี่อะโยกันแหมน This might be hard for Nongshim. ยังพี่35 Cancelled as well. Unfortunate for Persia. Now Nongshim just trying to crush their way Time through. to die. Judge brings justice. Francis and Ivy though not backing down. Smooth criminals in their own way, but Primi to fire back. They're all blocked off. And this little choke point, but Ivy still bringing things right back to the 1v1. Jit Boys getting the spin forward, and he brings Talon up to that crucial, much coveted โอ้ยลมออก หนึ่งจะเหลือคนเดียวด้วยเนาะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย To go for the stick there as IV to extend your chances of ทำไม winning the round, and when the 35 neural theft comes on มันถึง out, เสียวขนาดนี้วะ you don't know where Jit Boys has slipped in towards as well. It becomes a little bit difficult. As I said, sub 30 seconds for them to get in ลงหลัง towards ก็โด the น site. The fact that the From the Shadows is invested from Persia and just absolutely read and heard as well makes things a little bit more ให้คนเช็ค difficult. เร็วๆแล้วแบบไม่เห็นนะ 5, 4, 3, not even to the 3 seconds on the clock. It would have been really difficult for Ivy to have won that one. But as you said now, 12 on map point for Talon. Already locking Nongshim out of A lobby. And you also got Primi pushing up as well. Further information gained. Nongshim though, just throwing caution to the wind, straight into B site for the quick TP spike plant play. But Dai has spotted ahead of it. No one's protecting him. He's gone for the plant and then to try and get on out there. And now how do you get the spike back? It's Persia. No chance. จริง Probably done. ๆแผนทารอนมันรีเทคบีแบบโหดเกิน An อะ unheard of situation for Nongshim to get back in. Oh, Ah, andไป they're สอง just ความหมด continuing to GG spray เลย a วะเนี่ย hail of bullets going all the way อะไรนะ เฮ้ยยังก่อน ใจเย็นใจเย็นพี่เอ้ยพี่เอ้ยพี่ Nongshim unable ดี to scratch ได้ยิน their เสียง way ปืน back แล้วปืน in. เนี้ย Still close off onto the other Come on, side. come on, Grab come on. net and that just confirms positioning. I mean, they've แต่ got 2 kills so มันมี far. นี่นี่หว่า But can you get more? I mean, Spike in the site, disrespectful ความตกอยู่ ตก ใน ข้างในแล้ว play from Dai to deny the plant from going down. Fault line and recon to at least clear the front of site. But Talon, they recognize with 30 seconds to go. All right, let's just disconnect from it. Have a bit of a flank potential to come on out. Right, play with numbers. Got the flash, possibly Gravnet coming back as well. And if you keep pushing as Ivy, you would probably assume that Primi would have been good for one. But now you would not expect a reflank to come out. เป็นการตัดสินใจของพี่ครั้งเดียวและจบไปเลย 5 วิครับ How could you possibly know? Francis still Oi, trying Francis. desperately to keep himself in the game. A 1v3 would be monumental. แม่งอยู่ทุกทาง It's so tough. He hears the footsteps. Cruz just crouch at the very last second. And we end. แต่ตื่นเต้นดีผมชอบนะ
รู้ว่าจะโดนโอทีซะแล้ว yes ตื่นเต้นจัด วันนี้พี่เอ๋ยเจิมทีวันนะรู้ปะว่าพี่เอ๋ ใช่ ย เหรอ พี่เอ๋ยกลัวเน็ตใช้ไม่ได้ไงถ้าเจิมเป๊ปอะ มีคนไปตัดเน็ตบ้านพี่เอ๋ย โอ้พี่เอ้ยอลิเยอะก็งี้แหละพี่ สั่นกลัว โอ้โหเมื่อกี้อะไรอะสติ๊กเกอร์ทรานสเฟอร์ มันยิงได้งั้นเลยเหรอวะไอ้สติ๊กเกอร์นี่มันเคยบัฟมารอบหนึ่งนี่หว่าที่แบบว่าพอมันเพิ่มราคาเพิ่มกระสุนมาให้ด้วย มีเหรอพี่ยุคนั้นอะ ใช่เมื่อก่อนมันกระสุนน้อยกว่านี้มั้งตอนมัน950ตอน950นี่แม่งโอ้โหปืนแม่งเหมาะสำหรับอีโคสุด ใครจะซื้อเชอร์ลีฟซื้อให้ฝั่งกันอะ รอหัวมุมอย่างเดียว ๆ แล้วก็ยุคที่มาเชลยิงไวๆอ่ะNS ทำไมดูครึ่งหลังแล้วมันมาแน่แบบ3 จริงเหรอพี่ ดูแบบว่า พี่ว่าทารอนจะเตรียมมาปะเพลมันต้องเตรียมมาแหละถ้ามันปล่อยนะ เกมอยู่แล้วไม่งั้นมันปล่อยมันหรอกแต่จอใหม่ครับ อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ ไหวผมว่าไหว ไม่เอาแบบว่าฮาร์เบอร์ไอบ็อกแล้วแบบนั้นไม่เอาแล้ว เซอร์ไพรส์แบบนั้นแปลก เบื่อไอ้พวก ๆตึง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  โดนนำโชคอ่ะ ใช่ปะเนี่ยพี่ ใช่ดิ 7 for เฮ้ยไอหมอนี่มันใส่เสื้อลองชิมมานั่งเลยวะเดี๋ยวนะ มันไม่มีใครให้บัตรเลยอะดูเอลลิสต้องมาดู ผม ว่า ให้นะ
เอาไหมอะ ซูเปอร์บัสอะนะ อืม การใช้เลน่าการใช้เลน่าไปเลิกนี่มันคือแท็กติกใช่ปะ แท็กติกเลยพี่ ก็ดีนะตัวมันดูแลตัวเองได้เนี่ยมีทั้งแฟตทั้งดูดเลือด จะทำให้คนในแรงเกลียดนะพี่ รับได้หรือเปล่าล่ะ เราต้องใช้คำพูดเนี่ย everything can work สกอร์อะไร13-9มั้งใช่ไหม13-8 13-9วันเนี้ยรู้ a lot of confidence and วันนี้มีอะไรขายบ้างวะเข้ามารู้ดู User joined your channel. สวัสดีครับ อยู่ดีครับ ครับ ชื่อเวนดอลเอลเดอร์เฟมโอ้ my god มันมีไอ้นี่เข้าร้านค้าผมวะเวนดอลเอลเดอร์เฟมกับไอคลาสสิกน้ำแข็งเมื่อกี้ที่ก้าวมาขายอะที่ก้าวมาขายวันนี้ทำไมมันมีข่าวมานานแล้วว่าเมอร์ไฟมันจะเปิดแค่เมื่อวานมันโดนทุบเพราะว่าเรียกว่าอะไรศาลตัดสินให้เอาเหรียญออกจากไอ้นี่ก็เลยโดนทุบเราก็เลยต้องชอนส์แต่เมื่อวานล็อกอินไม่ได้ก็เลยไม่ได้ชอนส์วันนี้ก็เลยบวก 25% โดยที่ไม่ได้ชอนส์แต่ถ้าเกมเปิดไม่น่าจะบวก 400-500%ใครชอนไว้กันรวยเลย ชิต ก่อนเล่นเมอร์ไฟนี่ไม่ต้องเล่นดิเมอร์โฟเคยเล่นแล้ว เอาว่ะ
คิวรูอะ2 เซนเลยเหรอวะพูดกันเลยเนี่ยไม่มีตัวหาข่าวเลย มีพี่ เนี่ยจิตบอยใช่ไหมเดินไปติดกล้องแบบบูบู หลาย บี คนเอา ไอ้เชี่ยเล่นไซเฟอร์ยังไงให้เป็นโซว่าเดินไปหาข่าวหาติดกล้องไอ้ทารอนมันชนะแมปแรกก็คือT1ใช่ไหมแสดงว่าที่ผ่านมานี่มันโดนแมปแรกจากหนองชิมมานี่หว่าแสดงว่าเนี่ยแหละ2-0นี่คือเข้าแก๊ป อนุญาตเลยพี่ The championship. Yeah, I mean, I'm gonna child they pilot last time. There wasn't that much against Gen G, let's be real. So They got shut down every step of the way. yeah, they did. They couldn't get anything happening as Talon in that game. Nor really against Team Secret as well, if you cast your minds back towards that one. But hey, different scenario, different standings. All right, 4 Chim โอ้ in this one to try and push us into the third. 20 Chance to win this series. They have already gathered B-Long control at the moment. They would have to contend against Jit Boys, who was pretty sensational on the Cypher over on Haven. Certainly have to see if he's able to keep that up so far onto this map. It's a lot wider this time. You do have the trip as well as a star for some added เนี่ยมาดู support. เมื่อกี้ Noxum just kind of drawing out the utility early on. Yeah, Jit Boy's taking a little bit of that damage early on with Margaret fighting it over. You can't quite navigate a secondary one though as Longshim, so it's a little bit evens here. Margaret ดื้อด้วยเดินต่อไปไงนี่แหละทารอน map last time on this one. เฮ้ย Shots ไอ out วี่ What? If map number 1, he was a bit silent. Well, he started to wake up a bit มันวอร์ม from ถึ that งแล้ว second half. Who hasn't? Jit แบบ Boys. ตะกี้มันวอร์มเสร็จแล้ว ไอ้มันวอร์มแค่พกมา Really tough for Cruz now as well to ตายแล้ว win อย่าง this นี้เลย 1v4 on the pistol. Then again, Talon were able to kind of bring things back on towards these subsequent rounds. Right now, though, just Noxum to collect very cleanly on towards next win. And now this is the second round where we need to see what Talon is going to do. Are they going to present us with stingers yet again and potentially win out the round, or are they going to play quote-unquote normal Valorant, go for an eco, and get out a proper bonus round, buy round in the third? Because they didn't really get much in this pistol round. A little lick of damage, a single frag, and apart from that, a lot of bullets going haywire. Yeah, if you do buy up the stingers for the next round, you're not gonna be leaving yourself with a lot for the upcoming ones. So it's going to be the full save, Komodo. Meanwhile, for Nongshim, oh, the snipers aplenty, and that's going to do a lot of penetrative damage. Yeah, you'd expect. Timing, Primi afforded something here with the pistol potentially, but just with the classic and a gate crash to get out of dodge, you would generally hope that Nongshim would not overlook a position like this. And with the drone going through, he's going to have to skedaddle on out of there. Meanwhile, Jit Boys is down for the count already. Again, just pistols here. So you were generally just looking for the pass mark for Nongshim, maybe even the flawless. And that's what's curious about this entire veto as well, right? I mean, you left Pearl open intentionally. Yep. Meanwhile, for Nongshim, also just recognizing how มัน to เอา play around this มา map เชล as มาจ่อ well. เล The ย long-range duels right now, everything favoring them. ลูกซองเนี่ยนะ He can close range Marshall, though, kind of using this musket. So far, so good. Reloads. ลูกซองเจอลูกซอง I just have in my head in a situation ซอง like ขนาด that. ย่อม If Margaret is there, he needs to be doing texture. Help, help, help. He's missing the shots of the Marshall or any gun. He needs someone to bail him out. But this time, right now, there's an unexpected location. Classic. And this, I'm talking about needing to be a flawless round, Quack. It might be a 1 versus 1, but no, in for the 4K. So clean, still good, and with those kills and ult points going his way, certainly pointing towards an upwards trajectory for Nongshim so far. But decent kills for Talon as well. Yeah, I mean, that's the kind of highlight for me in a round such as this, right? It's the classics, it's the shots coming out. You're looking at a round such as that, carrying over these Guardians, carrying over the Outlaw to make sure that you've got a lot of these pieces for a puzzle in the next round to try and come out on this attacking side. เมื่อกี้เหมือน Kind จะ of แฟล flawless, แปล right? ก We ๆ needed to see some แบบ domination แม่ง from บอด2 Nongshim คนเลย to บอด build กัน some เองด้วยนะ confidence on this map. Of course, a map expected to come in towards the video with Talon not banning it. So I would be expecting a lot of counterplays, a lot of anti-strats. Especially in terms of
how Talon have been playing the mind game so far. It's a lot of early pressure around mid. If you're Nongshim right now, you're a little bit paranoid, and that's why you have a couple of players just to investigate around Art this time. So close. You got the kills going through towards Talon, though. Numbers and spades, and it's just, who is that? Francis to trail off with a spike in hand. 3 versus 4. Maybe a 3 versus 3 if Cruz had overstayed a little bit, but now you've got a slight gap around the map. Killua dead, so the shear is down, meaning you can funnel some information up through mid for Nongshim. But the trips though, what can you do? You need to see something come out from Ivy, from Margaret, and the spike to make its way out of the A site. At least for now, they're trying to. เราไป B Talon invested towards this alpha site, breaking the trips. Players rotated over. I was looking at mid as well, and I was seeing that Margaret's turret was still there. He's just retracted it. So I would have heard that go down and confirmed anything. They are still putting a lot of their eggs in this A side of the map. Talon. You got numbers, you got guns. Exactly, they're okay to do so. They've got the drone on Cruz to still spot info. They've got the clone on Primi to throw a spanner in the works, and they've got salvos as well. Here's the thing, though. They gotta do it together as a full team. And I'm looking at Francis, actually. Recon has just come online. You've got 2 shots and a Hunter's Fury. I mean, how nerdy is he going to be with lineups? Precisely that, Komodo. There's still a good chance that Nongshim could come away with a bonus win this time. Nanos too. Okay, at least Talon now forming it together, but the first shot goes great for Ivy. Primi then to trade right back. Oh, Francis and Margaret to hold up, trying to play for time. Recon in, Hunter's Fury out. Half defused. And that's Thigh down to half HP as well. He's trying to jiggle back and forth onto it, but the kill comes in. Just Primi left. On towards Francis. He's trying to stick it all the way through. The shock dart comes in, but it's not enough damage, and the Red Bull clutch picked up by Talon. That just looks like Francis didn't really have a full idea on where the spike was planted. I mean, in a map such as this one, if you're going for a bit of an open plant, you need to make sure that you're having the timing down right, making sure that if there is a smoke, you're kind of having the numbers to go for the sprays. When the nanos expire, when the Hunter's Fury goes in, but a little bit too late, it's also looking like, a half defuse, you can just get on that while the nebula's still up and go for it. ไอ้เสาเนี่ยแม่งโหดเกิน So it came close. There was a slight chance, but recognition, especially in the heat of things. But that said, though, catching a glimpse from it from before. ทำไมกูบอกดาวต้องเบมกัน down in the dumps. ลุ้น The shock dart, by the way, wouldn't have been finished off Primi. So กูบอกไม่ต้องเบมแบบ but playing the long game, Nongshim with the full buys, Outlaws as well. Yeah. I mean, those sort of scenarios, see a couple of post-plant teams, for example. They are throwing these double shock darts first and Hunter's Fury with the bolts in between and doing all this nerd stuff, which I like, personally. I like post-plants, but... It just kind of really shows you why they went back to the Sova right now. Yeah. Also recognizing for Talon to possibly push out mid again. I mean, look at how both Margaret as well as Ivy are watching for this middle area of the map. I mean, a little bit of paranoia as well around this B site, right? Needing to clear all of the angles, seeing no Cypher util, seeing no Vice util, now getting info from Ivy. And that's where Ivy kind of plays around with it as well, just to keep Talon on their toes. They have to spend some time now just to check him out. Talon, of course, it's a round where they're kind of throwing things away. If you can find a kill, if you can pick up a rifle, that could mean quite a bit as well. So strong on this one player right now. They take Ivy down. Margaret, though, not too bad, standing tall. And you have more shots coming in with the Outlaw as well. Talon have to run away. I mean, they're going to have to go up with the spike, essentially, or die to the rifles. So they do have to just charge on in. And if you're Nongshim, I wouldn't even mind them just disconnecting from this one. My soldiers rage! 2 from the ult. Suzume! Just run in! Throw your bodies against Nongshim and fight as much as you possibly can. That's it, though. Yes, Nongshim, the Titans in this round, will be able to crush Talon outright. Jit Boys with the soul rifle being picked up. In his hands. That's some good damage at the end of that one, and actually kind of keeps credit to Nongshim a little bit fast going in towards these next few rounds, but if they're able to still bring a lot of stability, it shouldn't be too harmful to them. Again, these sort of rounds are just the pistols to come through from Talon, so an idea of some mid-control, and I'm looking at Nongshim on how you're adjusting in a anti-eco environment as well, right? Still having Margaret play solo there, Ivy play solo there. These are the things that, if Talon are able to best those bodies a little bit earlier on, what could that look like? Now you've got Dambu with an up as well. Talon, though, all of a sudden, okay, this time it's going to be the A main push out.
Yeah, you got the big shield wall towards A. You would Ui. expect it to be popped early in, but now you got all the information as things are heating up around this B long side of Nongshim. There's a trade in the kill feed. You've still got advantages, Nongshim, but look at the little lurk that's coming through from Margaret. They don't need to ทำมิ่ stick งโอ้โห around. ทำมิ่ง Somewhat unexpected. You do Yeah, have some สองแรกหนึ่ง utility just ไม่ in คุ้มหรอ case, though. Killua, ค่าดูมัน especially แพ with งไงพี่ that sheer wall up. The rotations, though, of course, it's going to be tough for Thai to be able to hold all this down by himself. Well, the thing is, he's still got that sheer for information that Margaret will have to pop, and then the thorns where he can't see them just yet, peeking where he is. They've actually just been popped too. Big responsibility on his shoulders. No stars yet. Just popped. Talon then trying to reconvene towards Art's stairs as well. Ui, By ui. trying to spam desperately โอ้ย forward. จิตสวยจัด Decent เฮ้ย kill คุ้ม from แล้ว Jet ได้ Boys. คิวจอยมันด้วย Then the steel garden coming in. Talon then having to back off because of this. สู้ได้นะลองสู้ได้อยู่ใจ Buys เย็น so much time. มัน Nongshim มันเล่นในไซส์ครับเพราะว่ามัน Still เตียต้า just keeping Talon away. Jit Boys trying to fight back in, buying time, attention for Thai to swing one up, but then another kill. Jit Boys turns it back into a 1v1, but he's low HP. Does he have the headshot? Persia off to the classic right clicks, and that's just the perfect way to deal with this fight. Time as well, working against Jit Boys. He tries to go for the tap. Persia in for the right click shots. The scatter round right in. And Nongshim upwards, forwards, the 4v1. Yeah, they hold nicely from the beginning with the operator shot to get rid of Primi on the little jump spot. That's a nice one from Dambi. And the reason I'm highlighting, you know, there's a lot of things building up around B long is because I'm waiting to see what Margaret's lurk is going to be able to achieve. If he can call for the team to come back over towards the A side, they can set themselves up with that 4 versus 3 advantage. In there as well as looking at Allmate in the clutch, you know, waiting for when the grab well's going to come back. ปักแบบว่า แล้วมีเขาอยู่คนเดียวด้วยนะในนั้น สถานการณ์เร่งรีบ A little bit ปัก rough. ปักเร่ง Talon อะ not able เดี๋ยวเพื่อน to ด่า start off on this map like they did on map number 1. อันนี้ปักตรงบันได Nongshim, they are out of the gates nice and early here. Very swift. Yep. Talon, บอก meanwhile, อันตี it is pistol, so I can see why, but น่าจะ again, you're pushing out. On a map like Pearl, I mean, you're generally using your salvos and stuff to gain some of this A main control, right? So it's not the worst idea for them to change it up a little bit and go together as a team on this eco round, a deeper sheer wall as well, where you're either putting all the bodies together through it, or you're just baiting it out. Yeah, verticality, you're still not getting it, unfortunately. So จากกระโดดแล้ว now วอ it's a lot for Ivy to just kind of นี่ hold. ไงสงสัย สงสัย Not expecting that many players. Yeah, I mean, that's what I highlighted a little bit earlier, right? Ivy and Margaret have been playing a little bit more solo on this map in พี่ these จะโผล่ sort มา of โอ้โห scenarios. So if you are able to find one of them, มานะหมู่บ้าน kill for a rifle, you give yourselves an option to be able to clutch around such as this one and steal it. Again, I mean, a risk with a Steel Guard and a Cosmic Divide, imagine. I don't know about They do that. use one. Yeah, you gotta get Persia. close enough, and yet Margaret will really push him off of that line. Into the site, though. Cosmic Divide now coming out from Persia as well. Talon might have snuck in, but do they have... Well, the range is one thing. The accuracy is a whole other aspect as well. Now just the positioning from Dambi and Persia to clean things up. กันไม่อยู่ Alrighty, 5-1. This is where we get the rifles back in the possession of the Talon members. Quite of a large difference as well, as Prumi is not finding a lot of these successful openers at the moment, or the team isn't finding openers and trades to... Beginning to recognize the individual plays from Margaret and Persia, though. I mean, Ivy. Yeah, I mean, when you think of Pearl and you think of the last installment of this map, Margaret had a sensational one. A bit of a แมปบุกหรือแมปกันเปอร์เซ็นต์น่าจะกันปะไม่รู้เหมือนกันวะน่าจะบุกเดียว50-50แบบเนี้ย
starts to run away with some rounds, comms go down. And Yeah. you can never have All a bit that. flat. Primi coming back up at the op this time, but we'll see. He's up against Dambi. Yeah. And I mean, I'm looking in the beginning of this and I'm seeing no salvos, hearing no salvos again. So if I'm Ivy right now, I'm considering what are they doing differently on the line? Do we need to invest a drone? Do we need to invest a dart? No information on the archers in towards Art, but you'll still silently creep on up. You've got the sheer wall as protection for Killua. ตอนแรกมึงยังเอาโล่เลยไม่ใช่หรอ Talon even. If you're okay, Upgrade. go for a Upgrade. retake when you've got A main control, when you've got a steel garden, the team can rotate flowers, rotate secret, provided that Nongshim don't overextend into those situational spots. Nongshim, though, I mean, if they're taking this carefully, just tripping that sheer wall, it does force some question marks into Talon's minds. It's a really early pop on the stealth drone from Cruz, but not seeing anybody out through long, not seeing anybody through club. You know that it's got to be a mid-angle at the moment, but whether or not it's through streets, so you pop the camera for the information, you see nothing, well, you know it's outside Art. So they're all around this spot now, set up perfectly for Killua to find at least one. เอ้าทำมิ่งดีครับ ได้อยู่นะแต่ผมว่าได้อยู่ Dambi นะ not able to make it out alive. Primi then with the dimensional drift to retrieve all that beautiful info. Survey complete, he says. And the smokes come up. Hunters possibly allow Persia to sneak on through, but it's not going to happen. Cruz says no. Ivy, though, out from stairs. It's undetected. Thigh still kind of turns back around, but it's all down for Cruz, who spins around 90 degrees to find both kills. Triple kill around to bring Talon up to 2. Yeah, the informational game in this round for Talon was actually a bit more superior than the likes of Nongshim, I'll be honest, right? Timing to get all the info at B-Long, recognizing that with the A main push and seeing nothing that, well, they're either going to be mid, as I've said, either through street or and it is the latter because you've got the camera available up through street as well. So just really nice, you know, kind of defaulty, a little bit of aggression style from Talon there. เนี่ยพิมมี่มีออฟ Something แล้ว that they needed a lot of. Now a bit of a different scenario where you hear a little Tapi link bit big time. more of the utility over through A-Long. You hear Darby. เดี๋ยวก็มีคนเดินมาหน้าดี Angle you would expect here, given that the Stinger is the purchased weapon. Timing. I don't actually know if they spotted Persia, and they absolutely did not. He has just timed them into oblivion. Cruz. That one hurts. Yeah, that's อร่อยเลย where the Elder Scrolls มุมเดียวด้วยนะ their name down into Doom. Jit Boys งง looking ว่ะ for pieces. Locke Francis self over here with a single drone. A dart to become available soon as well. They now actually Check out recognize the again. camera. นิด So เดียว you've got to think มุมเดียว as Nongshim, if they're getting information from the camera and street a lot of these rounds, we should be destroying that to remove info from them because that has been a spot that Talon have just commanded in this map so far. Like, if Nongshim went there, they would be dead. So kind of broken or recalled. And then the sudden peek out off of timing. 30 seconds though, Quack, and you've still got a steel garden as Killua. He is at the wrong site, so it's down on what Primi can do with the operator. If he misses a shot or dies, he doesn't have the gate crash out. And up around dugout, it's ooh. Are they going to smoke that though? Generally, it's would. When you've got this spot position, you do. Well, it is Primi. He's going to flash himself into another peak, but shut down by Ivy. Now Killua on site, but not in position to deploy the steel garden. This is a tough and hairy position to be in. Yeah. Is Jit Boys now going to save a 1 versus 4? I mean, probably. You're still contemplating credits for Talon 2. Dai, Cruz, Killua. They can invest in the next round. Jit Boys saves. I mean, he could potentially even drop something for Primi. So it's not the worst save, but it is a bit of a hurtful one, given that Nongshim will elevate their score onto 6. Darby also holding on to the overdrive, not needing to invest that one. Have that available for the next. An operator to be taken over into the next round as well. So I'm looking towards Nongshim being able to potentially extend the lead. See what damage Margaret may find, and it's going to be the third to close the round. Footsteps, shots in the back. What you gonna do? And that's kind of do when they come for you. Nongshim. I don't know if that's the song that they will go for, but you know, this replay right here, it's one of the problems that has been plaguing Talon for now, right? Always trying to push out. It's not quite like Haven, especially with no secondary plan.
The thing is right now, Nongshim are really bleeding down the clock, right? Yep. And they are ultimately winning the Talon duels in crossfires, in seeing some overextensions from Talon. Precisely that. Well, early salvos this time. Yep. Situate Premi on the line, but is he going to be able to find the opening kill? It's a bit of a more shallower off angle that Darby would have to stay scoped in. Or for Persia to just absolutely book you. Peeked into it. I was talking about the credits a little bit earlier and what the expectation was going to be from Talon, that they would be able to force into this round. Now, oh boy. Flash. Well, decent on the dodge, but still kind of leaving Killua alone in the cold. Jit Boy's now getting gunned down as well. Still, once again, back up into the B-long position. Danby is just having a live game as well. And they saw Thai run back, tail between his legs over at the A site too. So they know where he's going to be able to come from. You can plant anywhere you want. Margaret's just going to pick up the ulti orb first, because with the plant, he'll get the lockdown. So you've got that available in the next round. This is a very well-adapted round for Nongshim here, Quack, because they've seen some aggression from Talon up at A-Long as well. This time, they set the Archros ready to flash and swing together as a team, right? How often have we seen just Ivy peek there by himself? This time, changing it up, finding a very clean round against Talon. Stupendous. If you're thinking for Talon, it kind of also looks like the mentality affecting them a little bit somewhat. Repeatedly looking for the duels. Thaya now at least able to fend off the first assailant. Not the second. No longer for this world. That's another one going the way of Nongshim and Talon. Do you consider the second time out in the first half like your counterparts in the previous map? Depends on the coaching staff, perhaps. Depends what Frost and Jovi are hearing in the comms. You mentioned a little bit earlier, sometimes when there's a lot of these losses happening for the rounds, Talon can go a little bit flat. You know, it's on cruise essentially. How excitable can he be for the team to get back into it? Not just Cruz, but for the rest of the boys as well. Like, how are they? You gotta understand what they're feeling like in their heads. Why are they peeking out so much? Well, at least for now, giving them the freedom to do what they want. You got another A peek, but it's the outlaw for Danby. And we're expecting this map to come into the veto, right? We're thinking to ourselves, all right, you've had a week to prep. If you're doing veto check-in, you know what's happening. You're thinking, all right, there's going to be a scenario of counterplays. Not really seeing too much from Talon, unfortunately, at the moment. Oh, that's a little bit greedy. Yeah, you just expect the back of an Armageddon that Nongshim are going to respect that and fall all the way back. Not that they're going to re-peek into that one, so that's just great realization from Darby. Some great timing there. With Primi down, with Jit Boys down. This is just an eco to come through from Talon, so you're not going to read into this one too much. I mean, an Armageddon on an eco as well is quite costly when you're not going to have that for the remainder of the half. I know. You're at round 10, 11, 12. If you don't have the ult, what do you have? Well, you've got Killua with the Steel Garden who's been protecting that for the next half at the moment. Hey, we've seen a lot of these rounds in Pacific where someone has been holding an ultimate and they don't use it for the half, and then you're just wondering, well, what if you invest in it, right? You know, it's also tough for him. I mean, you haven't really been put in a scenario where you can't. Which I was a little bit surprised. Like when it was the 4 versus 2 in the previous round, where he's on the back of A site and he's toing and froing between the church side of things and the art side of things. Cruz, see if he can get something here, which it won't. You know, all the members of Nongshim are on the site. He's got the rifle. He potentially could have used it there, but the expectation is that as soon as you rip that back site, you would just be overwhelmed by 2 rifles at a crossfire. You're done. So I understand why he's not using it in a couple of scenarios where he may have been able to use it. But it's also a scenario where you do have it. Nongshim are getting into these sites. Talon have shown us that they're capable of playing post plants. Just realize a little bit earlier, let's just switch into a post plant and use it. Exactly. Gain a bit of strength with that. We haven't really seen that so far, though. Now we have what could be a last-ditch effort in this first half. Primi out with an op. And I highlighted a little bit earlier, this camera has been quite common from Talon to Overlook Street, so you would expect it to be potentially destroyed by Nongshim here. A main formation as well, so we'll see. Steel Garden for both sides. Wow. Stacked Steel Gardens. Oh, Margaret. No lurk held, but now information is there. Yeah, decent recognition from Cruz. But still, Nongshim
have quite a bit of freedom. There could be a world in which Margaret wants to Yeah, man, be Malia up with the team Khao and drop a lockdown here for this B site. I mean, they would still have to contend with all of the Sentinel Ooh, util that's B. going to be here, but แน่น the way the positioning is going from them, if Francis can keep some eyes towards the A site with this start, that's all he needs to do with that. Remove a body from this B site, use the lockdown, set yourselves up a great opportunity, because now you're thinking for Thai, he's either going to have the Cosmic Divide or drop the Nebula. Your Talon, though, you still have that camera, but yeah, the Cosmic Divide. Tough position for Jit Boys. See if he can kind of unearth himself from this one. The relay bolt, though, the stuns. Still, he got decent support. Assistance out from Killua now. Looking for the third kill, but denied. Plant eventually has to go down. Margaret's holding that one. รีเทคสั้นในว่ะพี่ Starts to fade as well. Okay, oh, the drone keeps Primi offline for now, but นี่ได้อร่อย set up มายังไง a long flank. Spots out there first. ยิงหลังยิง Couple ยาก of bursts in will remove Margaret from the equation. ที่ผมยิงหลังยิงยากพี่ Francis and Persia left. If you're Talon, you should have a decent idea of where they are. Cosmic เหี้ยปิด Divide, ฮอเลย block off halls. But Nongshim, they're nowhere to be found. Persia, good on the first. Francis for the trade. And it's just Cruz oscillating back and forth into the crosshairs of Francis! What a 1v1! Yeah, that had to be a pretty swift shot to come through from Francis there with 33 HP. But the job gets done in a deficit position on that retake. I'm questioning, right? I'm saying Talon probably need to shift themselves, their mentality in towards a retake scenario, which they kind of did, right? You're expecting the numbers of Nongshim around this B site when they're trying to get the Cosmic Divide down, when they're after the lockdown, you're generally expecting a plant to go down, you've got your numbers, you're retaking, or you're catching them off guard just before they're planning or while they're planning. Great shot at the end there from Francis. Like, I like the adjustment from Talon. Just not able to get it done. So in the last round of this half, it's either 9-3 again, or it's 10-2. 10-2. Talon 2-1 Certainly on the cards right now as well. You might have a full buy, but Nongshim have been getting away with daylight robbery. Look at the elevated angle now. You still got Darby holding this overdrive with an operator to lead stead over at B now. You got Francis as well with the Hunter's Fury. Ooh. Inside of Talon. Well, they don't have a Cruise. They might not have a Thigh. Okay, they have a Thigh. Will they have a Killua? They do กำลั have ง a เมื่อ Killua. So they're one away from Dimensional Drift, one away from Neural Theft. These can actually be quite large ults in a maybe a retake scenario, in a defendable scenario towards this B side. It's the override quickly and swiftly dealt with. Hunter's Fury allows for some cushioning though, but now gotta watch out for the spike plant. Razor Vines เหมือน keeps รู้สึกเหมือนไม่ได้เปรียบเท่าไหร่พี่ Couple of stars as well for Persia here. to continue One blocking hall, off one main. potential sidelines. ต้อ Meanwhile, งเป็น low ราวที่ talent 5-1 still dicey, but Primi now coming online. The heaven position, the dimensional drift into the peek out from Persia, where Thigh finds the final headshot. Decent recovery coming alive from Talon, but it is still a 9-3. Yeah, it's those jewels in mid that really finally going Talon's way work a treat, isn't it? The fact that Thigh gets it and Killua gets it, the newer rookies towards this squadron, and the fact that มันมีโมเมนต์ที่แบบพวกนักแข่งยืนมือแบบเมื่อกี้ด้วย เหม่อทำไมพี่ เล่น นั่นดิ ๆเหม่อได้เหรอ ไอ้ไว้ที่เล็งล็อกอยู่เหมือนมันเมื่อน่าจะมองแบบ จะดูมินิแบบ อย่างแรกต้องซัดพกก่อนใช่ไหม เอาโคตรเอา วิตายเขินจังเลย there was a point
Margaret, Francis, Ivy, and Darby all had 11 kills, and now Margaret and Francis have got one more. So it's a big effort by community. And I did hear that, by the way. You calling me a snack. Okay, we've got confirmation. There are Korean snacks named Ivy and Margaret. Oh, there you go. Wait, they actually are named them. Imagine if their IGLs are named after the snacks. Oh my god. Imagine if that's the law. That would be pretty wild. Still, though, we are kicking things off into the second half right now. ฝั่งแม่งก็ Talent 2 เซนด้วยบุก slowly ยากสัตว์ meandering forward on this attack towards middle, where you've got a lot of sentinel utility. I mean, how great has Margaret always been around holding down connector, holding down the street on this killjoy? Individually. So if you're going to try and counter anything, it would definitely be him there. Got some support with the Stars and Francis as well now, but the pathing for Talent suggests for them to possibly push through. Well, it suggests a little bit of awkwardness for Francis, so needed the timing of Ah, the no, smoke. wait, Francis. Fake, and it's gorgeous. Persia Francis with info as well. The stun Kills from the to be back. collected, and this round is just turning upside down for Talon. Just the high. How can he possibly turn this back around on its head, back in towards Link, and he's got so many targets. Now spotted out by Ivy. There's no chance in hell. Nongshim picks up the pistol in the second half, and it's just tough for Talon to recover. I mean, you may very well expect it, but we did Francis see 14-3 a similar scenario on the previous map where there was a 9-3 lead for Talon. They picked up the pistol the second round, and then things started to go upside down. My neck of the woods. So we'll see if Nongshim are going to get upset in this next round, or with only the single kill coming through from Talon that they're just going to re-go in the next one and then have to play for a bonus. Nongshim have a really good chance at rewriting the story. The tables have turned around, and if Nongshim can prove that they are the team to really shut things out decisively, quickly, well, it's going to be dark days ahead of Talon. I mean, you technically already knew that Cruz was there with the salvos. It doesn't really matter that he got scanned. Nothing really much forced up either. Meanwhile, for Nongshim, กระบอกนี้น่ากลัวกว่าว่ะ outlaws, judges. Yeah, Margaret with a judge at that position. I generally would say that's like an ace waiting to happen if they all flood him again, but thankfully. Didn't happen on Garage in our first map. True that. Well, seeing what these pistols are going to be able to deliver from Talon here. Not finding too much, and that just suggests how Nongshim are playing disciplined around this one as well. Possibly anticipating the judge on the other side of the door, so Talon flushed over into these. Good timing on the drone, actually, from Francis here. Yeah, definitely spots him out. Oh, the foot. So he's got two infos. There's an Arc Rose available, already set up for a good flash. You've got Thorns as well to make things a little bit tricky with 30 seconds to go. You know the Talon are going to end here. Yep, all the rotation straight in. Even with some shots whiffed past, it's okay. We've got the judge, we've got the shots. Every single semi-automatic rifle straight into the sight. And you're taken 4 in the next round as Nongshim as well. So things are looking hunky-dory for him. But this is the round. This is the scenario that we started to see Nongshim come back at 11-3, where we're copying and pasting with flipping our team names. So let's see if Talon's buy up in towards now round number 15 is going to net them another one on the board. That's the deal, isn't it? Can Talon turn things around from here on out? They've got the buy. I see you looking over to see what's happening. Yeah, I'm looking a little bit to see how Chobra's doing, you know. Is he smiling? I think he probably recognizes it's not over just yet. So let's just be calm. All right, all right. So far, so good. Talon picking up the alt orb. Yeah, getting a little bit closer for it, but the opening door, Francis nearly caught out. He can get stuck to get spammed as well. He's definitely locked in towards the dugout here, but they don't know that Ivy is also here to assist, a sheer to be baited out by Killer. Oh, yeah, needs to make sure he properly does that one, which he does. So an avenue a little bit later on available for Talon that they don't have to contend with. Meanwhile, not a lot of shifts around the map. The rest of the Nongshim lads. Yeah, chipping off so far. Not a lot of information, so Nongshim just happy to stay tucked back in. And there's contingencies in play as well from them, right? If things go towards the B site, Darby's there to spot some early information with the Outlaw. There's damage to get out, and they can refresh that Nebula at the front. So it all comes down to A.
yeah, you're trying to funnel them into A as well. Alarm bot to play เอา first 2 เซนมา info. กันก่อนยังไม่อยู่เลย Pop thorns, stave them and hold them back a little bit. Francis finds Primmy too. เจอกันที่อาเซน And that pulls down the attention to the rest of the team. They have to launch a quick assault into the site, but it's being halted. The drone, the players all marking the positions, darts towards the back, and a lot of paranoia for the players on the side of Talon. จากการนับวีแล้วต้อง Checking มา their แล้วครับถ้าจะมา sixes, they're looking towards their front. Jit Boys then pushing out, and Killua คือถ้าจะได้ suddenly หลัง finding the ต้อง lineup. ยิงแบบ Off towards the back though, Margaret with the ghost. He had a judge, so looking for the range. Just Ivy left. กว่าจะเข้าได้แต่ละราว Hasn't really โค been ตรเหนื่อย spotted. He's got nothing but a ghost in นี่ hand. ขนาดมีปืนนะเนี่ย Talon will be able to find the final frag เอายากมาก necessary to possibly mount a comeback. Maybe. I mean, Talon, they took it slow and steady in that one. They lose Primmy first, who's not been able to really find some opening kills in this map. But the fact that they do get in towards the site, they get the plant down, they can start to shift into just making sure they're removing heads from shoulders. And they do so quite convincingly at the end there. I think every single one of them was a headshot. So it's good to know that the crosshair placement's still there for Talon in this game. Just needs a little bit of the timing and decisive decisions, it feels like now, to start to really stack on top of each other. That said, though, that was a round where Nongshim, again, didn't have the พูดถึง full หน้าไอ้ kit. Not ตำรวจ all เท the โจม weapons ยิงพัง available. ของ So this allows for Margaret to play, you know, a little bit safer เจอคอม towards connector. ขาดไอ้เนี่ย A เหรอ little bit closer towards Hunter's มัน Fury. ไม่เป็นแบบว่าเริ่มราวปุ๊บอะมันดูวนวางของ Closer แต่ up วางไม่ towards ซ้ำกันเลย the นะ main as well. ไม่รู้ไงพี่ Information that Primmy แต่ได้แฟดไปแล้วนะ sliding towards Art. Alarm bot too, but they're going to go for a peek together, not popping the thorns too early as some extra Hey, utility Luffy, invested. อย่าไม่ได้ เอาได้ จะยิง พี่ ทะลุ Happy though. Oh, this is risky for เอาได้ Primmy. You'd น่าจะต้ hopefully อง see มี him แบ get บ the คน kill. จอดหน้าสโมกอะ ตาขาด Traded นะ by มันดี Killua. Meanwhile for Margaret as well. Look at how he sidesteps Yeah, the angle. yeah. Primmy though Yeah. now finding เยอะ damage. เพื่ออ่านขาดว่ะ Good chance. แม่นมาก The พี่คน onus นี้ is on แม่นอยู่ Nongshim แล้ว to be able to bring เจ it อรอบหน้า back. เดี๋ยว Opening kill. เจอรอบหน้าหนึ่ง Traded ช็อตเป็น rather. รางวัลนะพี่ Given the movements on the map though already, Nongshim shiftingได้ weight over onto its alpha site ได้ now. เลย Nectar position หรือเปล่า อยู่ดี as ก็ได้ well ดื่ as ม dugout Francis. Salvo's coming in for the hit, and that's when เริ่มได้ยิ้ม Killua ว่ะ finds his มา mark. 5-3 We've seen Francis really favor jumping on top of that half wall to try and do some things. So this นี่ time คือ it's ทารอน a แม่งต้องเอา bit ตัวแบบมายิงของพังหม try ดอะ talent. แล้วค่อยเล่น Yeah, this time they've got the lurks all around Ui, as well. ui, Even if ui, Ivy ui, wants to ui, try, ui, he ui, can't ui, really ui, make ui, it out alive. นะ Two left. ลาว And อ่ะ Talon, อยู่ๆก็ยิง much เข้ามาโด more นหัว careful consideration into this execute. โลกเลย Much more วิ่ง clinical in กลับ this มา round as well, right? The fact that it starts off with Not Primmy really finding the allowed, first not kill on really towards Darby, the rest of the team just together as a unit, making sure that crosshairs are there, not being too overzealous with their utility and trying to sacrifice bodies and get the trades out. Just kind of dotting I's, crossing T's, so to speak. And they will be rewarded in this bonus ใคร round. แท้ก็พอละ Oh, sorry, the round after the bonus to come away with 5 alive. If you can do that. You got the Yeah, alts they should- beginning yeah. to cycle up. Always got to dot your I's and cross your T's. Because if you don't do that, then they're just lines on paper. Hang on, I've got paper right here. Okay, what are you seeing? 1, 2. Nope, that's an X. That's 2 lines that make an X. And you know what? X marks the spot. And this time, it is the spot towards A that works out again for Talon. So whether or not we're going to see any sort of adjustments for the likes of Nongshim now, we kind of need to a little bit, right? Being more on the passive variety. Though, I look towards what they come in towards this round with and what they've got soon. If Ivy is able to get one away from the Steel Garden early and he picks that up with Death or an extra kill orb, you also have the Hunter's Fury. Those can be pretty potent come your next round. You know, we're in the sort of mindset ไอ้ now where เซ Nongshim ฟเฟอร์ด่าน need นี้ one ได้ to ถึ at ง least กล้องหอยเบนจี้เลย pushes ที่ into มัน overtime. อยู่ตร They've งกลาง seen Talon more often than not trending Bong towards this yang A site. Bong So bang stack buk some hai. extra numbers here. ฝึกไปแล้ว Utility โค as ตรดี well. Possibly into different spots. And Well, it's will allow well. for Danby to slither through. Tong- Decent shot coming Tong- out by Tong- Francis. Tong- Margaret as Tong- well. Yeah. And the numbers have turned around. And now it's down to Persia. How early สอง do เซ you นกู spot โด out น this จับกุมไปแล้ว information to drop your Nebula to ask for some โดน assistance? จับ Well, เซ็น now ไป you พี่ know. จับเซ็นสัญญาไป อืม Will you stay alive long enough as well for the rest of the team to get into space? Korea just gone for plan. Whoa! And his shoulder was sticking out. I don't know about that Wait. one, Chief. โอ้โห Killed down into 2, thanks to the shoulder peeking out, and he snaps onto the last as well. อ่ะเรามองไปที่ That's Ascent เนี่ย map
points! For all intents and purposes, that was the thrifty for Nongshim. They had no business really winning that round, and Talon have had a bit of a blunder. I need Persia vision in this round. Straight out from Francis, great one from Margaret. Yeah, there's a couple of rifles, okay, so it's more of a half-pipe. Oh Look my at that, God. the shoulder stuck out. That's why I'm questioning, why is Cruz going for the plant on the corner? The Nebula is in a spot where your body may get seen if you're turning, and yeah, it was. That was a round that really Nongshim had no business in winning. Your heart aches on that one. Big blunder if you've ever seen it, and that could spell the end for Talon on this map, which would quickly send us into map 3, but for now still trying to put one foot in front of another into the B site this time. Yep, everybody changed together on Talent to go in towards the B site. You Quick need to see rotation from Nongshim. something big from Persia again. Oh, and he's playing skirky around this smoke. Jit Boys though, so far so good on the recognition. But the spam is now coming up from Danby. Even odds. Hunter's Fury just gives him a little bit more advantage in the retake as well. Premier, do you even consider a dimensional drift here? Because information, yeah, but you need kills, man. He's done it though. So it comes down to Jit Boys and Killua if they are able indeed to hold around halls. The sheer at least buys time. And then for Ivy to look for the shots with the elevated position. Fast lane now out. Where is Primi though? Oh god! Next down for Francis and Ivy to try to get a bit more spacing, but also considering the save as well as the exit. Francis out of position. And that's just going to be Talon obtaining the kills in space. Primi, despite the ult just spent, picks up 3 I said he needed kills, didn't I? I said he needed the kills, so finally he's able to shoot the opponents when they're on his screen. And he will meet up to double digits. I mean, you know what Persia's trying to do there. He's trying to play anti-flash to double him down to get multiple. Just right in there. Still came close, Dion. Yeah, maybe. I mean, Primi certainly needed to do something individual. I mean, that's the kind of thing we're lacking at the moment. Talon's individuals, we're not having any superstar moments. As well as the reads and the calls. Call this time, though, having 2 successful B hits thus far into A this time, Talon. But you got 3 marching up B long from Nongshim, and that immediately deletes Jit Boys. Yeah, what are they favoring on the orb over there as well to get closer to any ultimates? You've lost Ivy now at the same site. You've got Margaret surrounding it, but he has to wait for this Nebula to fade. Cosmic Divide as well, possibly, but we'll see if Killua and Gang are able to create more space towards back site. The shear wall instantly placed. Steel Garden at ready. Yeah, be big. Spots him out. He's not going for it just yet. There we go. Finds the kill, and then Steel Garden ripped away. So less chance for Nongshim, but they've avoided it so far. So back into position. Primi did not expect that whatsoever. Killua, can he hold down with just the Phantom now? Tries to reposition and regroup with his teammates. Where Margaret then springs up from stairs. He's lined them up. Just the last one left alive, and it's Thai. The rookie has so much to do in this one spot, and Nongshim are not letting him come back into the fight. There's no time. They can't get the defuse all the way through, so time bought just enough for Talon to hang by a thread. Thai's timing on the gravity well there was actually millisecond perfect. I saw the body block coming through from Nongshim to try and get it to half, because if that got half, they get the round. But a Red Bull clutch from the grave to come out through from Thai. I wonder how much the replay is actually going to be able to show us on the timer. A lot of kills to be collected upon Margaret with the double there. I don't even know if knew Killua was there. We will miss it at the end. He thought it was done as well. He thought it was done. No, your timing was there. They literally by the millisecond just missed the half. Another one of those scenarios for Nongshim, isn't it? You know, the scenario in this map though, Talon starts to mount the comeback. The straw that breaks the metaphorical camel's back. Nongshim onto a half buy. Well, they still got decent rifles. Yeah. Could be, you know, an opener or a good call here from Nongshim that can clip the wings of Talon. Talon, though, for the first time in ever in the second half, full force, 1-4 split down into A main. Nongshim have no real idea. I think Nongshim are still fine with how they're wanting to play this defensive side. Persia spots info at B. Utility to stave off any aggression. He's not seeing the likes of, you know, forward drone or anything like that. Cruz has just got salvos back online. Players around stairs as well, which is
always handy. I mean, Margaret's turret, for example, has seen nothing at mid, so I think you're still alright for Nongshim. You're getting a little bit of an idea that you may have to play post-plant. Now with Persia playing towards the Tower of B, I think that's going to be the avenue for Nongshim regardless now. So pressure into แต่ gate เขา crash. สวยอยู่มาอยู่ไกลกันหลายคน And จะ it's รี just เทคเนี่ย Margaret น่ากลัว alongside Persia to try to play spoiler around the site. Spike goes down regardless. Well, Ivy, see what the Steel Garden might do. Yeah, As you always surprise. find Margaret. Steel Garden, there it goes. In for a chance for Dabby to really wreak some havoc onto the site. Kylo with a shorty, so quick. Still, the gun's not available to Talon, and this could end it all. Just Jit Boys, who fortunately ไม่ติง up หนัง around by the pillar. It's a tough obstacle in his face. He needs to find and land the shot, but it's not gonna happen. อันนี้ได้ถอดหูฟังจริงเลย อะไรพี่ถือว่าได้วอร์มถือว่าได้วอร์ม อย่างนี้ทีตาหนึ่งทันไหมพี่ ทันแต่ว่าอาจจะต้องแบบ เล่นนิดนึงอ่ะ ตอนใกล้จบอ่ะ หรือว่าแตก8อ่ะทันเลย ถ้าแชมป์อาจจะแบบเหลื่อมๆนิดนึง เป้กดไหมพี่1 เกม คืนนี้มีแข่งปะวะ มา แต่ผมแรงไอ้นี่นะไดมอนด์พี่แรงอะไรอ่ะ แกนมาร์แล้ว แกลู หยอกเล่นได้ นี่เมื่อผมไปแข่งมาด้วยเมื่อบ่าย เมื่อวานแข่งแบบปิดเสียงแล้วได้ที่5มั้ง เล่นผิด เมื่อวานพี่เข้ารอบ รอบ ปะ หนึ่งไม่ได้ที่5 ที่ แตก8รอบแรกมันก็เข้าแล้ว 5มาพี่เอ้ย เสียดาย ของจริงเมื่อเช้าวันนี้ผมมาแข่งรอบไอ้นี้ใช่ปะรอบ500 เกมแรกผมตื่นไม่ทัน อ้าว แข่งบ่าย2อ่ะ โอ้ดีแล้วไม่เข้ารอบ ถ้าไปเข้ารอบก็ต้องแข่งตอน5 โมง คิดอยู่ทารอนเอเซนเล่นคอมไหนเนี่ยหายละโอ้โห2 เส้นเหมือนเดิมเจโจผมเก่งอะนะอินนี้เทโจ1 ตัวแล้วก็ใช้2 เส้นเฮ้ยเต้พี่จำผิดว่ะลืมไป ครับ มันต้องจบคู่ถึงจะทัน มันจบแมปไง แล้วเราทำยังไงพี่เอ๋ยอันนี้ เราสวยละ เราสวยละ ซีรีส์โฮโลโบยังเล่นได้อยู่ไหมพี่เอ๋ย เจอรี่โรนะ
เซรีกิโลที่แพทไหนอะ เซรีอะไรอ่ะเมื่อกี้เซรี เซรีที่มันไอเทมเป็นโฮโลโบอะ ห่วยแล้วถ้าอยากให้ทางต้องแตก8โหยากเลย อีจีโจกิวเดี๋ยวอยากชิมแล้วเหรอเมื่อวานนี้เมื่อคืนแข่งยัง G2 เจอ EG เลย2-1ครับผมฟังเมื่อกี้ เกือบแพ้ทีมตัวเองเอ๊ะนี่มันจอจากปีไหนนะไทยไพรส์เหรอ โอ้โหเพิ่งขายไปไอ้นี่ไปแตก8แล้วเป็นโกลเด้น อุ้ยฟานซิสมันบ้าจัดเลยวะแม่ง แมป3แม่งใจคอไม่ดีเลย จีจบแล้วพี่เกมนี้ ได้แชมเปี้ยน พารอนสู้ๆครับ เดี๋ยวจะลูกแก้วให้เต็มด้วยสม นี่ใจคอไม่ค่อยดีเลย อาจจะมง เปล่า เมื่อวานใครได้ดูเซนปะโหดจัดอะเซน งงว่ะ ฮิวกับฮิวด้วย เปเปอร์เล็ก6 โมงแน่นอนครับเพราะเหลืออีกแมปเดียวคุณน่ะ พี่ไอดู อะไรอ่ะเอ้ย ถ้าเยไม่มงวิน11 EG ได้เป็นมาสเตอร์แล้ว สนไหม เกียร์เติมมาตัวเนี้ย ทำไมอ่ะพี่มันเป็นพี่น้องกันเลยนะยาโซโยเนี้อ่ะ มีแล้วก็คล้ายๆกันตัวหนึ่ง พี่มีตัวอะไร นี่ไงมีตัวเนี้ย คล้ายๆกัน นัก อาจ ดาบ จะ เหมือ บู นกัน มีอะไรเหมือนกันด้วยนะ
กันต่อพี่ โหให้ไปกันต่อ40ไปกันต่อ คืออะไรอ่ะ ก็คือถ้าพี่โหวตถ้าทุกคนโหวตเพิ่มอ่ะมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะรอบ3อีกทีก็โหวตไปเรื่อยๆแล้วฮะ อ้าวไม่ได้น้อยจังอ่ะ ก็นี่ไงมันเอาแบบเอาเงินในพูลแบ่งด้วยกันตอนนี้เลย แต่ถ้าสมมติว่าเหมือนจะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรเงี้ยพี่เคยเห็นในนี้ปะล่ะ ในสยามที่เขาเล่นกันอ่ะจะไปต่อหรือพอแค่นี้พี่ตอบคำถาม100 บาท นี่เคยเห็นหรือก ำลังคิดอยู่ เล่นทรงแชมป์ ถ้าเราโหวตถูกเราได้เยอะหรอ เรเวทานมันตั้ง ไม่ แต่ ใช่ถ้าเราโหวต แอ เพิ่ ส ม ปา มัน ร์ต ก็ ออกก็จบเลย แบ่งกันเรื่อยๆพี่ ความโหดเหี้ยมหายไปไหนหมดไม่รู้ เฮ้ย ในบ้านพี่เขาแข่งกันทุกหลังเลยเนี่ย ที่คอม2 เส้นที่จะมีฮาร์เบอร์เนี่ยคืออะไรหนองชิมเนี่ยเฮ้ยแต่แดมบี้มันไม่ได้เล่นนีออนว่ะตอนนี้มันเป็นโยรุเฮียมันเซอร์ไพรส์คอมจบเลย เล่นโยรุ Over here, is it gonna pan สวยละเกมเริ่ม User disconnected from your channel. What's on earth? โอ้ถ้าเจอเด็กไม่ไหวครับผม At its final. Of course, for those that might have missed the games during the Ascension run last time, this sort of comp was pulled out to counter Riddle Order specifically. It was their one and done comp. They never did it again. And for really, they never touched Ascent, and they probably shouldn't have, considering the RRQ game where they got a little bit destroyed. But that's why it's so strange to leave this map as the final decider. It's such a curveball, not just for Talon, but Nongshim a little bit as well, because Talon hasn't really played this map that much either. But right now, a bit of a standoff. Primi watching down arches. He's got that little high tide blocking so far. Demi has snuck all the way in. Will Primi expect it? Does he have the flicks? The shots are peppering over, but he's still keeping... He's playing keep away. Oh, Margaret has just found Chip. He's going for a bit of a jump spot over towards B main, and with Primi falling too, maybe this round might be over. You stretch out through market, you get towards the B site, and Cruz cascaded off. He does push into it though. Dabby quick on the draw. Just the 2 players left alive, and they've got so much space to cover. Camera's going to be available soon for Margaret as well. You've got the high tide now, but it's the information from Ivy. There's both of them. Can he get out? Okay, he's bailed. Salvos. Decent kill for kill, but still, you know, Nongshim had numbers and spades in this spot. There was no way Talon would have been able to fight out. I mean, you think about this map, you think about this series, I don't think there's any universe, whether it be Alpha or Omega, any of those Earths that Talon would have been expecting this sort of composition to come through. I'm trying to cast my mind as well and think, is there actually anybody running a harbor on this map currently in all of our partner teams? There's not a single team is actually running the harbor. So yeah, it's definitely the curveball where Nongshim have provided the goods on it before, but yeah, not expected. Well, we will see the cascade, the harbor once again coming into effect to block off A main for now. Both smokes up around this spot. While you've got Margaret, Marshall in hand. ทำไมเหมือนจะเป็นน้องชิมพี่ Just Primi. Bit of silence. See if the numbers do sway in the favor of A or not, because, well, if they don't, then it's just an unfortunate series of events for Talon in the round. It's already beginning to look like it's building up to that. You know, you got the smokes both going in towards A, and Talon were not entirely sure if the hit was going over. Just Primi on the A side, and it's quickly dealt with.
Gotta careful for the overextensions, though, for an individual member on this Nongshim side. But now you start to piece things together, maybe. Oh, we've seen a Teo jumping across. We've seen a Vice. We've seen nothing at B yet. Maybe they might be surrounding A. I mean, eventually they'll start to consider. The orb will be heard by Persia. Let them have one. ยังไงก็มี Apart เคิ from ร์ด this, just เคิ the ร์ดบัฟ pistols อยู่แล้ว of ถ้าเรา talent. ไม่ You're น่าพลา either ด going up the spike or you're trying to find, some liquor damage, which เคิร์ดปันป่า is probably not going to be plausible. I mean, you gotta make a move at some point. Yeah. One way or another. Certainly considering that someone might have pushed out in towards spawn, so it takes some time. And to answer Pilski's question a little bit earlier, Darby's played one instance of Yoru in his career. It's going to be the second? I mean, I don't remember it. I don't think they got the dub, judging by stats, but I may be wrong. Maybe this is where we need our resident Nongshim expert in Chobrot to have the lore. But this sort of round, fair enough. It doesn't take an expert to kind of consider that Jit Boys is not going to win. Wow, even with the grab net, yep. Flawless ไปก่อน And now we'll get the buyout to come through for Talon in the next round. And this is where I do have to agree with what Morgan, Big Time, was saying on the desk as well. I mean, you can talk about the comps for sure, but it also comes down to composure, right? The mental game between both teams into this state. Because adaptability matters quite a bit, and if you're just completely surprised by this curveball and that tilts you for the rest of the map, the rest of the rounds, then you kind of just have to kiss your chances goodbye. Well, just don't want to have that happening. This is the map that one of the teams will kiss their chances goodbye. Potentially for stage 2, you got to have more weight on your shoulders because if you're going out here, you're not getting any playoff points, right? You got to get top 4 for that. Oh boy. For all the hype that has been built up, now we've got the high tide, the execute into A. Talon, it's going to be a catch-up rotation being played. They've got 4 players already somewhere. Salvo's in. Jit Boys does have Gravnet as well, but the high tide starts to fade. Oh, and Margaret towards the back. Spotted out by the Stealth Drone, thankfully, but still the outlaw shot all the way from A main, blocking off the first point of contact. Oh, Margaret's lurk. Oh my god. Depending on timing. Oh. Okay, just around the back of the crates, so Jit Boys has information to go for the kill now, but in towards A main again, still Ivy, Persia, they're both able to block things off. It's a pseudo crossfire considering hell, and it's a tough position for Cruz to fight off of. Pushed out of the door, and it's just 5 left. Oh, look at that. Pepper shots over with the classic right clicks. Francis from the back. It's Nongshim fanning all throughout, and they've picked up the bonus. Yeah, that's a gorgeous round for Nongshim. And again, this is the sort of เนี่ยแล้ว scenario น้องชิมมันทำมา which absolutely tests your team's coordination, your IGL's mid-rounding game plan decisions, your coach intervention to recognize what can be possible. Because with no one running a harbor, with you probably not doing your research all the way back to the one instance that Sinprissa did run the harbor. It was, highlighted. I think they said it in the interview that it was like against Riddle Order, I think. So, yeah, this really comes down to a lot of that mid-round decisioning and what you can kind of recognize throughout the rounds. Right, how much you're able to gleam off of these little utilities thrown in your face. Meanwhile, for Talon, you might have the double Sentinel, but how much can it really do when you're being tossed with so many uncertainties? Right now, it's Dabby down middle, but you have no idea that there are players all across the map. Oh, the sub's whiff though, but Margaret will be able to recover at least one. It does get a chuckle out of Dion. Oh my god. That's a hurtful laugh as well, because that one just looks absolutely just disgusting from Margaret. มันเกิดเรื่องเฮีย Now though, maybe some stability, as it's just going to be Thai left with 60 HP. Gun to be retrieved, but hunted maybe by Ivy. They're going to put more of a premium on making sure the plant's there. The orb is already gone as well. You want to maximize getting this reckoning for Francis. Thai TP's away. And now we have the podcast. Well, one thing's for sure, if we're going to launch this podcast episode, would be that Nongshim gets to, certainly build up towards a lot more for the remainder rounds of this first half. Meanwhile, if you're Talon, though, mental form has been something that's affecting them. Oh, look at that. Even เธอไปยิงแบบชิว Francis. Nice hunt at the end, remove the bird. So now we'll get the proper buyout to come through from Talon and Annihilation available for Jit Boys.
Still waiting to sort of see what Premi's value is going to be back on towards this jet as well. Not really given too much space around the map to play with. And these are the sort of scenarios where I'm also wondering, it doesn't really matter what agent comp that you're going up against. I still want to just see some sort of tandem plays come in on this defensive side, right? You're still running the Teo, you've got a deadlock, you're expecting some sort of... ว้าฟอสถึงกับต้องพูดเองเลยตอนนี้หยุดเดี๋ยวนี้เดินดีกว่าเดินแก้เคล็ดเฮ้ยมันปลั๊กมันสั้นลงวะเอาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวคอมกูเป็นอะไรIvy, though, slowly trickling forward until Cruz goes in for the sidestep. At this point, 50 seconds remaining on the clock, sure, but นี่เราต้องไม่มีเสียงด้วยวะไอ้เหี้ยเอ้ย I mean, damage, really. The credits aren't in full control of Talon whilst they're, you know, around the 1500, 2k mark, but they're pretty gorgeous for Nongshim, so any damage you potentially find here would it be good. Get closer towards an ulti perhaps as well, but now with just Persia and position locked in from the Archros, he'll just take the ulti orb on the map for they can hear him. For his takeaway. He's going to try to at least play for the crosshair flick, but yeah. ยาวๆ Premi detected on the A site. ครับผม And it just shows how effective that one little timeout can be again. Yeah. And now I'm sort of wondering as well, where the operator doesn't work out for Darby, do they change things again and instead of using that, go back to a normal rifle and try to adjust the game plan as well? Because if I'm looking towards a way that you're going to put pressure on Talon in this map, it's changing the way that you're playing the attacking side a lot. I mean, you're adding so much to, you know, their mental scape that they have to contend with. Like, if you're changing things up time and time again, it can really play with them. Possibly. But again, they had 2 weeks. Yep. For all we know, this was fully well prepped, but you also have the studs. Ooh, the perfect on the gate crash. The perfect player to get out of dodge in that scenario. Combo between salvos and Gravnet, but it's Darby to get ดู out of เฉ it. ยๆไม่ได้แล้ววะเครียด And then for the smoke to main. block off A short as well as mid. The drone out towards B main, but it's somewhat slipped away by Margaret. High tide eventually to fall. See what Thai can do with the operator. It's also a good call for then Talon to push out B main alongside that drone now to possibly just hold space. Not fighting too much against Nongshim. Maybe hearing the clone. Yeah, it's got to pop the shear, then the thorns to buy time. Oh, Premi. He is the only one here at this A side as well, by the way. So you'd be looking at a situation where if he falls, it might be a post-plant killer with the Steel Garden, Jit Boys with the Annihilation. Oh, but Reckoning in. To where? To B. Yeah, to market for a bit of a B split. 30 seconds to go. They don't need to stick around here. I mean, I'm looking at Persia, who's still towards this A site. Right? Forces Talon to scatter and try to pick up the pieces because now you're not entirely sure. Just Premi to try to hold for the angle. He does walk away with that one kill. The stray bullet catching square on Francis's head. So controller gone now, and that could help out in the post-plant scenarios, but... I mean, Killer was gone, right? As well, so no Steel Garden. นี่ไงรักไก่ 3v3. So not too bad, Jit Boys. Good on the flank watch.
Dambi low HP as well, but he is in tree, and that's a spot where, unless you check it out, you might not know. Gravnet comes online for JetBoys now. Cruz does have salvos. Can they isolate a player? Trying to. They throw it in towards Generator, where no one's hiding, so maybe some information to then collapse in towards Hell. Margaret, he's got a good chance, but full swarm. Now Dambi out from the flank. Not detected so far until he gets a shot at the thigh. 2v2, but good shots from JetBoys. Dambi desperately but still JetBoys able to block it off. Yeah, the fact that you're able to remove the flanking player in Ivy in that sort of scenario, it makes it a little bit more tenable for Talon to get that retake happening. If there was a kill in towards unders, yeah, maybe it goes Nongshim's way, but a couple of good adjustments, and when you're in a retake scenario in a 3 versus 3, I mean, you're just playing for a audible call and to go together as the team, right? So making sure that JetBoys has the lasting protection at the end there as well, very well needed. So there's a secondary round gathered up by Talon. There will be another full buy across the board, however. And Army this time can secure all of the information with the dimension. But over though, Quack, Primi with the operator, no one's looking for him to push on out, and he does get away. There's a second. Nice opening double for Talon. They're selling it, Dion. 3v5 now for Nongshim, and they are, well, trying to scrounge up whatever they can find. They do have the creds for the upcoming rounds, though, so still able to march forward with whatever confidence they have. This duo now challenging Killua. The Cove to block things off. Killua opts to play it silent. Yeah, you don't want to give an option where they could W and look to bring it back into an equalization scenario. So it's 3 versus 5. If Talon want to allow the plant to go down, they can. But now, please don't be doing this one. He bites off more than he can shoot. And the Steel Garden ripped. So if you're Francis as well as Persia, not a lot of chances left. Paranoia to block off A-main as well. And it's just Francis hiding inside of Hell. Certainly detected soon enough. Thankfully saving his teammate from certain doom. Francis to spray, but Primi coming back in once again. He's back again. Yeah, just making sure that when there's numbers advantages for Talon, they're settling down a little bit. You're expecting that sort of scenario. IGL Cruz to come in, come up with the decision, the team to be all aligned and how they want to go for their retake. But more that sort of round, it's having a good idea in the beginning, something that you haven't deployed just yet, to catch Nongshim off guard. Certainly poetic. Now this will be Talon reaching the 3-point mark. If they get one more, that would be breaking that curse from the past 2 maps. Yeah. Another big old buy. So these rifle rounds, we've seen Nongshim be able to get a plant, just not able to be successful in the post. Now. Cruz though, this time with an op-in play. Combo for JetBoys. Cruz then holding the angle. Does Nongshim expect it? Certainly not. They haven't been here before. To get him off that angle. Surprised that there was no salvo investment from Ivy first to push him off a line, but irrespective now, 5 versus 3. Talent. And these sort of scenarios, as long as they don't overextend and give opportunity to Nongshim, they've been successful in winning them 100%. Progression smoke to draw utility now. The showcase of a double sentinel though, on this sort of scenario. Sheer to protect over in tree. แล้วใส่ชุดทารอนมาเดินใช่ไหม JetBoys now. Again, เจอซี่เขาให้ใส่ออกกำลังกาย salvos online and this sort of scenario by the position of Nongshim, it's just a respect save. It's also the fact that they'll have to take so much time and effort just to clear every single position. แล้วมันกำลังกินน้ำอยู่แล้วโดนยิงนะยี่น้ำคุ้งวะ Free time out. Have a discussion here as Nongshim do survive with enough as well, where Ivy's going to be able to drop over a gun to Darby. You would expect Francis is going to be able to. มีคนดูหลังไงดูไอ้คนดูหลังเบมตายแล้ว This round, I'm kind of looking at it in a scenario where you probably have to dimensional drift, maybe off the rip, maybe wait a few seconds and use it, see if there's any overpush from Talon. They've been holding on to that one for a little bit now, and if you're considering using it in late round for a sort of execute, maybe you need to use it early because you've been losing the first duels.
พี่นึกดูถ้า And แบบว่า that's มันยืนแบบ sometimes what it comes down to, right? At least what we've been seeing for the past twoมีคน maps. โผล่ไหม The first duel is so pivotal, paramount to both เพื่อไปไหน teams. พี่ แตกแล้วไง Of course, on a map like Ascent, then you got the โคตรหลุด ลืมผสมตัวเมื่อกี้ เขาบอกว่ามือลงนี่แม่งหูฟังจะหลุดตลอด เดี๋ยวเขาแฮชแท็กทีเฮดวินนี่เฮเลติกเหรอ ไอเปล่า ทีเฮด ทีมเฮเลติก พี่เห็นแล้วใช่ไหมว่าเราไม่มีเตะบอลอ่ะ ยัง ทีเฮดวินไปแล้วนี่เมื่อวาน คือไงยกเลิกเหรอ อ๋อใช่อ้าวพี่ไม่รู้อ่ะเนี่ย ไม่รู้เลย ใช่ไม่มีแล้วพี่ สมมติว่าเฮเลติกมันได้ที่หนึ่งสายบนใช่ไหมแล้วเข้าเพย์ออฟปุ๊บแม่งแพ้สองแล้วตกรอบเลยนี่มันจะเป็นไงวะ โคตรเศร้าอ่ะ เข้า แต่แม่งไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างเงี้ยโอกาสต่ำ you kind of want to back knowledge just given how they were able to persevere throughout the entire Ascension run. อะไรนะ I mean, they were kind of untested until the final one,ไม่รู้ though, อะ the grand น่า final. จะยังมั้ง True. ฟอร์สนะ As I mentioned though, Quack, using the dimensional drift off the get-go to try and get some early information was probably what I expected to come out in a scenario like that. Primi has just Boy, yeah. absolutely booked Darby. He's got the hot hands this time. Oh, and no Throwing one's a เดิ spotting น out ตัวไหล market, มัน but ไม่เห็น yes. เหรอเมื่อกี้ ทุกคนแม่งกำลัง Not ชิวๆกันอยู่ expecting them, and it's another 5 versus นึกว่าจะ 3 โด when น the แล้ว flag goes down. Uh. How successful have we seen Talon in these retakes? 100% of the time. And what do they have โ online now still? ขอ Cruise เสี with ย an งกัน Armageddon. That can absolutely rip you a new one at the right spot. Jit Boys for the flank as well, but he's currently being marked by Persia. Yeah, but Persia's really deep. เอาอีก Needs แล้วนะ paranoia to come into play. It's good information at least for the rest of Talon to then throw on more utility. Francis trying to survive inside of the cove, Killa to bring out the guns, and then for Persia as well as Ivy. Counter Armageddon back in onto the spike to buy some time, but it's been halved. Yeah. เอาสูตรเองเดี๋ยวพี่เอาสูตรเองน้องไปเลยน้องไปเลย Stick that smoke as well. They're พี่ sticking เอา all สูตร the เอ way ง through. Killer springing out forward, trying to swap over onto the shorty. Ivy for the kill, but the round nonetheless headed over onto Talon. Yeah, when it's Yeah, we half also did, defused yeah. and the salvos are not immediately from a close position, right? There is some trajectory. มันชอบไปโดนตัด that หนึ่ง you ก่อน got to อะ consider ตัด as สอง well. อะ How long do the salvos take to get onto the spike? Well, they've got to fly a little bit of distance, so heads up from Talon to just stick it for the remainder of that one. And again, another 5 บูม versus มีโอ 3 กาสโดน scenario จ where ริง Primi comes online for the first shot, just going through the บู wall. มบอก when กูชนะสายบ he นมา recognizes that 5-0 Darby has กู to จะตกรอบเลย whip เหร the อ gun out of the dimensional drift. 5 in a row now for Talon on this defensive side. And now all of a sudden the potential A contest deterred by the op shot. Yeah, and you've already still got, you know, forward positions at this B main spot as well, where no one's contested you on the line. There's a smoke, so you put in a drone to further gather some info. อุ้ย Oh, and then the อุ้ยเกือบโดนนะ Just เกือบ missed. เกือบ close. But it's full control for Talon, and they แม่ง kind เขาไม่เอา of ทัน want เมื่อกี้ to go for this. I can't blame them. I mean, how many times have they been getting opening jewels this time? Darby answers back, but immediately. ง่ายอะผม Don't เล่น lose their smokes. สัตว์ Yeah, ฟุกเมื่อกี้คิด off มาก towards A as ได้ well. ได้เลยเดี๋ยวพี่ At least though information then for Talon to recall. Oh, the timing. คิดมากอันนี้ก็คิดมากกัน And that comes down to อย่าคิดมาก maybe ยัง some มาอย่าง experience มา and อย่างสิง timing on ตาย the ยังหมา solo as well. เดินขึ้นมาถึง CT แล้วอยู่ดีก็ขนลุกข้างหลัง Pushing เฉยอะไรวะ all the way through the guts of mid like that. You're turning around at the wrong moment. Now คือ Francis มันก็ is เพิ่ in ง the เคลียร์ the มา open เก็ตไปนะ and ตอน it's แรก just for a trade. นั่นแหละดิพี่ สง All สัย of แล้ว these shots have essentially เออ been individual. ตลาดมันคงไม่เดินเร็วออกมาขนาดยิงขนาดยิงหลังมัน Any trades เพื่อนน่า happening. จะบอกข้างหลังแต่ไม่บอกไงว่าหลัง Meanwhile, ใคร Talon อ๋อเออ every fight has essentially been a buddy ไม่ system. บอก นึก ว่า ถึงไอ้ ใครด้วย นึกถึงไอ้ช็อตที่วิดีโอล็อกอยู่แล้ว That's แม่ง what you โยน really ลูก gotta เฟกโคน consider as well. I mean, เฟกแล้วก็ตายกันเอง Spikes above you if you did want it, Ivy. Like With 20 an seconds to go. วิดีโอบอกฮะ yeah, trying to It's the save. tuck himself กู into ยืนเดียนตั้งนานแม่งมา this little เฟก cheeky เทเลพอร์ต corner. ข้างหลังกูอย่าโดนเช็ค So that's the whole thing, Komodo. Once again, you might Fake find some teleport. of these dots, right? Kills being traded or found all across the map, but being able to connect them together, 7-5 that's ดูแล้ว where, โอ้ย especially with พี่บอก Danby เขา at ได้ the 7เลยเหรอ helm พี่ of things. เอ้ยเขา5ดิ
things can kind of get away from the team at times. So 6-4 so far, and Talon still haven't really broken the streak. Yeah, I definitely feel like this was a เดิน very แบบ big นี้ช่วยได้ไหมครับ risk for อย่างน้อยก็ Nongshim to allow a sense ใช้เวลาว่างให้มัน with ดู the ขยับ way บ้าง that these อยู่ rounds หน้า have คอม kind of ปวดหลัง been played out เดิน now เดิน that บ้าง Talon have an idea of what they ยื need ดเส้น to ยื do ดสายนะ to look to close things out as well on the back of that timeout. Kind of been flawless from Talon. I mean, it was a bit of a different look when you had Ivy on the fade back then. You had Darby on the Neon and Margaret on the Yoru. That was what they buddied up this Harbor pick with. Well, also now that the economical situation has turned around, Premi opts for the Outlaw. คืนนี้ใช่ไหม Margaret has been playing B main so far, but ooh, the shots somewhat whizzing by. ไม่มีไหมเหรอ Ah, that's another opener. Killer on Francis this time. Nongshim have not been Oh, no. able to get any lead, any advantage. And I'm seeing a game crash go towards hell on the A ไม่ side น่า of ว่ะ Darby. ผมให้เอ็มนัตติกพี่ He needs to be the hero maker. วอ if he เตอร์ wants มันต้อง to กลับ try ไป and do แก้ it ตัวว่า himself. He's getting tagged. อยู่ดี but ก็ at คืน least ฟอร์ม infiltrates the site with the clone trying to force a fake. So more reactions out now from Talon. And Dambi kind of calls it clear for his team to sneak in. He holds space around tree. Oh, he's Pop blinded by that shot. shot. Bong. That just definitely shows inexperience. Unfortunate, ไอ้ but ดัมบี้ still ที่โดนยิงข้างรัวๆ fantastic chance for Talon to launch themselves back in for the retake. Another 5 versus 3, ดั man. มบี้บอกดัมบี้บอกว่า We'll ทำเอา see. อีกรอบได้ไหม Off angle ไม่ for ไหวว่ะ Persia, possibly. ที่สี Margaret ข้างแตกแล้ว missed. Still, though, with all the utility coming in, the numbers and spades as well for Talon. You got possible grab net swings out Wee, from me. Premi. He obtains 2 more. Chip Boys to finish things off. ไวจัด That was really nice timing 80 เลย on เนาะ the arc race from Killua. As soon as the smoke starts to fade, you pop that one out. Anyone looking to catch you when the smoke fades, well, they're just blinded. They're not dodging that one. Flawless round to come through from Talon. ขอ84เลย Another 5 versus 3 post-plant scenario that they just look really great in working for the retake. อุ้ยที่เน็ตฟลิกโบร But replay ops โห doing ทันเฟอร์ dirty on that one. I mean, he's found the wrong timing. To be fair, if โคตรเวอร์ ทันเฟอร์เพื่อนไม่ต้องยิง อันนี้ผมขอเองทำเอาอันนี้ผมขอเอง ไม่ไหวไอ้เหี้ยทามมิ่งเครียดจัด ทำเอามันพูดอะไรวะทำไมมันเปลี่ยนเกมได้ขนาดนี้ สู้ๆเลยพี่ อ๋อสู้ อ๋อเชียร์อัพเหรอ ใส่เชียร์ครับ ๆอ๋อท พูดไปฟังไม่เข้าใจครับสู้ๆเอาเชียร์บอก ำพูดใจเลยฮะสู้ๆนะ ยูชิวน้องยูชิวต้องบอก มีโค้ดด้วยนำเชียร์เลยแล้วพอสู้ๆใช่หนองชิมใช้ หน้าเอาใหม่ สู้ ตามเอาเถ ๆส อะ เตทหน้าเอาใหม่เหรอใจเย็นพี่เมื่อกี้บทพูดของหลอกของทารอนนะพี่ I mean, it's just Double op. Huh? Josh. Well, die. they're rolling in money, Quack. I They know, but can have still. other guns on the พอ floor. ไปถึงไอ้สู้ๆอ่ะเฮียถึงแม้เราจะแพ้บ่อยตอนนี้ก็สู้ๆนะ Triple up setup. Hold up. Triple snipers. Hold up a minute. Seriously? ดับเบิลออฟ Well, ทิปเปิลออฟ It's gotta work. Yeah, Darby's just dry peeked out. โอ้ my god Bloody tiles. No one's watching him. Like, brother, คิดว่าเป็นลูกซองอ่ะหรืออะไรอ่ะ protect your boy. Brother, Literally. Darby แต่ did ได้ this yet again. แดมมี่บอกคอร์สมากูก็ไม่ได้เล่นเหมือนเดิม no idea who does พี่ this. บอกมีพอ I อีก mean, วะ it's a ไม่จริงๆมัน having an ราว offer ท้ายแล้วนะ peak มันน่าจะรอ for a ฮาร์ฟ push. ไทม์ไปเลยไม่ต้อง Generally, this is ทำเอา why you are smoking bottom มันคิดอะไร middle อยู่ of the map like this while smoking up towards short. Yeah, It was a but deeper I think high tide. น่าจะร้อน that you just disrespected Yeah, Penny. yeah, Like, Might not expect the second, the third Ow. op. Premi repeaks. เอ้า Spams ตูดแล้วดูพันซิกมันเล่น Great shot by Francis. and now you Sure, gotta contendมัน with สแปม Killer, แบบ who rips the steel guard, and in respect and in answer to the reckoning, He swapped off his op, thankfully. as I said, there would be a gun that he could Oh, switch what the between, hell? and that's a Oh, bad yeah, TP from Persia on top of the shear to get over it. ยี่อยู่ดีก็ตลก Ammo for possibly a second, maybe a third kill as well. โดนสโมกกลางใส่ Spots the barrel, and that's instantly Oi, ripped Killua. away! The last one now, Francis, and he's stuck. Tries to look for the escape plan into B main, but he gets spotted out by Oi. Jet ท่าน Boys. สวยมากเลย 8 to 4 at Peak the Lua. half. That's a flawless run in from Talon to really dominate the defensive side. มันอยู่ในสโมกแน่ฮะ Invested for Nongshim as well, eventuating into nothing.
just so many scenarios where there's a 5 versus 3 position that Talon are already having the numbers game. They can let the time do its work. เอาไม่ลงอ่ะ Killer, great round in that one. Good coordination from the team as well. I mean, ลิฟก็เอาไม่ลงที่ล่า Angry สุด Frost ไฟ was ดับ here. เมื่อกี้ผมได้ที่ 2ใช่ปะแล้วเมื่อกี้แม่งตามเอาผมแท็บปิดเสียงแล้วผมก็ปิดยาวเลย แล้วก็นั่ง แล้วผมไม่ได้อ่านแชทผมแบบสตรีมปิดเสียงไอ้เวโลอ่ะ พี่ปิดเสียงเกมเหรอแล้วเมื่อ ปิด กี้ เสียงเกมอะไร พี่ลืมรีอ่ะลืมโลใช่ปะตอนจะจบราวอ่ะดูเกมอยู่มันตึงไง พอเริ่มปุ๊บแล้วโล2 ดาวตัวแครี่2 ดาวเลยแต่ยืนอยู่ในบอร์ดนะไม่ได้ใส่ของตัวแครี่ดาวเดียวถือของอยู่ในสนามหมด ไหล เลย ตายเหรอ ไหลตาย หลุดจัด ไม่งั้นแบบได้ไปต่อแน่นอนอ่ะโกลเด้น6ตั้งแต่แรกๆอ่ะ จริง การจะบู้ ซาย่ามีการเล่นบูธไอ้นี่ให้2 ดาวอยู่ในบอร์ดถืออยู่อัฟเฟลิออส2 ดาวถืออยู่ในบอร์ดอ๋อครบ แต่เราไม่เน้นเล่นไง เวโก้กำลังจะ2 ดาว แต่ไม่ลง แต่ไม่ลง ทำเพื่ออะไร เกมมันตึงมาหน่อยเมื่อกี้ Can they adjust that on this defensive side early? You know, is Darby going to be finding any opening frags here? You would assume he has to, especially with the gate crash that he has right now. Just a dump of utility all around A main, but sidestepped by Primi and Gang. Ooh. เฮ้ยโอ้ยแฮก Pepper out when the dark cover does fade. They can reimburse ด้วยส that. แปมเกือบตายสัตว์ กูยังไม่ทำเฮียอะไรเลยกูจะเตะ Doing nice and early actually from ไม่น่า ดีม ได้แล้วพี่ มี เรา เกาะ ไอ้สัตว์เลยทรงนี้ looking for something different. No bogeys Hey, on the Mantai. radar just yet, though. No, Talon still playing discipline around the Come on, corners come and angles. เสียงยูสาย Was no gate crash for Darby now. Just a sheriff and some heads that he's hunting. The repositions from Nongshim currently, ชื่นใจผมอยากให้เข้าทางนี้การเด่นมากเลยว่ะ right? A slight gap for Talon. They just made some noise towards middle. เข้าทางนี้ก็ได้เว้ย Yeah, ไป it's โว้ย 5 for Talon towards this A Hey! side, and it's go time. I'm going. Primi เฮ้ย เฮ้ย เฮีย Pepper through ส the แปมแม่น smash. ยิบ low หาย as well. เฮียมันยิง ขอรีพอร์ตได้ จุ ปะ ดตกยิงที่จุดตก Opportunity for Nongshim abound. เฮ้ยแล้วนี่อ่ะ Talon โอ้ยดูของ might have the sight, but What this is pen, where what the pen? utility comes in. The double Pen, sentinel. Yeah. All-around generator, Oh, pen, you and they found- can Ah, potentially fine, buy so much time. Now Killua peppering his own shots for it, but Hey! what is this? The wallbang from Margaret. เฮียอะไรกันอ่ะ Weird. ยิงทะลุ Okay, ลงมาข้างบน repositions ลง into ล่าง its hell. Hiding Guys, inside of the oh, survival you smoke. did Killua needs to find the shots. Good Jip job. Boys comes in with the assistance. Margaret dropping down, but the utility not coming in alive. It's just Cruz, and he doesn't have any salvos either. The defuse getting stuck all the way through, and Nongshim answers back. So Nongshim have now found both pistols. Crew's getting a couple of good cheeky kills at the end of that one, but Okay. both pistols for Nongshim, and Hey, they yeah, are still fair point, trailing, yeah. so they're going to have to do some heavy lifting at the beginning of this half. You know, they completely relinquish control of the A site, allowing Talon to get on in, but then a couple of shots come through. That's disgusting from Margaret. It's wild that he's able to find that one. I reckon that's, where the kind of problem comes in, right? Yeah. The pathing of the jet, and it's so, familiar now. And I'm looking towards Jip Boys on the deadlock as well, right? That sonic sensor that he places at the corner or the top of generator. I've seen a lot of Cypher players when they're able to set up towards a post plane at the A site, they drop that one because it's one that if you're running in for a retake, your feet will trip and you're generally dead. You can also see some adjustments by putting the sensor under hell and it will trip anybody running on the top. So I'd be interested to see how much depth Jip Boys has on this map with just the deadlock utility for post plants. Seen it drilled by Cruz from other maps, Haven for example. Yep. So hopefully บอลเดียว Ship คอน Boys โทร able ลทั้ง to pick up where Cruz กลาง left off. ท็อป But มิด right now, though, แล้ at วก็หน้า least เอ with the pistols, Well, we're looking for Nongshim to pick up where they left off That's on the right. beginning 4 of this map. Getting more. well, picking things up with the drone, they Is it- will find just that. If they find 4 rounds, they're only tying things up, Quack. That's There's right. still more to go. Still, though, I don't want to count them out. Now spotting so much information into its B main, surely the rotation soon enough. Talon, though. สูตรเดิมครับดีฟอลหน้าบีสโมกกลาง They're ขึ้น going ใน to ช็อ start ต to gather some information towards A, but if they do stretch their legs up through mid, they're going to have to break the trap wire, and this is where Darby with an outlaw, if he wants to go They're for the challenge,เข้ากลางครับวัน they นี้ potentially could get overwhelmed. His gate crush has expired, so he's going to play for a different position, but that's when then Persia comes in with the out-dueled position on the เหลือพี่หมวกคนเดียว Okay, Dabby back in. Yeah. Talon looking to recover.
Margaret's trapwire not going to do anything for him as Ivy. So good though, repositions with a Spectre! Okay. The last shot going through with Debbie! Nail in the coffin. Rounds answered right back. Yeah, 3 alive. I think you'll take that as a pass mark for Nomshim going in towards the buyout round for Talent. See what sort of bonus is going to be here. I mean, they did win the first one when they were on their attacking side, but it felt like, you know, there wasn't just an adjustment from Talent, right? It took them a little bit to figure out how they're going to be countering the aggression of Nomshim. I think it may very well be another scenario where they've got to figure out how we're going to get throughout these defenses when we're a little bit lackluster on the initiator ability, right? You're going to have to see a little bit more come out from Vice, who Kilowatt is playing a little bit more of that pseudo in it as well, right? You got the flash on the Archros that can certainly do that. Now though, Jip Boys, you're done. And that's an opener, which Ivy technically pilfers with the util, but you'll take that one as a opener that's not traded. Fantastic calling. Meanwhile, yeah, that's where you really want to see a lot more pressure on towards B main, but so far nothing found. But this is the time where I'm, you know, saying it's a couple of rounds in the beginning for Talon where they have to get ready for what Nomshim throw their way, and then they might wake up. That's where the adaptability comes back into question. All of a sudden, the swings from both ends, and Talent caught unawares. This may very well be a flawless bonus to come through for Nomshim, unless Cruz has something to say. 1v5 Komodo, I don't know. He's running straight back through spawn into 2 players from Nomshim marking tiles. Persia spots him. Yeah, just don't give him the solo duel here. Make sure you go in together as a team. Which somehow Cruz wins both of them. 5 HP. Maybe he gets closer towards the Armageddon here. He's one with death. And he gets another one, so he's got it for the next round. Okay, I think you're kind of okay. Like, that's a bonus round. You probably should be winning that one as Talon, but the fact that, again, Nomshim have a clear idea on how they're wanting to play the beginning of that round. It's the stuff that they practice in either scrims if they've tried this one, or it's the stuff that they're theory crafting nice and early on. Right, and that's why you see this very specific composition. You love to watch and really get enthralled by how the utility combo comes into play, but we gotta see Cruz as well. Yep. Dude has, you know, some kind of an arm injury and he's still able to walk away 3. Yeah, but this is the strange scenario now, right? Where you've got an Armageddon, where you've got a Annihilation. If you're able to get a couple kills off that one, I mean, maybe you steal a round back as Talon. Full 5 towards A main, however. Orb to be gathered up. Don't know how much that's going to do though. What is that? That's just you shall not pass A main wall. That one. Are Talon's a Balrog in this situation with just stingers? I mean, that one's been prepared specifically by Francis for this sort of scenario. He's done his homework on the right wall placement. How he's like, you know, you got to calculate the trajectory of how you swing your mouse when the high tide. I mean, low sense gamers. True. What the fuck? Stingers, though, here for Talent. Let's see if they're going to be able to make work of this one. Again, Armageddon and Annihilation if they want to try and contend with it. It's going to have to be a monstrous flash play. Grab net right now, though, against Stampy. Unfortunately, he will bite the bullet. Francis, however, bailing his team out of the tough situation. Just Cruz left, and he swings into his ultimate doom. Nomshim tie up the score. Yeah, a little bit of an overstay from Darby there with an Outlaw, where the no-scope ability of that gun is generally not too accurate. He does get taken down, but it's good to see that Francis stamps his feet and gets a couple of trades in there. Valiant attempt for Talon with the lesser equipment, the Stingers to try and get something done there. Maybe with the end result, you might say a bit of an overinvestment with the Annihilation, but we start to get a little bit closer to a couple more of these ultis now as we are tied up 8-8. This is where we start to see some depth in this map. This is where you need to see Talon try to find an answer back as well. Yeah, for sure. The op from Dambi, though, I don't know if Talon are prepared for it. I mean, you know that the credits are available to come out with a gun such as this one, a shorty to destroy the stealth drone. A bit of a spot out too, but I mean, you're rinsing and repeating a lot of this Harbor utility where you've already used the drone to get in front of it. You'd have to sacrifice a body to get any farther forward. You do have your shear there as Killua as well to just make sure that nothing afoot happens in B deep. But we start to put our attention towards the A site, don't we here? No more Harbor utility until that high tide comes back online, and Francis...
ดู Oh, ดู I know that he's done that much damage to โอ้ Killua. โหฟัน But ซิ I ก don't think you can call for the team to come back to B, can you? Yeah, not enough. Mini Killer's Lane gonna do a little lane. bit more. Meanwhile, Come on, towards the A yeah, side, don't just a fail full hit, and down with the TP. The corner left unchecked. Jit Boy's finally coming up with the goods, but still, it's not enough. โอ้ยาก Killer. พอ You got น้อง Francis, ไปเอา but คื can นแล้ว you, ไอ้เหี้ยยิง I mean, you're gonna have to call for Cruz to get over here. That's How much right. time can you buy by yourself? That's the whole thing. He Deal with might it. have flashes, he might have vines, but They could technically leave and try to cut him off. This is why Killua has to go back and help Cruz get across. Ivy, he actually could give them an opportunity here. รับมือยังไงดีอ่ะ he's peppered Ivy down by a bit. Cruz! There's the opportunity. Ow, He's but got the what 2 versus 2. Overstating your Yeah. welcome, Yeah. Ivy. Yeah. And now there's a Yeah. chance still, though. 2v2, 10 seconds for the plant, and that offers some opportunity to Nongshim to close in onto market, at least until his stun comes in. Cruz then has 1 second left until the salvo is back, so gets himself into a position where he sends it over. Further time being bought. Arcros 2. Killa hiding inside a boathouse, both players. Trying to play it safe. So Oh, and off the what? flash! It's going to be a great kill. Just Dabby left, and he marches forward So what? until Oh, wow. the phantom shots from Killa finds a round back in for Talon. Yeah, the difference if Francis is able to finish him off through the spam in theปั่นป่วนเลย beginning ครับ of the round, or maybe if Lurker. Ivy doesn't go for the cutoff kill, the neural theft to secure that information. But I'm seeing in this sort of scenario where you've got the first opening kills, right? It's a 5 versus 3 for a mere millisecond in time that gets converted back to the way of Talon. It's a 3 versus 2 that could have been. But just going for the kill a little bit too earlier on. Always going to understand the risks to try to win the game there, but sometimes just doesn't work your favor. And now Talon ตรง will เอนี่เข้า reclaim the บ้านหลั lead. งไม่ได้วะ Majestically, yeah, put together. เล่นใกล้มารอยิงจุดตกรัวๆเลย Spots out Francis as well. Now Talon very aware of what could happen around A main after all that util combo. I mean, Francis is just going to keep resetting all of this utility, making sure that he's staving them off for quite a little bit of time. เดินไปดูสกินปืนหรืออะไรอ่ะ You're correct. อ๋อ And เดิ he นไป still เห็น hasn't ว่า made ท a นายนี่ single หว่า peep, so still a เอ chance for อ Killa. ใช่ Nice work to bait out the sonic sensor as well. Reclaim Oh, control of A tonight, main. you You gotta be tonight. too careful that you don't get Kind of flushed out like by the A, salvos, the for example, of wab. Cruz if they want to go back towards the A side. But it looks like the call has been made for Talon here that they want to contest with B. And I'm wondering in this sort of time as Nongshim, what are you doing to re-get some information? You don't have a drone from Ivy. You have an operator from Danby. So you have to try and figure out something, right? A drone in towards mid. You don't necessarily know if it's teetering เจอ towards แล้ว A or B. เกือบเสียค่าดู Yeah, well, that With might that, do you it. know. Especially in with the utility now coming out. Oh, Primy though, he's just gonna เรียบ keep ร้อย all of จะ it หมุน on for the Get sharp Thailand, get blades Thailand. into the site ตัดไป where ทุกเม็ด Margaret เจ็ trying บ to โค play ราช answer. มาดิ Ow, the as look. well, and then for the mid round calling back into the A site. Francis though, คนไทยต้อง so far so good. Puts 10 up the high tide. seconds. Jit Boy jumps on Yeah. over. Hey. What? He needed a shoot. He didn't need a Ferrari beacon. Unfortunate for Francis, but he's still got Ivy around the corner. Down for the trade. Killua keeping the team afloat. Annihilation now just to push Nongshim away. Margaret back in. Sent out the last second on towards เปิด Heaven. เปิดตี Danby, เอาเซตอัพก่อน operator into angle. As soon as he makes noise as well, เอาให้มันตกดิออฟเนี่ย we'll get him. And you just บอ got สซอบเลยบอสซอบ another situation where it's an individual member potentially for Nongshim. Had they tackled that a little bit differently, it could have been the round. I ทีนี้ mean, ต้องชมพาทิตย์เลย Harbor is not a general จัด pick ให้เหรอ especially on this map, right? It's not a common pick. Regardless, you know, But we- some teams toy with it here and there on Icebox, but มากออกมา that wall, ไม่มาที it เผื่อ does จริงท่า slow นั้น you a little คือ bit. แบบเม้มรอ Jit แบบ Boys ตัว has แบบ just ว่าจะวิ่งปาด jumped อ on อกมา through that one and ไม่ found ไม่ you. ปาดกูโดด Had you just Let me gone for the go- shot as let me go Francis, later, that I'll probably pop could have been the round. เวอร์เอาเวอร์ เวอร์อะ One of อารมณ์ those เวอร์อะ coulda, shoulda, woulda Mm. ร้อง situations. ก่อนแล้วค่อยคิดว่า Definitely bites him in แอ the คชั่นที่ออก back. มาคือเสียง Thankfully, they will have enough to buy up or scrounge up ตัวนี้กำลังกระโดดหมุน some weaponry for the upcoming round. Oh, he's done him there. โอ้โห Really แล้ว nice มี done จังหวะ from ที่ Talon ยิง though, จะยิงก็ despite ยิง the ได้นะ time เหมือนแบบ bleeding งง quite ว่า low. ให้เขาเลิกที่นี่ปะ Still eyes on the prize to finish it up. Now we come into ชอบแบบเยี่ยท่า more เยี่ยอะไรวะเนี่ย stacked ult round of Nongshim, but the weaponry, not the greatest. Couple of pieces that you can certainly work with for sure, but you need to see opener from Darby potentially. Alright, he does get out, but the operator, you know, it still looms. Reckoning, Armageddon.
or at least Huh? knowing that it has. พารอนเจเนเรเตอร์ range. เติม Yeah, for sure. Thinking about it. I mean, you're still looking just to the early game of Talon in this round as well, making sure they're trying to piece together some sort of information, any more lean of a certain player, right? Again, you're going to confirm that Persia is playing in towards market, ตรงกลางน่ากลัว couple of พยายามหาแท็บ bodies in towards mid. You can expect that there's going to be some Towards the cipher main, bits that thing. towards the B site now with that camera there. So if you're Talon, this is the sort of scenario where you got to make a good คือล่าสุ conscious ดรู้นะว่า decision อยู่ไหนอะแต่แบบ on where you วาร์ป want ไป to แล้ว try ไม่ and รู้ end แล้วที up. เนี้ย B split, the name of the game here, and there are 3 members of Nongshim. แต่เราพังแท็บกลางก่อน The โอ thing เค though, อยู่นะ the หมายถึง Reckoning ว่า and the Armageddon are on the otherตัด side ข่าวตรง of กลาง the ทิ้ง map. They are not going to reach towards that B site. The intensity of สวย the เลย calls right อย่างนี้ now. สวยเลยอย่างนี้สวยเข้าอย่างนี้สวยเลย Final decision เข้าอย่าง making นี้ back สวย into เลย the อ A ย่างเงี้ย site. And Nongshim, they have Oi, pieces oi. on the board. วันเวรนี้แม่ง Margaret โค to ตรกวน receive ตี the น first. Play for time. เฮ้ยเดี๋ยวแล้วนี่แบ็กไซด์อะไรแล้วน่ะ And อ๋อเพิ่งวางมาเติม continue forward with their march. Armageddon now at the best possible Oh, time. right. And it puts Talon into a bit of a precarious position, trying to lock Nia. down towards Boathouse though at the very least, and they found those kills. Margaret not able to stay alive either. Killua sticks the plant, and it's just Francis and Ivy, they peeked out, and they get shut down. Francis Yes. is really looking for a kill, 11 anything ขอ possible. อีก but 2 ราว Talon น้อง denying it outright. Look at that spray from Cruz. ไม่งั้นมันน้อยด้วย I'm looking at the positions of Ivy's Good eye. Armageddon there. If I really want to be, pedantic in this sort of scenario, he's trying to get as close as he can to be able to use it. And he has to drop it from outside into the site. Had it been the other way towards B, he actually could have forced the hand of Talon, but just not close enough because no one on Nongshim there were getting any extra further information up through B main. To actually confirm that Talon were going to be ending towards that B site. Bit of a rough one there. Not a bit of a rough one, a really rough one for Nongshim. Right. กองแตก Things are incredibly tense right now, and Killua just keeps up the pressure once again. ถ้าได้ราวนี้ยังไงก็จบ Meanwhile, in towards A, ภายในราวเนี้ย he got the grav net. Francis trying to get out. มีคนขี้สงสัยปะล่ะอ๋อยิงไปแล้วนี่หว่าพี่ Again, ใช่อะ Talon sending up the stealth drone towards mid. And that's an opening. Oi! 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 Jip Boys has found both of them, and Darby is on an island. เนี่ยฉีดเป้าว่ะ Really good for one, down with the ship. Fortunately, he might continue to sink as well. Not too bad though, Margaret. เออซิงหน่อยวะ But it's still a 3 versus 2. เนี่ย You've got a lot of TV2 ไอ้ gaps ช็อตเมื่อ around the กี้แบบ map ว่า now. เหมือน The เป็นพี่ Cruz นึกภาพแบบพี่เอ๋ยโดนจีบ towards อยู่ this นี่ trap player. No, he's going to jump into it. โอ้โหโดน Okay, 2 versus 2 ไม่ now. ถ้าเมื่อกี้นั่ง Finds นั่ a งแบบ skull. ผ่านไปได้แต่เมื่อกี้ So เหมือน Oh, but this is ต้อง risky, ผ่าน Quack. เขาเลยนั่งไป possibly แล้ว able to turn things around. It's Yes, thin. still ไหลอะ risky. ตัวมันไหล Thin Jip dude. Boys coming back in with the Nia. assistance, and both of The them bobbing. swing. เฮ้ยจบพี่ Baited by the Gravnet. That's a real rough one. And now it's Margaret. An idea. Do you try and go for a 1 ไม่ต้อ versus งเซฟหนุ่ม 2? มาเล่นเลย Or do you save the Look, gun for no theหนึ่ง last round, boy. potentially the next round? เราจะรู้ข่าวป่ะเฮ้ยผมว่าเราได้ Attempting to go for it. He's had a life game before. He's got to have the idea, though, that this position Oh, is no, no, possible. no, no, He has no, to no, shift no, into no, it. It's no, confirmed, but it doesn't matter. Jim Boy's coming. อุ้ยจอยบิดกิดบอย Okay. And now Boy, it looks like the boy. realization is there for Talon on You're how not they going. want to navigate this map on the Yeah. attacking side. Again, Yeah. another scenario. อันนี้ 13-8 ป่ะพี่เอ๋ย 4 rounds over to Nongshim, and that's enough to get all the information. That loose bullet Hey, isพี่เอ๋ย there, เจิม by อ่ะ the way, Lord Fat, ridiculous. กูไม่ตาย เขาพอ Really พอ begin ได้ to feel for the Nongshim core. Map point, Oh, series nah. point, elimination point. Talon ฟอน to try and โอ้แต่ survive in this lower นี่ดูดิ bracket. ฮะ For Nongshim, โยเวนไม่มี they would bow out ส here ไต of ล์ stage พี่เบนเลย 1. พี่ยี่ลาว No extra points accumulated, just 3 on the YOLO, tally. eh? มายิงหัวมาฆ่าเท่ากัน เฮ้ยมันดันเลยว่ะ Hot next stage, but Man let's khang seeแล้ว what they can do here because Darby has sleuthed his way in พวก towards นี้ mid. ตอนที่กูเป็นบิมกูใช้บ่อยจัด Still got some guns. That said, though, Smoke a stealth pit drone out. from Cruz could play เอางี้ detective. ไอ้ยันโยรู้เนี่ยจะอยู่สุดเปล่า Eventually going to start to แค่นี้แหละ fade here วา for ร์ปหมด Danby. มึงไปเปล่า And then it's a big decision. What do you Yung do? suit. Send another one? อยู่สุดมึง Or ตา just ย get out? Yep, just gets Yeah. out. แล้วรู้รู้ Out with the รู้ drone as well. อยู่สุดแล้วมึง So that's ตาย kind of force out the แน่ utility, as well Always as through movement mid. from Talon. Drone always through mid. Another avenue for Talon that they can choose to go for if they want to. Now you see a lot of members shooting at that one from Ivy. แต่ไม่มีอะเด็ Okay, reckoning for info as well. But what can he do? สวย Well, นะเรียกกัน maybe ตี they'll ตรง peek กลาง out ได้ into it to find as many kills as possible. Danby good for the first. Pops up over to the pop flash, but Primi does Oi, get oi, away oi. until he's tagged up. Thigh though, then Oh. looking for Ui, one pop kill. up. All of a sudden into the A side. Persia had no earthly idea. แล้วยิง Danby and Ivy though finding อะไร shots right วะ back.
3 versus 2 now. Cruz Shit, we and can't Jit win it. Boys to get towards the site. Shit. Fate for Jit Boys here for a plant instead of Cruz potentially. Get an annihilation on board, but they're not going to juggle that one as Darby sends in the dimensional drift for all the information. Right, just keeping invested as well, so he's not able to really pull out utility just yet, but I assume soon enough. อีถือปืน Got อย่า a ก great ดดัน chance. กูไอ้เชี่ยนี่ Yep. Let that one rip. หัว Straight off over to heaven, and now you know that Oh, Navi's going yeah. to hell. Cruz finds a shot, Oh, looks for yeah. the flick onto Margaret, but Margaret able to snap one right back. รู้ว่าโล Accuracy in spades. And it's just ทีละ Jit ตัว Boys ทีละตัว left. Needs to come up with the Đi ngay, goods. boy. He's got the first one so far. Đi. Can he find the clutch? It's a Oh. Tree hopping off to the sides with the right click. And keeps knocks him in the game. Call that a kangaroo hop in my neck of the woods on that one. He's just Oh, bouncing up and dear. down to try and get the kill with 10 HP. By the way, it was Jit Boys that went for the plant at the end there to make sure the annihilation was available, but it didn't actually cocoon anybody. No pretty Okay, butterflies in okay, the okay. round. As Nongshem finally will get another round back, but my oh my, these are certainly getting tense, aren't they? 12 to 9. There was 4 chances total, now 3. Yeah, that's the other thing. Talent continues to afford guns. โหแม่งเกรียนจัด I mean, they've done well to get 4 in a row, right? To permit themselves a couple buys with loss bonus. They'll have another one after this. Armageddon. If they don't end it here, because then you also do have to contend with the idea of there's eventually a big ult round that can be possible if Cruz holds it and Killer gets แม่ง out ชนะ there. มาฟันซิ Still guarded in a พี่ couple. เอ้ยไม่เกาะ Depending on how the situations play out right now, at least it's just a conceded A main and a quick hit from Pretty, but instantly gunned down by Ivy as well. Armageddon used nice and early from Talon towards the top of the A site, but maybe a little bit too early because it doesn't find anything. Meanwhile, a pivot back towards the B site for a couple of these members as Margaret is the lone soldier there, going to call for Francis to assist. So they've got some pieces at this B site. And so far, Margaret has done his job of putting up those cages at the right จับจอใครเหมื times. อนเดิน Meanwhile, แบบ for หน้าใส่กำ Talon, แพงทุกคนเล looking ยวะ for gaps to slip in. And they would have a 4 versus 2 at this B site if they wanted to try and slip in there nice and early. As the barrier mesh fades, that's going to be the call for Darby to start to 80 ทีม think ขาย that mid might have Total been sám exposed. So he starts to Total sám reposition. team. This with 50 seconds now is Oh, a bit of an interesting one. wow. Tree being checked as well. Nongshem doing their due diligence right now. Yeah. Down to the anchor positions as well as the flank checks. Yeah, So far, so นี่ good on กู the เช็ค entry. สุดไง เฮ้ยรู้ Says รู้ how- รู้อยู่แล้วมันโดนบายโว้ He ย puts up a big wall just to ไม่เนียน ไม่เนียน And further kills being found. Ready. Cruz cutting off on the rotations, and it's just Ivy left. Does he find the clutch? Salvos might be back in 3 seconds.อยู่นี่ As well. เจอ And that's just ส further วย distractions until Cruz swings up on the back. ชนบัตรเว้ย Talon sends Nongshem packing. ชีส ทีมที่เหลือชิงกันเป็นทีมท้ายใช่ป่ะทีมที่เหลือชิงกันเป็นทีมท้ายเหรอว่าใครจะได้ไป ใช่ ก็เหลือข้างล่างเหลือ DRX Paper เล็ก DRX เอ้ยคารอน เล็ก DIX คารอน อันนี้ใครได้ไปบ้างแล้วนะ NG RRQ มีผมเหมือนจะได้ไปแต่ผมที่เกียจขอวีซ่าเลยไม่ไปละ เราก็เลยลงมาใส่ล่าง อยู่เอ้ย เคิร์ดฟันปลานี่ของจริง เชี่ย อะไรนะ แม่ง ไม่มีใครทำลายได้เคิร์ดฟันปลา แพ้ชนะเหรอ ไม่รู้ว่า DX จะทำลายเคิร์ดได้หรือเปล่า ถ้า DX ทำลายเคิร์ดได้ DX ต้องแพ้นะ แต่ทีวันเป็นคนทำลายเลยนะไอสองไอแพ้แบบแรกอะ อ๋อ รอบนี้ก็ต้องเป็นเกาหลีวะ เอาเงี้ยไม่อะไรมากเลยผมอยากให้บูมกลับบ้านคือแม่งเข้มนักไอเฮียรอบไอกรุ๊ปเต ไอ้ จ บูมมันแค่ทามมิ่งดีเฉยๆไอ้รอบสเตจอะ เอาแบบรอบสเตจนี่แบบว่ากรุ๊ปเตจนี่อย่างโหดพอมาเมนสเตจก็กลับบ้าน น้องชีบอกไอ้เฮียแล้วฟันปลาแม่งลงแต่กับกู กูโดนอีกละ อย่ากลับไปไม่กินแล้วปลาแดกเนื้อ เคยทันไหมพี่ ทันนั้นนี่ทัน อันเนี้ยทันอันเนี้ย เอาไหม เหลือเลย ขอลงมาหยิบน้ำก่อนได้ไหม ได้ หยิบเผื่อด้วยพี่ งั้นผมไปฉี่นะฉี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เลยมา พรุ่งนี้เจอ DRX ผมว่าได้วะ เดี๋ยวเองเหรอ แต่ยังดีนะที่ RQ จองไปละซีดนึงอย่างน้อยก็ไม่3เกาหลี ได้อยู่แล้วพี่ผมว่ามี เวลา RQ มันเข้มปัดเลยตอนเนี้ย อะไรอัพ พอมันได้กุชชี่มาทีมมันอัปเกรดแบบถึงก้าวกระโดด กูโดนเลยละเฮ้ยสัมภาษณ์ดูสัมภาษณ์ก่อน เบอร์เลสไหว
เฮ้ยT1กำลังอ่อนแอตอนนี้แหละโดนแล้ว ต้องดูก่อนว่าด่านอะไร นี่เห็นเวโต้ของทารอนแล้วก็เสียวๆอยู่นะที่มีเพร์ลเข้ามาเนี่ยแอสเซนต์อย่างเงี้ยด่านแย่ง 값진 승리요. 먼저 ๆอันนี้ผมคอนเฟิร์มได้เลยว่าพี่เจนลีตัวจริงสวยกว่าในกล้องเยอะเลย of elimination, but you guys get to fight another day tomorrow. โน้ย่า as คุณ well. สมาชิกนะครับ So how relieved are you? And ดีว่ะจ้างปีเยอร์ได้ล่ามด้วย So I think it's I don't know. It's just I just hope we win the next two. That's it. Yeah. So I'm not that happy yet because the job's not done. 사실 잘 모르겠고 이번 경기 승리도 중요하지만 나 인터뷰를- 경기 이기고 아무래도 마스터즈에 가는 게 중요하지 않을까 싶다고 얘기를 하고 그리고 มีคนเกาหลีเชียร์ทันรอนด้วยว่ะเอาเรื่อง 아무것도 없기 때문에 그렇게 썩 마음에 드는 결과는 아니라고 하는데요. 프리미 선수의 소감도 한번 들어보고 싶네요. What about you, Primi? Tell us about the win today. I'm feeling good and yeah. เฮียตอบเป็นอังกฤษว่ะอัปเกรดว่ะ We had to win 2 match. Yeah. To go to Toronto. 2 more Masters. ทูแมปเลยน้อง 어, ทูแมตช์แมตช์อาจจะพูดถูกแล้วกว่าจะฟังผิดเอง 마스터즈를 꼭 가고 싶기 때문에 토론토에 가기 위해서 다음 두 ปิดเสียงเบาโทษที 다고 얘기를 합니다. 자 그럼 프리미 선수 일단 어센트에서 농심이 하버 조합을 가져왔는데 상대해 보니까 어땠는지도 들어보고 싶어요. This one's for Primi. Cruz, if you could translate. 45 นาทีแล้ว 농심 brought Harbor back into their ascent comp. What was it like going up against that comp? Did anything throw you guys off?มาละ ก็ตอนแรกก็รู้สึก อ่ะ เล่นยากนิดนึงครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าต้องแก้ยังไงแล้วก็ พี่ทีมบอกไอ้เหี้ยมึงเดี๋ยวใครเดือนกิน เขาเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ย โกโก้ It's a bit difficult on both sides. ที่บอกเฮ้ยเดี๋ยวกูไม่มีงานทำพูดไทยเหอะ We gotta see น้อง what they do, and then after we figure them out, it became a lot easier. 사실 공격과 수비에서 정말 상대가 뭘 할지 몰라서 좀 파악을 하고 상대를 읽어내는데 좀 시간이 เมื่อกี้น้องทีบอก 걸려서 มึง 힘들긴 พูดไทยได้ไหม 했는데 กลัวกูไม่มีงานทำ 상대가 뭘 할지를 예측할 수 있어질 때부터 굉장히 경기가 쉬웠다고 얘기를 하는데요. 그리고 크루즈 선수 요즘 탈론이 좀 승패를 보여주는 패턴을 보여주고 있는데 이 퐁당퐁당 더 이상은 할 เฮ้ย 수 있는 เมทิโอเข้าเฟรมว่ะ โอ้โห 이 패턴에 ดึง 대해서 ความสนใจ 어떻게 생각하고 있는지도 들어보고 싶네요. And Cruz, there's a pattern going on. You guys win one, you lose. ไปละแชทเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน40 นาทีพอดี เดี๋ยวลงมาเจอคู่เปเปอร์เล็กเฮ้ยชุบปุ๊บใช้เสร็จก็พับเก็บใต้โต๊ะโคตรง่าย แล้วก็ปรับโต๊ะลง
โอ้โหเราจะเล่นในตัวบ้านนี้ในตัวครบ4 ตัวแล้ว อะไรนะพี่เอ๋ย ตอนแรกจะเล่นในโตแต่มีคนในโตครบ4แล้ว โอ้โหสี่เลยเหรอ ตอนนี้อะนะ ใช่ สี่จากใหญ่มันโคตรเดือดเลย แต่เราก็จะเล่น คิดว่าดีใหญ่ครับ พี่ ฮะ พี่เคยได้ยินคำว่ากูท้อเลยไหม ไม่เคย พี่ลองซื้อเกฟมา ลองซื้อเกฟมาเหรอ ซื้อมาทำไมอ่ะ อะไรนะ ซื้อเกฟอ่ะนะ ใช่ชื่อเกฟมันจะมีเสียงไว้ไลน์ว่า กูท้อเลย ผมหลอนมากช่วงนี้ อุ้ยแต่พี่เอ๋ยในโตสี่ไม่ใช่เหรอ พี่เพิ่งได้มาเนี่ย พี่สี่สิเขาไม่สี่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ อีกฝั่งหนึ่ง 4แล้ว สามบาบาโซนี่ปะที่หนึ่งอ่ะ บอก3เหรอ อ๋อ มันขาดไอตัวแทงค์บอกให้มันย้ายหน่อยดิพี่จะเล่ กู น ท้อเลย พี่ปกติเมื่อวานที่ผมแข่งมามีคนพิมพ์กันนะว่าจะเล่นคอมอะไรพี่พิมพ์ไปเลยว่าในโตฟอร์ส ถ้าสมมติมีคนบอกพี่ก็คือจะเล่นคอมเดียวกับมันอ่ะ พี่เคยกดใช่ปะแล้วเจอคนพิมพ์พี่ก็เล่นเลยคอมที่เขาพิมพ์อ่ะ เฮียที่ใส่หาเรื่องอันนี้พี่เป็นนักเลงหรือเปล่าเนี่ย เขาเรียกว่าเล่นเป็นเพื่อนไง อ๋อ นี่อ่ะ พี่อยากได้ตะหลิวอ่ะพี่เอาตะหลิวไปทำอะไรอ่ะ เอาไปใส่เอ็กโซเทค โอเคงั้นเดี๋ยวผมเล่นด้วย ได้ ตัวอะไรวะมันคือนกหรือมันคือปลาวะน่ะหรือมันคือไก่
ตอนนี้ตาบูมบอทนี่ทีเด็ดเลยถ้าเจอต้องหยิบ ไปใส่กับอะไรอ่ะพี่ฟอร์จูนเหรอ ใส่กับเวกก็ได้ ใส่กับแบรนด์ก็ได้ จริงปะเนี่ย ใส่กับเซรีก็ได้โหดหมดเลย เก่งเหรอมันบัฟมาเหรอครับ เก่ง ใส่เวกนี่อย่างโหด ผมเจอเซรีด้วยว่ะพี่ ผมก็เลยซื้อมาเก็บไว้ อุ้ย ไว้จัด แต่ผมไม่ได้ใช้ อุ้ยอันนี้มันโหลดได้ซิกเหมือนกัน แล้วมันเล่นสติดเดมอนโอ้โหโคตรโกง อุ้ยพี่ ผมก็ได้ซิกเหมือนกัน มีบ้านได้ซิกสติดเดมอนเนี่ย แม่งโคตรตรงสเปคเลย ถ้าเราเล่นในโตยังไงเราก็ต้องโรยให้3 ดาวป่ะเราค่อยขึ้นเวลป่ะ หรือว่าไม่จำเป็น อยู่ที่ว่าพี่จะในตัวเป็นแครี่หลักหรือเปล่านี่ ถ้าไม่ก็คือข้ามเลยใช่ไหม ผมข้ามนะส่วนมาก ไม่อยากโลหาชิวาน่า บูมบอทจริงพี่ โหในโต4ไฟลุก ให้T1ครับผมผมมันโกงจัดเลยที่1ดิมันได้เจอตัวนี้ด้วยอ่ะ มันโกงที่สุดในโลกเลยพี่ แม่งเอ้ย
พี่เอ้ย ไม่นะ พี่ดูแทงผม โอ้11,000โอ้ my god แล้วพี่คิดดูถ้าสมมติว่าผมอยากเมนที่แบบให้ดัมมี่มันโจมตีได้ด้วยอะ มีด้วยเหรอ ไม่มี ปาฏิซานเปิดไม่ได้อะออกไปหมดตอนนี้ไม่ได้ ย้ายไปเล่น Exotech กันเดียวเนี่ยออฟแล้ว
งป่ะพี่เอ๋ยแบ่งป่ะผมถามก่อนพี่เอ๋ ไม่ ย แบ่งไม่แบ่งไม่แบ่ง พี่ไม่แบ่งจริงเหรอพี่เอ๋ย เอ้ยไม่ใช่ไออันขวาอันขวา พี่แบ่งเหรอ แบ่งแบ่ง ผมแบ่งด้วยกับพี่ นี่ไง พี่โคตรจนเลย เอาไปเศษ ผมอยู่แล้วพี่ ผมขออนุญาตมาร์คแมนมาร์คแวนการ์ดกว่าจะมาเซริโอ้ยเอ้าโอ้โห พูดได้ขนาดว่ายิงกันยาว ฟาร์ม เราต้องฟาร์มไอ้นี่หน่อยพี่ โทเทมหน่อย
เริ่มแล้ว มาแล้ว Being an elimination match between two teams, between lots of players who have so much history between them. It all starts off right here. PRX on the attack on towards north side. All of them up at north side as well. It's Buzz, it's Izu over towards Dish, and they want to go for the fight. Look at this one, everyone's trying to do it. The salvos, though, they have punished on towards at least one player until Forsaken trades right back, but low HP, and Izu happily collects. And Jing's on 3. Meanwhile, Forsaken, full HP, but they got to go back and get the spike, and now they're smoked off. How do you even get through this one? Maybe you start off by going back into spawn. Ooh. I mean, maybe you click the... Can we start again? Start over. Reset. Reset. Yeah, I had a tech issue. No. Damage done. Sorry, mate. It is what it is. It is what it is. And right now it's looking like T1 are going to be able to come away with the round, unless they have some big mistakes here. Sylvan's low, Izu's low, but it is the double duelists, and there's 0 pieces of utility that they're going to be able to run in with. Unless Jing finds 2 miraculous kills, or maybe a bit of mobility for Forsaken, but right now that's a quick tell. Smoked off, Forsaken finds the first frag. He's done things like these before, but oh, the shot's eluding him for now. He tries to slide into safety, picks up the Sheriff, but still, you gotta watch out for the shots through the smoke. Fortunately, that flushes him outside, where it's a quick and clean kill from Meteor. Yeah, if Izu didn't go and try to hunt down Forsaken for the last one, he would have been finding himself an ace, but I think his job was done. He got the trade, or got traded at least at the end there, leaving really no space for Forsaken to come out with anything. Some really sensational damage early on delivered by the salvos and all the utility towards Dish, and then, yeah, it's just kind of, you know, Izu getting the kill and then playing together as a unit for the last kill on a Forsaken. So pistol round, it doesn't work out for the PRX lads. They're going to take a knee here as well, not go for really anything of a force up, just a single bit of light shields in here for Forsaken. And to make some noise off towards north and south side, closer towards B, where clearly a lot of the defensive utility coming in. Sylvan trying to back himself into safety. This could be the day I die for you. If they're able to try and flush him out on the site, which they do manage to เกิด do อะไร so ขึ้นเหรอ successfully. จ๊ะ Start to look for a bit of a plant here, though. Maybe you're giving up a bit of the goods in this 3 versus 3. Yeah, Izu, he's been on one. It's only 2 rounds right now, but still very much so aware, and you also have the utility coming back in as well. Outlaw off towards north side, and well, you've gotten what you came for. So the spike planet is all. ไม่ได้เป่าผมอ่ะต้องเอาพัดลม It มาเป่า really is. Down to the off angles as well. It's tough shots. Something trying to trace it across the head, but still it's Buzz. Yeah, and I mean, this is the thing that we're going to look to for something, right? Like we were talking about for Jing in the early installments of this map for PRX this day. It's playing on towards the Brimstone. You drop your smokes and utility, and then you're just shooting, right? You're trying to shoot the opponent. So having somebody who's quite sharp on that role is not necessarily a bad thing when you have to contend with Fracture in the map pool. For the people that don't like it, it's gone soon, and Sunset's coming back in, for what it's worth. Well, it's one of those things again. A lot of public เดี๋ยวนะ outcry. something เป็นบิมสโตนเหรอ That said, down to the agents as well. I ส mean, ลับตำแหน่งมั่วไปหมด could แล้ว there be ต a อนเนี้ย little bit of ล้วนเหรอ of discomfort ล้วนแล้ว right now with the utility down? You know, he does go into duelist mode, but so far not being able to come up with too much. T1, meanwhile, ooh, pushing out of tree. Timing. เชี่ยนี่มันซัมไทม์ให้ซัม Now ไทม์ tagged on up, finished up. Only Divide was at south side. Rest of the squad for PRX over at the north side of the map. This is the bonus round, remember, as well. So smoking them off on Dish. It's going to be pretty hard for them to get on in. They've got no real drone ability, so they're going to go. And with fast lane as well, slides under, finds stacks. Buzz though also denied. นี่ไง2ดูเอลที่จริงใจ Izu not able to find too มาแล้ว much ครับ reprieve for the rest of T1. So just down to the final 2, but เหี้ย can't โค really ตรแร count ง them out. Incendiary for Sylvan, flash for Meteor. But it is a 2 versus 3. Okay. And also the door being propped open. Okay. Decent Oh. trades. Down Oh, to you hang just it Sylvan, who จริงคมจัด really sent จริง over คม the มาก incendiary, คม so จริง PRX kind of has an inkling. Petman kind of swiveling around.
does get รถแม่ง found out, and it's down to the final kill, and Jing biffs it. What? It feels like Jing found the hard frags in the round, but couldn't get the easy one at the end. The submachine gun of Sylvan getting the job done, which means the bonus round goes the way of T1. And I'm thinking to myself, all right, PRX, you lose the first kill, you know, kind of walk up to the start line at that point, and then you explode right on out. But it feels like you've just had that Red Bull can cracked in your face for the clutch that comes through from the likes of Sylvan. I mean, W Gaming, they got into the site, they were running around with their heads and finding all the T1s, but yeah, just couldn't get the job done at the end. Rebel clutch for T1. That hurts. So much so, definitely gasping for air off a play like that. Well, PRX, that said, now down with the economy. T1 finding so much confidence. Remember, this is PRX's map pick, and now they're getting pushed back by salvos. They flash back against Buzz, though, but he's still able to hold out the line. Yeah, you still got to remember that a team like T1, they can still know how to play this map, right? They can still fashion a good victory, but as I say that, these pistols, I mean, let's just have a scrap battle. Full scrap, PRX comes out on top of the brawl. 2 versus 3 again, though, Quack, so you got to get the plant down, you got to contend with the fact that T1 are here relatively early. That said, Jing does have an ult to work with, and he's playing around drop, a good launch pad, if anything. T1 right now, both of them as a duo marching forward inside of A main. A lot of noise being made known off towards Sands as well. Oh, wow, Meteor! Once again, looking for the Meteor, and he finds it, threaded through. That's disgusting. Illegal. For those that don't know, Quack is a PRX fan. Well, that aside, you know, we throw the PRX biases aside. This was 3v2. I mean, it was a kind of look, it's a scenario where everybody has won the duels over at the dish for the PRX squad, and in the 3 versus 1, you've got Meteor that's just getting Pat-Man, finding an individual that'll lean out from Dubai, and then individually winning the spray game where Jing's spray, it looked atrocious. I'm not going to lie. 2 rounds so far, we've seen the spray not really look too good for Jing whatsoever. อันนี้เช็คแล้วเทคพอร์ตอ่ะ อันนี้เช็คคอมเมโอนะอันเนี้ยบอกคิดอะไรยิงช็อตนั้นอ่ะ เช็คก่อนแฮกหรือเปล่ามันนี้เป็นไปเล็กเลือกดิผมว่าT1แม่งไม่มีทางเลือก นี่เลยนี่เขาเรียกว่า EMEA เคิร์ดอ้าวเปลี่ยนคอมไหม9080นะ4080จริงๆมันเกิดมาจากห้องโค้ดวะเมื่อกี้ที่เล็กโต๊ะหักจอสุดกองพื้นเมื่อกี้เปลี่ยนโต๊ะเสร็จแล้วเขาแบบสแตนบายไงเลยเปลี่ยนเร็ว A team that don't play Fracture, right? Close loss to DRX in overtime, beating Zeta Division, playing internationally, you know, having you know, some close losses and a close win. It's not the most comfortable map for T1, but it is a map that they know how to play. Precisely. Hence the positions once again right now, and hearing so much info towards drop. The smokes have been propped up, and it's Jing trying to launch things with a showstopper. Doesn't really find too much, but just lets it rip straight in towards spawn. Now hiding inside the smoke, and he stacks a little bit of a kiss until Izu, though, swings back out for the trade. Meteor now trying to play inside the smokes, and he will spot out Divide, where Jing is the only one left. The spike down on the ground. Izu spots out the final player. T1, 5 rounds in a row. Yeah, Izu's been pretty phenomenal over this B site. เดี๋ยวเหนื่อยแล้วดิ He's just multi-frag บัฟเดินอ่ะ getting set up by เดิ the นให้ team ไป as เล็ก well. ใช่ไหม Everybody dancing around the sky smokes. ถ้าพี่เดินแล้วชนะพี่ก็จะเดินให้นะ See the timer paused again. Maybe we will have a little tech issue once more. We'll wait to hear if there's going to be any audios. I believe it's a gear issue as well. So something that we can hopefully rectify pretty quickly, and I think we need to for PRX in the grand scheme of things, as that deployment towards the A side again was kind of just all through dish. Okay, it's a normal timeout, normal. So we got Coach Alex and เดินไปบอกพี่อเล็กเลยทำเพื่อนของก้า
เอ้ยรอนบินกลับไปนี่ล่ะ That's it. T1 on the other hand, phenomenal job so far receiving PaperX with every hit that gets sent their way. And it's going to be another eco scenario for PRX as well here with just something on the Guardian. Meanwhile, you got a little bit of this A control from Izu to spotting by himself. And an attempted transition potentially from Buzz, but they don't need to do anything too unexpected here, T1. Just playing to the numbers, playing with the weaponry, waiting to see what PaperX are sending your way. If they're going to go for any orb control, maybe it's going to be on Pac-Man with the Rolling Thunder one away. บางทีอาจจะ Just give it to them at this point in time as well, because you know what the buy แต่ is ถ้าเป็นอย่างนั้นมัน eventually looking like. อย่างนี้ไม่ฟีจะได้ซ้อมกับเพื่อนๆหรอ Overdrive available. มันก็น่าจะเล่นเข้ากันอยู่แล้วปะ Get in somewhere too. อ๋อ That turret is looking the มันไม่ได้ซ้อม right way, ไม่ได้ but เล่น the อยู่ arm หรอ bot will be the first thing to give info. Okay, well, still Garden Man, goes all the way T1 through as anyway. well. Buzz now in with a Phantom. But- Look at that beautiful movement straight into the side. Overdrive completely denied as well. Now Buzz with his overdrive of his own. Mem. Tower with Batman tries to fend them off, but only good for the first. Meteor once again down to finish. Yeah, and they will weather through มัน Forsaken's จบแล้ว overdrive ครับ as นา well. ย No other ไอ้คิดตอนเรา big เล่นนีออนทำไม ultimates ไม่ใช่ทรง or นี้วะมัน massive ทรงแบบ investments from PaperX, ทรง so แบบ they'll have a gun ตอน run กูเล่น to นีออน come เมื่อกี้ถ้า here, กู but it is สไลด์กระโดด 6-0. ก้าวแรก This กู is โดน the หัว one that you really need to see them start to pull their heads together on this attacking side as well, right? Yeah, the timeout previously, they had a pretty abysmal conversion rate after. Well, that's just ทำไมมันดูเหมือนง่ายวะ worse and now with dropping that round. So you would expect the timeout is going to be for this round here. And they've got the proper weaponry back in their hands. See what they're able to scrounge up together. นั่นแหละ Desperate 6 แน่ times นอน calls for desperate measures. รถจากหนึ่ง You just come up with as many rifles as อุ้ย possible to spray down suppressive fire. แล้วมันรอด down ได้ the ยังไง He's lucky to get away มัน with ไม่ that ตาย one. ไปเลยวะ Bit of a scenario where you think the PaperX would have found the opening kill, which they still will do อันนี้แอบ in ยิ a บ different ได้ location around the map. Yeah, Ezra's been sending out the อันนี้ stealth มันทำเกินหน้าที่ repeatedly แล้วนะ now, ไอ้สุ so decent recognition. The smoke's back ทำ up, อะไรไม่รู้งั้น and นะ then for Stacks to place ไอ้ Sneak around the แตก edge. นี่ Yeah, ชื่อ it's จริงมันคือ all กูแตกจ patience ริง now for PaperX. What are you going to be out? ใช่เหรอ What are you คิม going to กู try แตก and do ใช่ together as a team? Are you just going to go ทีม back กู to แตก big oldกูแตก fracture things and try and set Pac-Man in unders,กูแตก ult in towards แต the ก site, try to go in พี่ together. พูดกูแตกสิกูแตก กูแตก ไม่ใช่ Possibly. ไม่ใช่แตกแบบแตกยาว Got the shear over แตก towards the dish, by the way. So that's not going to Yeah, have yeah, to be ทุกครั้ง thought เวลา of ที่ over พี่เอ๋ at โดนยิง this พี่บอก site. แตก The โอเคไหม operator line for Buzz. กูตาเอกอะ One here, แล้วแบบส่งเอ็กเซนด้วย Oh, he jumps up and sends in the relay at the right time. Does deter Oh, Forsaken straight in towards tower. เดี๋ยว Now เราคนโล Silver ไม่ down ตาย off angle. And that's เจ็ PaperX บแล้วเมื่อกี้ ยังเหลือเก้า completely stopped in their Yeah, tracks. that's on the back of the Rolling Thunder as well. Now, เชี่ยแล้วกู Stacks แตก is in นั่ง the อยู่ right location with it ยังมุม might มัน not พิดิก even แน่นอน มันเนียน with มัน sub 30 เนียน seconds ด้ to วย go. ให้มุม No, เนี้ย they're not even thinking about it. There's one and two. This round is done now. Oh, Pac-Man, alloy, it's yeah. damage control. What are you going to be able to Wait. find? And Clack, it's absolutely Oh. nothing. That's a scenario มองไม่ where ใช่ PaperX Ascent get the opener. Had Apart to from be that, มีปัญหา nothing. ไอ้เนี่ยตำแหน่งทำไง Zilch. ผมว่ามันถึงเวลาแล้ว เปลี่ยนทุกวีคเลยอ่ะเนี่ยมันเปลี่ยนทุกวีคเปลี่ยนไม่ได้ That's a lovely one. ไม่เปลี่ยนถึงเวลา เปลี่ยนคนไง Oh, cracking exit ปก at the ติ moment ด่าน right นี้ now. ซัม We're ติง making เล่น an omelet. เล่นมุม Because บีไม่เหรอ T1 ใช่ก็ตอนนี้มันเปลี่ยนสลับ big ตำแหน่ง old มั่วหมดเลย breakfast นะ today. เป็นแพทเมน Complete. PaperX, What's the Southeast Asian? ขออนุญาตมองไปที่พี่อเล็กเลย พี่เล็กสิงก็ใช้ทำเอาแบบติดกันอะ ร้อนจี หรือว่าเป็นเพราะเจสันไม่ใส่แว่นน้องมองไม่เห็น จริงๆไอ้เปเปอร์เล็กชุดเนี่ยกับไอ้ชุดบัตเนี่ยที่สมัยยูดีไอ้กับโอ้โหโดนรัวๆเลยนะ โดน PRX รัวๆเดี๋ยวนี้ดูมันดู อืม ทรงสู้ไม่ได้เลย เพราะอะไรก็ไม่รู้ นั่นน่ะสิสมัยก่อนเปเปอร์เล็กนี่แบบเหมือนเสือชีตาวิ่งไล่ตะคุบแบบกวางน้อยอ่ะ DX แม่งเจอทีแม่งสั่นกลัว เดี๋ยวนี้กวางแม่งแบบใส่เกราะไมฟิกจะโดนไหมไม่น่าโดนใช่ปะ โดนไปแล้วน่ะ หน้าแดง ไม่ได้เมานะโดนรอยหมัด ๆ กูผิดอะไร For PaperX, especially เป just เปอร์เล็กเล่นไม่ดี further พี่เล็กขัน accentuated หอม now แก้ม that ทีนึง this is elimination. อุ้ย ไม่ไหว
ไม่ไหวพี่ก็ไม่ไหวนะว่าเขินนะ จะโมโหก็จะทุบก็ยังไง So who reallyไม่ก็เลยหอม knows, แก้ม but เลย we แล้วกัน can definitely say that this is not looking great. Meanwhile, for T1, Looking fabulous. They're not Once really again. needing to stretch out and Right. do too much in the map, it feels like. Same defensive setups. Once again, marking down into our คนอะไรจะอารมณ์ดี spot them out in full. Sylvan able to receive off of the fault line even. เฮ้ยนี่แหละ Decent shots now coming through though. Forsaken able to เอา silence สัก5 Media. วินไป But they're น้อง in the site now, Quack, and that's something that การ PRX ชิว have not really been able to do successfully so far, right? Get a little bit of time ยิงจรวดแล้ว on the back of getting the plant down, which actually has เฮ้ย been เฮ้ย staying เฮ้ย on เฮ้ย for quite a few สแปม moments เลยนัก as หนา the lockdown สแปม will นะ have นี่ to ถ้าเป็น be พี่ฟานซิดนี่ respected. ไปแล้วนะ2 ศพ And this is the time where we'll start to see the retake now happen. แต่พี่ฟานซิดกลับบ้านไปแล้ว Thunder. ไปรอสเตจ 2 Izu in position. Buzz making a bit of noise towards Canteen just to pull some attention away. PRX. ไอ้มุมเนี่ยโคตรอร่อยอ่ะมุมแพท Keeping เวน that view. Patman though with the off angle right now. The Rolling Thunder not let rip, so just a call to save on Oi, to oi. utility while the rest of the team tries to find as much as possible. Patman then able to collect in quad. Okay, on the board this time, getting some trades, Fancy cup overwhelming goalie. the B site, dropping a lockdown in there is what you like to see. Mind you, the reason that I said donut earlier is because I did see the kill department of something, and it's still something. the circular number, unfortunately. But this time, Patman getting มันมุ a มกล้องใครวะไอ้นี่ bunch หัน of ไป great แล้ว shots หัน out กลับ there. And just the team looking a little bit better to overwhelm T1, but they are not chipping away whatsoever. The scoreline, the credits will still be looking good. So T1 have another crack at นี่ a ถ้าเกิด good เปเปอร์เล็ก half ชนะ here to further อีวัน extend the แล้วก็ lead. อารอนชนะเดี๋ยวคู่หน้าเนี่ยไม่มีเกาหลีแล้ว And สาย also ล่าง you got Izu spotting out over towards the dish. You'll destroy the turret, which แต่เกาหลีเลยนะเว้ย got retrieved by Divide just before พลังเกาหลี it got broken. โอ้ยอินโฟอย่างเยอะ 20 mark. นี่ เขาโยก Oh, Izu, what you got for us here? Armageddon in towards อุ้ย stun. มีแกปให้หลบนิดนึง สวย Might just be อุ้ย able to find it, but no. อุ๊ยมี TO ใจเย็น PRX, they've got the angles locked down this อุ้ยเจสัน time, and Forsaken slithers forward to silence เจสัน Meteor หล่อ once จัดเลยว่ะ again. เชี่ย Can't drop this one though as PRX 4 versus 2. No ultimates in sight for T1. Ow. Though you're giving jewels to Back. Sylvan. Not Oh, like yeah, this. that's A trade ทำตี and หมดแล้ว Buzz มีความ now มั่นใจ for the 1 versus 2 with an operator. He's making a lot of noise, so PRX Yeah, knows I exactly thought where he is now, something holding the about off good. angle into the site. You have the spike in view. Wow. Surely you're able to สไลด์มายิงด้วย there it is. PRX แม่ง recovering แล้ว off ที่ the 2 เมื่อกี้ timeouts คือมันส call. ไลด์มาไลน์อัพด้วย Imagine นะ if he ถ้า got โด off น the ยิงนี่เป็น defuse, เรื่อง line up that operator shot for the moment they Don't. crossed Yeah, over. I would have removed my headset and walked out the door. I would have joined you, I would have Komodo. gone over to Chobra and said, ตอนนี้ "Get ซั on มติง this. คิดในใจแล้ว Get เรา over กู here, มาเล่น Rikas." เฮียเลยเนี่ย Yeah, we'll be having fun together as a whole trio now, wouldn't we? This I mean, hey, look, PRX, you've actually managed to pull away the round besides making us get on our seats a little bit when Sylvan is just winning 2 individual duels there. But they bring it together, they collectively and calmly win the round at the end there to try and get into a reasonable scenario for this scoreline, right? If they can bring it up to 7-5, Yes. then we're starting to wonder and ponder, okay, they're starting to get their attacking side known. Let's reset things. You make a bit of noise towards north side, bait Izu out to the opening, and then you go for the south side push where Buzz has already been made known. So the question is, how do you work around this operator that you're so aware of? ไม่มีแต่ตัวอะไรแวบๆว่ะ ไอ้เหี้ยแล้วข้างขาไปแล้วขากลับ Sorry, he kind of has to play a little bit more on the passive variety. Look like to at least dodge out the flashpoint. มากขนาด But เป็น he's โอเปอเรเตอร์ still on the line. And now it's going to be both ults being let rip from both sides. Rolling Thunder, though, a little bit more impactful, but Forsaken doesn't stop. Just into the smokes with the shorty, takes out Stacks, ที่สั่น and พิว looks to reposition off towards Heaven now. Sylvan getting peppered down. Suppressive fire from the team is good. We got a mid ult, อันนี้ but มั the นเป็น spike's แผน still หรือ not วิ่ง down. งงๆ And กัน this มั้ is the time as well for PRX. น่าจะอยากหลบ They would just look to stick นี่หลอก around, อีกแล้วอะ go for more challenges, ถล่มแผนถ get ล่ม chaotic, but playing on the more passive โอ้ variety. ยข้ามโผล่ก่อน Forsaken traded. Meanwhile, the rest of the team has started to already book it towards ถ้า B. บางทีถ้ายิงตัวข้างล่างอะตาย The ทุกคน shield เท่ากับ Picker still here. And 8 seconds to be bought from the incendiary ตรงนี้ too. มัน So เข้ายาก with หรื the อเปล่า rotation from เนอะ Buzz now also. Anh tỷ This đồn is lên. now the more stack side for Team 1. I mean, the whole intention Em of this ơi, rotation em ơi. is to call in with the possibly the Rolling Thunder into Mà sight, mình but now it's getting mà blocked lèo off ai ra, somewhat. Leon The cùng. op still firing through. Sylvan in great Oh. position to find a little bit more. He kind of almost gets Ow. propped up by it, but still, PRX Indeed, finding hey. a couple more trades down to Buzz. 10 seconds, Spike. หนึ่ง Trading Oh, it's right not back. retrievable. เวลา I don't see how Devi is able to make this sprint. Là He mình mới thả lọ. tries though, but the โอ้ angle โหเราให้ still วาง is แล้ว in รอ position. ยิงเลย Salvos Don't lock soon like enough. And Buzz sliding in. Devi
caught unaware or caught in the animation itself. Yeah, there was just เมื่ no อ way กี้ that น่า he was เข้า gonna เอ be เลยนะ able to get out แม่ง of เดี๋ยว that ออกอยู่ unfortunately ใน when ไซ you've ต์ตัว got เดียว Buzz and Izu playing together. If there's Really even well, a scenario where die. he's tapping onto the spike to try and win the duel against Buzz, he would have to find Izu in the millisecond as well that the round would almost Well, have how about left. So just โรเท great ตมา little รอ allocation แต่แร play ก from ขนาด T1 นี้ in มัน the โรเทตไว moment อยู่ there. ไม่แค่เดินตัด And ซี for ที Forsaken, I mean, yeah, maybe overstaying Well, at the A that's side a little the bit. thing, yeah, What so if he that's slipped the in towards the tower instead and looked to catch up any May die, rotations? It was early rotations from T1 to that B side that really worked the treat, wasn't it though? Incendiary to stop any numbers of PRX getting through the sheer wall together. Just not able to remove that operator from the equation. And that's where you really just have to sing the praises of T1 once again. Every single player very aware of to what their role, what their responsibility is. Sylvan putting up that incendiary just shows great awareness. Next round coming up, and it's slightly different setup with Meteor watching the angle. Yeah, it's not Buzz on the operator this time, at least, but there'll be no damage on the exchange. Drone out. See what PRX want to try and do to end up at this B site when they don't have any, you know, I'll call them large ultimates available, large area effect ultimates. It's just Jing with a showstopper. But it is an opener. Yeah, trying to Yeah, be same really with got that. the team ไอ้ in. ช็อตตั้งใจมากๆอะเดี๋ยวแม่งโดนเสียงล้อหลอกไม่เท่าไหร่ But Ooh. sidestep, ซิลเว Sylvan! น How was he able ไอ้ที่กลางอากาศ to แป๊บเดียว Matrix dodge that ult? Now into the kill from Stacks where he's able to find yet another something through the smoke. Just Buzz off towards the back line and Devi somewhat finding balance. He picks up the op, โดนมั้งเลย but you're down to เอ round อ 11. See you later to that gun. Okay. No two left Nothing feet, really by theเลยอะ way, ไง for อะ Sylvan in this round. He has just absolutely done Jing dirty. That showstopper dodged and แต่ the ถ้ามี kill ความ to มั่ come นใจ through ก่อ from นจะส Sylvan. ลับฝั่ง Now the 1 versus 3. What can you 193 ก็ยังดี try วะ to do is ปล่อย divide. I สัก mean, ลาว the ได้ไหม spike is down, just kind of in the open in a tradable spot. He'd need very sharp shots จ here. นเนี่ย You พี่ gotta watch out for players who are trying to play off contact as well. Oh, You can just salvo him and he's pretty dead. Aftershock as well. Yeah. Yeah, the round's done. Yeah, He's just tight. flushed oh out. my That's god. really nice Nah, nah, nah. play from T1. Yet โดนเครื่อง again, เข้าผม Perfect a utility. T1 ตอน usage. เจอทารอน landing on this เรียกได้ว่า defensive โดนยิง side จนงอม of the fracture here and โดนคมจนงอม guys, แต่ตอนนี้ทีวันมัน It's ทรงพลังจัด disgusting. I know, คืนฟอร์มเหรอวะ no ที role วัน changes can sometimes be difficult for a team, but not โอ้โห zero kill difficult. พี่คนนี้ให้แม่นมาก I have no words. Yeah, I Yeah. mean, T1 are just playing this one perfectly, and PRX, even with coach intervention, scrambling at best to try and figure things out. I mean, there's been a lot of retakes, but T1 have just had the right pieces to go back in towards the retake. Oh, and look at this now. Wait, Buzz ow. feeling confident to go in for the Ui. overdrive play. Perfectly set up Oh, by look, the team. yeah, Look at the look, fat. flashes. He's Oh, on for the man. ace. Yeah. Where is Forsaken? He's all the way ยิบ across ยิ the มบัต map. ล่างที่เจอทารอน บัตเมมไปเปล่าน้อง Don't let him ace. No, At the let very him least, maybe. ไม่ Forsaken ง่าย though, นะ does he look for it? ไอ Buzz เอส low HP. Ui. But he still tracks on. Oh. Mid slide. Denied Forsaken. Buzz has Buzz. just been sent to the moon in this one, folks. 10-2 half Oh, by oh, T1. He's come out with the goods and the Come on, entertainment Link, there, come on, hasn't Link. he? Supported by the breach utility, the great fault Come on, lines, the great team flashpoints, of and just Europe, the come on. individual brilliance to dodge around as well. I mean, 32 HP and he Those catches are Forsakenของกันแบบโคตรดีอะ sliding แล้ว through. ทำไมบ้านแดนผมหมุน ไม่เป็นไรเราจะมองไปที่แอดเซนต์เรายังมีอีกด่านหนึ่งให้แก้ตัว เจ็ดอาจจะเป็นซัมติงถ้ามีนะ เฮ้ย Who is the best friend โหแล้วถามคนเชียร์ทีวัน ป้ายชูเกาหลีมาก็คงจะหันไม่ทันเจสันหรอก ป้ายเขาเขียนว่าจริง ๆ ชี้หลอกนะ แต่ชอบเจสันมากกว่าแฮ่แพ้นะทีวัน เอฟยังไงใช่หรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห นี่กำลังแบบ เฮ้ย เฮ้ยหนุ่มทำอะไรกันอ่ะเลือกไม่ถูกเลย เอ้ย ผู้ชายจะเลือก กำลังจู่จี น้องผู้หญิงจะเลือกฟัวซาเคนเอาจะเลือกคนนี้เลือกแต่ชี้มาที่น้องผู้หญิงคนนี้เฟกเก่งสุดครับ กำลังจูจีเลยกล้องจับ แต่เปเปอร์เล็กไม่ เดี๋ยว ต้อง ทำเวลาให้หน่อยครับพี่ ต้องการจูนจริงๆนะ 9 ต้องใช้เวลาจูน T1 staying on top. Oh, I mean, Kind of. Yeah. 4 Middle.
maybe. Or they continue playing like this. We'll see. Pistol round though. Let's see if PRX is going to be able to convert this one and make something of this defensive side, or if T1 are just going to run away with this map. Off on the defense, Smoke's instantly propped up off of the flash from Meteor. Ui. And also Ôi, for Nian, the rest of timing. PRX to continue pushing out of a main, but what is this? Checking the corners, and Meteor comes up with a double kill. Forsaken to trade. โอ้ยเพื่อนแม่งวิ่งกลับมาสาม And if ค you น can hear my voice, it I doesn't mean, feel good. job might have been done just there. ใครบุกใครกันวะเนี่ยกูงงไปหมด Double, give an advantage to T1, who still do have the spike in possession. So they're going to push that towards the A site. They can plant to their heart's content. ไม่ครับ You ตัว expect Buzz though, เอาไป off ก่อน of หนึ่ง the angles, and he finds the first. Jumps, Slideต่อ relay เลย bolts, slides for the second kill, looking for the third, but shut ถ้า down. ตันมาเร็วกว่านี้นะ And now they're not going to overheat หลู่เรื่อง T1 in a 1 versus 3. I mean, Izu, I'm looking at your position, mate. You're just watching EDG the rope ไม่ผ่าน playing qualify ครับ salvos here. โดนบิลิบิ Confirmed ลิ that ต the ก rope play is not the play, and Silver's just going to individually win the duel. So pistol round now over towards T1, and that just makes things so much more difficult for แล้วแม PRX ปเปเปอร์เลย เป็นไปเลยกับ EDG อยู่ในสถานการณ์เดียวกันเลย ยังหาตัวตนไม่เจอ EDG นี่เป็นเรื่องของเพลเยอร์ You can't really count เป็นไปเลยนี่เป็นเรื่องของคอมเรื่องของตำแหน่ง Something ยังไม่ได้ยิงใครเลยว่ะพี่ over towards the other side of the map. Like, why would somebody have snuck themselves in towards that corner? You're generally checking over towards, you know, the actual tree side of things and the choke. So you kind of understand why Meteor wasn't cleared there, but I mean, just credit to Meteor. Puts himself in the right position at the right time. เนี่ยมันจะ The right ทำลายสถิ information, ตินะเจ๊ตัว don't เนี้ย falter after that. เคยมาก่อนว่าทำ Now that force up has to come through for PRX. ไม่เคยเห็นนะ Concede ตอนแรก that เล่น point, บีท and ใช่ด่าน แต่ นี้ ด่านเนี้ยเล่นบีทผมจำได้ไง จริงๆการมาของแพทเมนมันไม่ทำให้ยิ่งไม่ลงล็อกกว่าเดิมวะ yeah, and they're just going to do it bare feet. ยิง bare เล่นบิม handed. ยิงไป30 like กว่าตัว hobbits. No ปก tools ติ to assist. แพทเมนนี่เขาอยู่ตำแหน่งอะไรนะ Well, ตอนที่อยู่ Initiator at least with the เฟล็กนะมันเฟล็กแต่ว่ามันเล่นอินเดีย assessing out information ด่านนี้น้องจริง towards- เล่นปะ Oh well, no. ต้องจริงเล่นบิ The ม fog ด่าน of นี้ war still kind of plagues. แต่ก่อนอันนี้ก็จะเป็น My Freak I mean, T1 in this scenario don't see anything from PRX, right? My They Freak see lock nothing ขาตายไปเลย fish. สโม They ก can assume that there might be something ก่อนหน้า happening นี้ over at ก็ A, but the shield The is Flick placed there by ไอ้เล่น Meteor is just ไว้ safeguarding that one at the moment. If เอ they อ do ที่แฟด traverse หน้าตัวเอง still towards this Bravo site, I mean, they're only going to have to contend with a Divide Again, who's got Pac-Man the len turret at Killjoy one เหรอ side to spot info, which now gets removed. นั่นแพทเมนเล่น You're going to บี have ท to นี่แห have ละ some quick rotations come out from the ไม่รู้ rest ว่า of the จำไม่ได้ PRX members. He's gotta Something find at len beat least เหรอ one kill, but he's getting peppered by แพทเมน so เล่น much อะไรวะ team drone, the fault line, น่าจะผิด trying ตัว to hide inside of the smoke, but แต่ผมว่าเช็ค T1 ว่า has a very good idea of where he is. Ooh, slip past though. Shot towards the back of เชี่ย Sylvan's ใครมัน skull. เดินตัดหน้าไปวะ Down for the rest of PRX to arrive Thank you. somewhere เขาต่อ near แถ the วกัน site. อยู่ The ไอ้ spike เหี้ย still goes down. Yeah, 20 seconds to go, and now a bit of stuns up around the site as well. Nothing can come through for PRX at the moment, can it? Cosmetic stun. Gotta get the plant. Or maybe not, just get the kills. Yeah, hunting down for a Jing, and there he is, Meteor, once again crashing down upon the dinosaurs. And now it is the 10 map points to come through for T1. That was the force up for the PRX squad ไม่เป็นไร as แบบเขา well. เราเก่ง So เนี่ยขอให้ทำจริง they're ๆ going to try and ตั do วห what นึ่งก็ they ได้มี can ความมั่นใจ come มา at this next round. And I mean, I'm just thinking to myself, something, get on the board. Don't deliver us a Gemkin effect that we saw Đồ tắn online tiền. ซัมติงไม่ได้เล่นเลยอะพี่ ปกติ on ห their งุดหงิด Reina. หน้าดูอะแบบ Those ทา that มิ่งแบบ remember. ยังไม่ได้ควักปืนยิงใครเท่าไหร่เลย ยิงไปคนเดียวยิงไม่ตาย He คิ has ว got อาจจะ nine ไม่ค่อยได้เล่น assists, บิม though. ไหม If ปก he's ติซัม able ติง to เล่นบิม turn มา things เนี่ย around a cent, maybe, Saan but to? it's a cent. Oh, Yeah. ไม่รู้ Open แต่ kill. แต่ถ้า เล่น เล่น นี่ หยิบมาถ้าหยิบมาให้เล่นก็ไม่ See ทำไม ดี ฟรีแทน a ส lot อง of ตัว bodies in main. You see a ก็ดีกว่า sniper ครับ go เพราะว่า away. You want to try and get out, or you want to try and get one. เห็น เพราะ ซ้ำ มัน ๆ พยายามมันฝืนไปวะ Be จริงๆแล้วมันฝืน delivered. Okay, I've cursed Ni nga. him. มาแล้วเว้ย Cracked the egg. มา He's แล้ว on วะ the board, and now it's going to be 10 Yeah, rounds in a ฝืน row. ก็พอแล้ว แล้วพูดมันใหญ่ดีใจ right เฉย there. 3 players from T1 on the site. You also have Sylvan trying to reposition Hey, towards A may main. He has a score very good idea full of na. where PRX are. Full contact now Oi. off the flashes, but PRX will fully จริง collapse and ปืนมันยิงไม่ออก descend up to T1. ไม่ตอนแรกว่าจะ Finding ยิง all ใคร these ดีว่าหา rifles. ตัว There's 5 alive forปืนด้าน PRX as well. So if you want to startยิง off something any ไง chances to ยิง get หา back ไม่ in เจอว่ะ towards a ยิง map แล้ว like this in a ยิงเลย flawless variety, well, เน้น how เป็น about ต้นเลย starting ว่ะ off with a flawless round? And all doing it together. There you go. Effort หลั by งจากนี้ Meteor. ราว4 ถึง It's one of those where Kiba, I think surprise we T1 need Yan by how OT many surprises can you really pull out? something You've been ยิง pushing ราว on 5 ตัว main for the past นี่แต่ several ความ rounds, มั่นใจ for the มัน past 3 หดหาย rounds. นะเนี่ยพี่ A little bit. แล้วหงุดหงิดด้วยตอนเนี้ยผมว่าทามิ่งอะ ยิ้มออกแล้วเมื่อกี้ยิ้มอยู่นะ Mm. ยิ้มอยู่ กลัวจะเป็นแบบว่า Let's โย see น what ลู the กซัมติ answer ง is going to be for, I think more importantly, PRX for the next couple of rounds if they
they have that available because this is going to be another purchase for T1. สุดๆอยู่
ไม่น่าจะเอาโยรู playing มา north side of the map. และเจ๊คนนั้นก็คือ I like the idea that That they're is going sad. towards the south side, by the way, with the arc Shit, rows. wait, But that's going to be smoked เฮียท่านี้เหรอ immediately for some tree control. Okay. Well, once again, the A main push. Just confirming that the information is ปั there. กแอสเซนกด much ดิ of ม it. ต่อนี่ฮาเลย Do have some KJ utility towards drop. Shia going to be baited. ขอบใจเลยพี่ Yeah, but the KJ utils down. This could be very เนี่ยของ worrisome. คุณจอยอ I ย่าง think นี้แต่ maybe something has heard this. ไม่ดิ้งแสดงว่าตัว Yeah, กลับ he's เอ trying to stay online, but he's not frosty enough. Petman though, good for the trade. Now flashes out looking for another, but โอ้ย a little bit too greedy. มันโดนหัวกี่นัดถึงตายไว้ปืน Angel's still ส available. องนัด here. กูล็อก Yeah, he's got a good chance to really chuck it in at the right ระยะ spot. ไหน isn't ก็ he? ตาม But แต่ But where? you got Meteor coming out from the back as well. Yeah, Bạo not chặt. truly ไอ้แต่งมันแรป โอ้แม่ง The สแกน smokes แล้ว will เดี๋ยวตันเลย dissipate. อะ And now, Man, call Relentless that PRX lead to hold this down. A full That firefight way. until Meteor ascends from the Oh, back. go. Forsaken though, 1-1 trying to launch himself back in. Off towards the 1v1 where he knows where Meteor is. Doesn't really have much to work off of. Just the spike, but ไม่ that ได้ is โอ where มาเอาจังหวะ Meteor แรก ไม่ให้เล่นเลยอะ ที่วันเขาเปลี่ยนเสื้อใหม่ฟงปลิงใช่ไหมฟงฟอนต์นี่แบบว่าเจ้าหญิงดิสนีย์คู่แรกทารอนชนะ แอสเซนมึงเจอเจ็ตซัมติงล้างตาแน่ จะได้เล่นหรือเปล่าต้องมาดู ได้เล่นพี่ต้องได้เล่นละช็อตอย่างเงี้ย เฮ้ยทำยังไงดีล่ะพี่ชายใหญ่ ที่วัน โดนอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันแค่ไม่ลงตัวครับ มันเหมือนมันยังหาทางไม่เจอ แล้วพอเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้ดีขึ้นไง
ถ้าอันมองจากคนนอกอ่ะให้ในเขาอาจจะคิดว่ามันดีแล้วซ้อมมาดีแล้ว แต่พอถึงหน้างานมันไม่ได้สม่ำเสมออะผมว่ามันต้องมีความสม่ำเสมอของโลกอะดูอย่างทารอนตอนที่แรกๆที่เปลี่ยนรัวๆมันก็เป๋เห็นปะล่ะพอเริ่มลงล็อกเริ่มอะไรเริ่มเล่นไอ้นี่เอาจิตบอยไปเซ็นปิมี่ไปดูเอลอะไรเงี้ยเริ่มลงล็อกเริ่มเล่นดีขึ้นเรื่อยๆกับเปเปอร์เล็กที่ยังเปลี่ยนอยู่สลับโลอยู่ผมก็ไม่รู้ว่าภายในเขาแบบมีปัญหาหรือว่ายังซ้อมมาดีหรือเปล่ามันก็เลยแบบออกมาภาพนี้แต่ถ้ามองจากคนนอกในมุมคนนอกก็แค่ก็แค่สลับโลไปเรื่อยๆก็คนนี้จากที่เราเคยเห็นคนนี้เล่นตัวนี้เก่งอยู่แล้วทำไมอะไรเงี้ยก็มีคำถามแมป2เมื่อกี้มันเก่งครับไอหนองชิมมันเก่งเพร์ลมากๆนะมันตบทุกทีมเลยไหมอ่ะมันตบเกือบทุกทีมอ่ะเพร์ลอ่ะเพราะว่ามันเล่น2 เซนแล้วแบบโหบุกยากมากอ่ะเมื่อกี้คือไม่มีภาพเลยที่บุกเข้าอ่ะ Welcome Demon One as Duelist Paperless ตอนนี้ทีมอะไรจะไหวกับเกาหลีบ้างวะ ที่ดูมีทรงก็น่าจะเป็นเฮเลติกเซนนี่แม่งโคเรียนสเลเยอร์ของแท้เลยเซนแม่งเซนเอาจริงตามสถิติมันได้มาอินเตอร์บ่อยมากเลยนะ Absolute Cinema ทารอนไงตบทีวันเดี๋ยวให้ทารอนมาจัดการ แต่วันที่ทีวันเจอกับทารอนโหบัตนี่เหมือนอีกคนหนึ่งเลย เหมือนไม่ได้ล็อกอินอะไอ้เหี้ยโดนคมจนเมาหมัดไปหมด โดนทารอนโยกไซส์ล้อหลอกจนเมทีโอแบบปวดหัว สเตจ1โดนด่าหลอกเด็กแต่ไปมาสเตอร์คนบ่อย ก็เพอแม่งไปบ่อยนั่นแหละแม่งชื่อโดนด่าว่าหลอกเด็ก แล้วพอมันไปมันก็ชอบไปโดนไปแบบว่าหลอกเด็กต้นๆอ่ะมันทำเหมือนจะแชมป์ฟอร์มเหมือนจะแชมป์แต่พอไปเข้าไม่แชมป์ถ้าเทียบโซนแปซิฟิกเราก็ฟิลเดียเอ็กพอเข้าเพย์ออฟแล้วเริ่มเอาแล้วไอ้เหี้ยแต่พอลงสายล่างแล้วมีพลังนะเซนอ่ะเฮ้ยมันแข่งพรุ่งนี้ต่อเลยเหรอสายล่างอ่ะแล้วสายบนแข่งวันไหนวะสายบนแข่งวันที่9บูม
พี่ MIVR G2 น่าจะ G2 นะถ้าเบสออฟไฟอะ G2 น่าจะตึงกว่าจบโมนี่เวลามันติดเอาเพย์เหมือนกันนะมันชอบบางทีมันชอบทำอะไรแปลกๆอะแล้วมันก็ได้บ่อยจัดนี่ไงมาแล้วครับแก้มือ Jet something เปเปอร์เล็กชอบเล่นเฟสด่านนี้จังวะมันมีอะไรวะ น้องจริงไปโอเมน ไม่ได้อยู่น้องจริงเช็ดคอมทีวันนี่คือแบบโอ้ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง PRX 10 Demon 1 FNS เอาหน่อยเว้ย แค่แพทเมนมันไม่เพียงพอสำหรับเปเปอร์เล็กสินะพี่เอฟอาจจะต้องเปลี่ยนมากกว่านี้ไม่รู้ว่าก็คงแบบว่าเห็นผลลัพธ์ในระยะสั้นที่ดีแล้วแหละ เอามาเป็นแอซิดโค้ดเนี่ย You didn't miss anything in map 1. We just started? Oh, how lovely. No, I don't know about that, but one thing we do know is that there is a lot of history. Again, Buzz, Stacks, even Meteor, PRX, they should be familiar with this. This is a blast of the past with this composition that's being played. But right now, something onto the jet, trying to pepper shots through the smoke. Well, Forsaken's been spotted out as well. And this is where the reset will happen. Meteor's already starting to get a little bit of a lurk towards the A site. Ooh. We'll see what he's going to be able to fashion here if he dodges out the arc rows. ตอนนี้จีนต้องไส้ไหลเลยโหดจัด Soon enough. I think he may have spotted him. Now he definitely knows. Right, if you've done your homework, you would know. Oh, and into the shots as well. Easy on the lurk. Okay, quickly dealt with. Yep, but it is some damage to Forsaken, don't forget. So Barely 4 versus take 5 retake. Gonna be the scenario for PRX. I'm also just wondering how far forward did these T1 guys go? จีนดูเหมือนไส้ไหลจะเป็น Not แช too มป์ far. ว่ะ Still under the site, but you have a lot of the utility positions ไส้ all ไหล set เกมมิ่ง up. Well, that actually โอ้ caught มัน Stack ชื่อ anyway, so no flash drive มันชื่อ available. ทีมนั้นจริงไส้ไหลเก Door มมิ่ง broken as well. They found Sylvan. And Video. Meteor also all procured, but down to the trade. Stacks able to find a couple of shots in until Patman collects up the third. อุ้ยทีมมันโหดจัด PRX เลยนะ gonna ต้อง come ไปดู away ใน with แข่ง the pistol. Good little Aim retake for them there as well. มัน A ชื่อ lot of numbers. XILAI เหรอไส้ไหล เออไส้ไหล T1. Some of the พี่เอ๋ยเรียกไส้ไหล don't want to take any more แต่แล้วไอ้ forward ทีมสตรีม space เมอร์ and ไปไหนแล้ว stretch out พี่เอ้ย through เปิดไมค์ด้วย trade, พี่ but hey, they wanted to set ทีม up ไหนทีม for ส a ตรี bit มเมอ of ร์ a post plan on the site. ฝั่ง That มันกลายเป็น NV อยู่ S อะ really worked อ๋อ out. กลายเป็นเอ็นวีไปแล้วเหรอ ใช่พอได้สปอนปุ๊บทีมแม่ง อ๋อถ้าได้ มันโดนเคิร์ฟ สปอนจบแล้วถ้างั้นอะ Rounds to get one on the board over on map number 1. การเป็นตัวเอง So as คือหายไป Big แล้ว Tom was พี่ saying, it's a lot อยู่ easier ดีๆก็ to กากลงพอได้ get สปอน the first map and how that กลายเป็น eventuated ตัวของ and ตัวเองหายไปแล้ว really just reset ตอนแรก yourself ไม่มีโค้ด into ไม่ต้อง this ซ้อม one. ไม่อะไรไฟแมตช์ Clean slate. ชิวแล้วก็สต We'll รี see ม how it goes. แต่ถ้าพี่เอ๋ยแบบว่าเทคมานี่คือไม่ว่าใครก็ไม่เป็นตัวเอง Not นะ too ตอนอยู่พี่ bothered เอ๋ by ย any of this either. You do Come have the outlaw in the hands of something right now. Yes, May BFG เราจะมองข้ามเลยเหรอเฮ้ยไม่ on this เออ little eco. BLG อาจจะมาก็ได้ Classic pop flashed over. into BLG มันหลอกเด็กจริงๆเว้ย BLG แม่งแบบ ถือปืนถืออะไรเตรียมสู้หน่อยนะเอขอร้องขอร้อง With the util of Divide, meanwhile Meteor finds Forsaken. Yeah, the Prowler snuck สวย over. สวย Still, เดวิด though, so far so good. You've got the anchors on the site doing their thing. That's all you need in a sort of scenario like this as well, as long as you're staying on top of the trade game. I mean, I usually say you want to try and survive with everything for PRX in a scenario like อยากให้ this, ดูเย which they may do so, but เยแม่งแบ Forsaken บร่างพลาง อืม And whereas to their positions, Stacks and Izu แต่เขาบอกเกมไอ้นี่ looking for a way out possibly. สเตนหนึ่ง Kick ของ straight ขอ into งอันนี้ something โซ though. นเราก็ไอ้นี่นะ Off to the Oh, classic Dina on pistol it, yeah. duels. There was a little อ๋อไอ้ ไม่ สิ ถึง Yep, back wrong. เทียร์สอง ไม่รีโหลด But the rest of your team is there to finish up เทียร์สอง the ตึงดิ parade. So PRX แต่ทีมไทยอย่างเยอะ see the buy พร้อมที่จะเข้าลีกแล้ว T1 ปีหน้า and, Overtime, overtime I mean, ever since 20 the กว่าพี่ addition of KO to this map,
how many มี things นาน can กว่า we ไอ้ talk ฟุตอีก about อะไอ้คู่ฟุต for อะ these 5 agents in terms of ingenuity? จบ23มั้ง So, ยังไม่ได้ถาม positions, พี่เลยว่า a lot of วันที่ดู calls, a lot of mid-round Liquid decisions. KC แล้วมันทำไอ้เทคพอร์ตก่อนที่มันจะยกเลิกพี่นั่งดูจนจบอะ Then for PRX as ก็อยู่ well, อยู่จะ right? เป็นเท Some คพอร์ต adjustments on อยู่ their defensive side. รู้สึก Device อย่าง switching up, going to the B site this time รู้สึกว่าสั instead. กทีอ่ะไม่บอกกูตั้งนานเลย Something looking for top เสียว mid. แล้ว แล้วเห็นเขาบอกว่าฝั่ง Maybe a little bit of a PMA peek เขา to the จัด shots. คอมใหม่มา Ooh, เลยไม่ใช่เหรอ Forsaken to Hey. finish the deal. Oh. And with a Behind you, double okay. shot on towards maybe Stacks as well. Okay. Turns away in the safety. อุ้ย สรุปมี บ ปั น ญหา นั้น เรื่อ เรา งคอมจริงเหรอ PRX. Dot I's crossing T's as we've been จัดส talking เปค about, คอม right? นานนะกว่าจะ Okay, ประก so อบ you เสร็จ destroy that รอบ dart, นี้แรงจัด giving เลยอ่ะ an option for something to be able to find some damage, find some kills. Forsaken to finish one off as Ah. well. That's a little bit of advice for Forsaken here, but the scene แรงจนพี่วูดแบบ and Divide. ลั่นปลัด Oh, looking for the shot off to the head. Izu, ต้องมีปัญ though, หาว่าหลาย opening สัป things ดาห์ up เลยไม่ใช่เหรอ towards ที่ A ทำไม short เพิ่ง where ประกอบ Meteor ปี continues ที่ to ไม่ prove ได้ to be a roadblock against Forsaken as มัน well บ่น as กันมา Divide. 3 ปีแล้วเพิ่งแก้ A ghost. Can Forsaken really find the Oi. frag? Meanwhile, Oi, Mayhem on towards the A side. you are Forsaken that. finds the วิดีโอ frag. เสียเชิงด้วย Down to Sylvan, who does get blinded up, looks for the classic โอ้ right จะตัด clicks. ได้เยอะอยู่เนี่ย Oh, ถ้าได้บนนั้นเราด้วย and เนี่ย Sylvan will be able to ปืนสู้ได้ stabilize. He knew where Forsaken was as Shin well. Van a นี่ little ตัว bit ago, เสก so it's just going to be this 1 ได้ versus 1. เจสันสู้ได้ Lane going เจสันมี down. ของเยอะจัด Haunt for Forsaken available. ปามาก่อน He will reveal อ๋ position อ with โอ้ it. Oh, and a เอา peek. เจอด้วยรู้ Someone ว่า has to แม่ง smoke, ไงยัดสโมกลูกนี้แหละ Around the corners now, Forsaken. A little bit of movement and accuracy, and Sylvan will be able to pin him down. The Red Bull clutch, 4T1 to put one on the board. Yeah, but a lot of Victoria damage from went on PRX that. delivered in that Ooh. round there, Quack. Ooh, A great yeah. start for them as well with the opening double. You And that's a are 5 versus 3 conversion that I feel like we were saying way too bloody much in the Yeah, first เอารอ series ลูก today. ซองพี่ฮะ But they do manage to get the job done. Some individuals finding some key trades, some key duels. Say a valiantถือว่าตัด attempt เยอะ at อยู่ the end there for Forsaken to be able to try and win that one. And Keen speakingจัง of วะ KOs from before, you know, you love this one, right? Patman Patman back KO into- yes. is generally my favorite agent of his, yep. Something that he's been playing all throughout his career. Now back into comfort zones. You do have full pop flash. But- Batman being able to spin around 180. 2 kills until the trade from Izu. Quick launch possibly into the A อุ้ย side. แต่งไม่ and ตาย rotations from คุ้มแต่ว่า PRX คุ้มอยู่นะ over ห the มาย top ถึง of เทเบิล Heaven. เล็ก Yeah, of course, we did see some changes recently. No to way, KOไม่ with มี the ปืน normal เนี่ย click เหี้ย and แล้ว bank พี่ it off a wall, pops a little bit. เฮ้ย too มี long. เอารอ เปรียบสัตว์ Right hand. นี่อ่ะ Oh, มัน yeah, เป็น yeah, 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 straight yeah, looking at the yeah, gun yeah. back. It's something to try and find another, but he can't Don't quite do why so. we're High here. HP. นี่มันคือคักไปหน่อย Four stacks, and he'll be polished off. So now it's all down to Meteor, who Wow, was what a- lurking. So a minute to go, Quack, for him to try and do something. Yeah, repositions. Aim อย่านะเว้ย somewhat expected. Hard Divide as though. well as Oh, not Forsaken. the Yeah, you got an เอารอนัด outlaw. เดียว Forsaken เนี่ย stepped เล่น in แผน as แบบว่า well. They're possibly expecting him to drop off. คือ from ถ้า heaven, คน but นี้ now ตายก็ spots him เฮ้ยเอาสวยแล้ว เฮ้ย and เหี้ into ยแล้ว Meteor, continuing to โหแล้วคนนี้แม่งบอส flutter back and forth around the corners. Puts down the Yeah. turret for extra cover, but it's still something quickly found จ by ริงๆนึกว่า Divide. เจสัน Of course, จะเบียด tagged สุด up through the corner of the wall there as well, right? The Outlaw 140 when there was 125 HP for Meteor at the end there. So it was kind of given a little ทำไมโดนยิงไปนัดหนึ่งน่าจะเฮ้ยช่วยกูด้วย But again, some nice work to come through from PRX. เดี๋ยวนะขนาดหลังลงแฟลชแล้วยังโดนอีก Flash เหรอ drive to gain some main งง control. เหมือนกันมันแฟดแบบใดวะ Love seeing Jets just try and dance through the air when น่า there's จะแฟลชออกซ้ายพี่ flames กับ and พี่แบบ get out of ซ้ายหลัง dodge. สโมก Just พี่ launch that one back. But อ๋อแบบหลังเลย ultimately ฮะ PRX to collect on another round. They will now meet with เพราะ what เดิ they น had ตัวไหลมา in แล้ว the ยัง first โดน map. อยู่ พี่กูหาบัตรเลย Things also. Yep. Does have a judge now in hand, so alongside the Haunt, able to sneak. ไอ้ลูกซองมุมนี้อย่างเหี้ยเลยพี่ผมบอกให้ Here, can't really hear. Signal. จังไรจริง ทั้งหน้า A ทั้งหน้า B อ่ะไม่ Thrown here from จังไร Easy, จริ for ง example, you'd have to try and just go with body and hit the headshot, Yeah. which you're Aw. not doing, but you're still getting the kill. Oh, Right man. in midair. Off towards Buzz, who does have the perfect Wow. crosshair Oh. placement to pick up 2 kills. Oh, Jingo sorry, sorry. directs 2 up himself as อะไร well. วะชี้เสิร์ฟ TPs ชี้ in ไล safety into a position where maybe Ui. unexpected for Ui, me. ui, Snaps ui. on towards the quad. ต้องจริงเอ็ดเอา Online แบบ for นี้ the ace now. ไม่เอ็ดบัง Playing directly with เพื่อนเอา Divide. ช่วยกัน And you know where the spike is as well, so don't give Sylvan the 1v1s. That's the very Bang, least we my can ask it. for. Yeah, Jing does have the regen shields too, so that's back เรา online. ต้องจริงได้ด้วยไง นี่ไง Divide allowing และ his เอ็ด brethren เอ็ด to เป็น pick up ตร the งกลางอี ace. กแล้ว Certainly a huge boost of confidence for the PRX core. สร้างความ I mean, และกำลังใจ absolutely
really has to be, right? You want to see your individuals coming online. You want to see the team working together as a unit. A little bit awkward for something losing that first kill, but the fact that Jing is able to just get both of them in mid when you've got the dash from Buzz into the crosshairs of Jing. He doesn't need to move that much to be able to strike that kill over towards him.
And then ultimately ending with the ace. มันบอกแล้วกูแดดมาสบตา กี่หัวห้าได้ปะ Brings us เห็น into หัว the ห้าตัว next round where T1 having built up, I was going to say a couple, but that's a lot of Yeah. ultimates. So Yeah, the white full one. rush in towards the B site. ตะวันสัญชอยว่ะ Furion as well. See what damage is going to be able to come out with this one Yeah, from the warning for Izu, now. as the site itself is going to be But he fully lang. cleared on out. Meanwhile, Patman can rest. He can เฮ้ย wait. โอ้โหมีคน He เจ็บ can put his own null Fuck command,เลย but they have to kind of respect this lockdown Yeah. for now. ปล่อยไว้ เอาจริง ไล่ เอาจั สุ ง ด แต่สัตว์ Further โหไล่ time แบบ away. ว่าโคตรลึกอ่ะ ต้องเอาให้ได้ Sure, prepped up แน่ though. จริงก็อย่า He's ปัด gonna ดิ remember วะโถ no เอ้ย Sova for PRX. ไอ้เหี้ยต้องไปอยู่ Taken ท็อป on มิด the แบบ fade โคตรไกล instead. So Meteor taking this space. Could be cheeky. Yeah, could definitely play spoiler. He spotted out that smoke. นี่ไง Jing คนกำลังลั่นคนกำลังลั่น into the อย่ามา kill. ห้าว They มั่ว know that ซั่ this ว is นะ from นุ่น behind. เอ้ยเจ๊เอ๋ เจออะไร Spots it out, but อีกแล้วเหรอ something. ติงกูมง Fortunate อยู่แล้ว with Izu able to hold down ground for the Jing Jing meantime. Mato. In towards it. Buzz then, Hey, who's playing he around the lost. smokes. Decent train still coming back forth Hey. until Stacks lines them up. Low Hey, HP hey, though. hey. Divide Hey, hey, able to pop. Hey. Just run and gun down Wow, into wow, the wow. ground, and แล้วทำไม PRX เมื่อ will กี้ pick ทำ up ไม yet หันหน้าแบบ another หัน round. ขวาข้าง Yeah, ขนาด Stacks นั้น knows that that was a winnable Who was prospect that? in that Yo, one. no, Finds Why the so first winger? runs and then just a 1 versus 1 at the end, but he's คิดว่าแตกมันจะวายสวิงเหรอ you think, and Device วายสวิงแบบว่าปืนหันเป้าที่อื่นด้วยนะ Jill to come locked in จริ a งเพื่อน little น่าจะ bit. บอกว่าสแต็กแบบ Nice try for Stacks, แล้ว bit of a แบบ golf พลิก clap มุมกว้าง there, แล้ว but รอยิง ultimately ตัวสะบัด PRX ยิงตัว recognizing that they have to shift into a little bit of a retake scenario as well, getting some good flanking action happen with the 3 of them. มันฉีกเป้าจริง Immediately ว่ะ popping the null something command makes it a little bit more difficult for the likes of T1, you would assume, but yeah, the 1 versus 3, and I mean, he was already tagged up by Devi on that drop ถาม down, เอา right? เลยแล้ว So กัน แบบ เบร เขา ก เรา ไม่ เก่ง ไหว เล็กกันเก่งขนาดนี้เลยวะ แต่เขาได้วางหลายราวมากเลย พอ นะ ตัวมันลงตัวปุ๊บมันดูมีทรงเลย ทรงอะไรเหรอพี่ จะชนะตอนนี้ อ๋อ ผมมีบูทนิดนึงนะ แล้วแมปเมื่อกี้ไม่ลงตัวเฉยเลยพี่เพราะอะไรวะละ โอ้โห เหมือน ไม่จับบิมอะ เหมือนเลือกมาซ้อมอ่ะ ซ้อมบนสเตจสักทีนึงว่ะ อยากรู้ว่าบนสเตจเป็นไง ของนี้มันต้องโดนให้รู้ everything can work ไอสัตว์อันนั้นโนเทลไอวิตินแคนเวิร์ก ชินเรียบร้อยเลย1-14เมื่อกี้ ไปเลย played this year I hope everything in can work. regulation, and Yeah, you and then they definitely TI thinking then. it's a curveball scenario for T1 having อย่าถามเอาแล้วแบบ banning this map. ถามเอาแล้วชนะนี่ Usually they 50% would เลย come นะ out and think, all right, well, I'm PRX. ออตั้มให้กำลังใจแล้วไง The second if we don't, but no, they picked it. So Apparently, เหลือ we'll see. 49 พี่ PRX, so far so good. Yeah. Just being able to read things, so kind of redeeming themselves from that first map, and I want to reserve my judgment. มันก็ปล่อยโดนสแกน see if Meteor's going to hang around They after hit. being horn revealed on this one. But นี่ now ไง by the Prowler, เหลือ Jin should 49 move his head, but that's going to be the go time for the rest of the team. แล้วโดนใครไม่โดนโดนน้องจริงที่เป็นบอสตอนนี้ Jing having ซัมติงกะเอาปืน finding มา monstrous kill แต่ after แบบว่า monstrous kill เข้าไป ever เร็ว since that พี่ ace now, but still. Do they take forward เดี๋ยวนะ space? บัสมันมีมีดหรือเปล่า หน่อย They got the better of them. They're going to still choose not to. And อะไรนะ remember, พี่ Patman with a 0 บัส point มัน can เพิ่ง remove มีด these เหรอ legs. ครั้งแรก It's ไม่ a ได้ little bit tough for them to find forward space now. ครั้งแรก especially ครั้ง going แรก so nearby. You got to think about เมื่อกี้มัน Main ติ่ as งนี่ well, ว่ะ where another smoke comes out from Jing. So อ้าวพี่ Kind โด of น right. เห็นนอนใน and that's ตา where they all get pinned down by this steel guard. But It the gun Batman is robbed Kong, away. How do you work around this เดี๋ยว unless แม่งตายคนแรกเลย are Buzz? Here's the flank. Got to meet Perfect. every single hostile with full เฮ้ย threat. โอ้ยเหี้ยแม่งเอาไปก่อนหนึ่ง Finds the first and the second as I'll well, be but gone into the song. smokes I'll be divide. gone Buzz song. though, Yeah, he's yeah. angry. Wait. He's finding yet another stings onto another kill, but Low, low, Izu then low. traded back off. Buzz trying to scrounge this Oh, up. he's Could gonna just send use- into a right click, but Something low, something something in low, with the something phantom mid. shocks. 5.56 rounds just picks the round up, but no time for the defuse. อย่าไป And ยิงเขาด้วยพี่ดูดิ Father Time will be จัด smiling for T1 from this one. Oh, Sylvan ไม่ต้องยิง down with เดี๋ยว that กู one. ตายเองไม่ต้องยิง And I got to give him still some credit there with the paranoia that staves off Forsaken from being able to come in with a bit of an early retake My when God, the flank David. was happening through main, and then also a from the shadows reposition just to make sure he's in the right Healไม่พัง location หรอกพี่ to be 51% able to deny But- the spike อุ้ย plant, บัตรตัวสอง defuse ตัว rather สาม from coming. So a little heads up โอ้ย on ถ้า the สะบัด plays ฝั่ง from นั้นโด him. นแล้วก็ That kill no scope. That was disgusting. เลยอะ Anyways. มันกดสเปคบาร์ค้างเมื่อวาน That's another round for T1, and they will push เข้าลีกปีนี้ PRX ไม่ onto full send ก็ a ชาร์เปอร์ more 100% eco จัดไป variety in this ทัวร์ next ครับ round. Couple of guns for sure, but
nothing too substantial unless they get advantage Form- and they can steal them. ฟอร์มชาร์เปอร์กับฟูเซนเป็นไงบ้าง ต้องภาพตัดเลย pushing all the way out, Ui. quickly read by T1. หน้านี้แล้ว Stability สติง found. แม่งฉีกยุง They're not quite able to hold เหี้ย down ใคร this แม่ง Dallas position. ใครแม่งบุกกันแน่วะกูงงไปหม The ด spike though. Yeah, คือ it's เป got เปอร์ an เล็ก open แม่งดัน shot. กลางกับดัน Gonna บี get อ่ะ straight in towards the site for another 3 versus 3 แต่ postman ดู scenario. จากการปล่อย Meanwhile, ของนี่ PRX เหมือน have เรื่อง picked มา up เองนะ these แบบเนี้ยแต่ไม่ใช่ weapons. I think the question is going to be with how deep they are in towards B main. Are they going to still go for this? I did just note that Divide picked up the ulti orb before the plant went down. So he's at least, wanting to get that one back online as early as possible. ใครก็ได้อะฟูเซนไปเจอรอบชิงแอสเซนชั่นกับ Latter half of this first ชาร์เปอร์ half, แบบ but อย่าง we'll เหี้ see. ยเลย มันไม่ได้อวยคนไทย Buzz นะ playing into a really แต่ขอเป็นคู่นี้นะ slippery position, shall we say. PaperX might not be aware. Lots of util here for Sylvan and for Izu. Which could buy further time off of the spike as well. Sends it through. Buzz ถ้า now บัต making ตาย some ก่อนนี้ noise, คือจบ creating presence where PaperX then มัน get รู้มันไม่ distracted. The spike continues to beep away Ui. Komodo. Ui. And Izu tries to lock คน down ทุ่มเทครับ Izu. น้อง So จริ far ง so good. Jing launches the first kill. Buzz then making noise around the backside of the Ui. tree door. อย่าคนทุ่ม Jing เท still finds another shot คนทุ่ม though. เท And it's just Sylvan left. The spike beginning to เฮ้ย take ไม่ทุ่ม away, but still time being bought up now and will go off. T1 coming up with yet another round. And it takes both of them with it as well. No surviving with the weapons into the next round for PaperX, but by the credits, they will have another purchase to come on through. Red Bull clutch out for T1. Able to find a couple of openers, but it looks a little bit risky, doesn't it? แม่งยิงแบบไม่ต้องมีสแกน This mid tiles play in towards B main pushing as well. Ui. We see a lot of Ui. teams Ui. rumble in those จ sorts ริง of ๆแฟนทอม scenarios. เก่งขนาดนี้เลยเหรอ Following a dart, for example, on the back of it as well, but you throw เสี it ยได้ว่ะ Bit of เมื่อกี้ยัง จริงเวอร์ชันแบบระเบิดพลังหัวชิป What the fuck นึกถึงไปตัวในไมค์ครับวิเลเจอร์อ๋อ อ๋อ towards ascent as well, and so far PaperX have been the team that have got the most successive rate on defense for this stage. จริงคนทุ่มเท 2029 few maps they have played, but we'll see. You do have an outline in the hands of something right now. Some possible ultimates as well. Of course, Forsaken does stay alive. PaperX has been pushing out for the past couple of rounds. T1 and playing cautious. It's fallen back towards a bit of defaults for this PaperX side. Prowler in towards B main, not spotting anything. Jing tempting fate. นี่อะคนทุ่มเท Nice กำลังลั่น absolutely gorgeous. Imagine a third in this one. No, เดี๋ยวนะโมเมนต์เล่นเงี้ but ย it is an advantage. Patman relaying forward, however. อุ๊ยแล้วมันจะเอาตัวสามเลยนะจริง You just เห็น lost ดู your เวลลิส smokes. เนี่ยพี่ทำ เอง าน อ It can make it a little bit difficult on the ลื defense ม อัน ว่า นี้ เล่นคอนโทรลเลอร์เฮีย it แล้ว is a ทีนี้ 4 ใครส versus โมกอ่ะ 5. And you do have a nightfall for Forsaken in for a retake scenario, so you'd be happy in this sort of position. Patman would get the 0 point back online. Actually, as I said, they just got it back online at the 55-second mark, so เหลือแค่ That สา is มค also นนะ precisely เพื่อ why น he's สมม trying ติ to ว่า play ต้องมี into a เล่น more เอาไว้ได้นะ defensive position there. Finds Rotate every เนอะ single one of them. Tries to spray and pepper all of them down to possibly allow something to peek out with this outlaw in position now. Crosshair zeroed in. Chooses to take out the drone, the turret instead. Into the pop flash, but still great Yeah. nightfall. แฟดอะไร And อ่ะ that แฟด allows for the rest of the แฟดเยอะ PaperX คนเดียว to ครับ begin ที่ไหนอ่ะ marching in. Meteor trying to thread the needle once like Oh, he's done Morphe before. here. He might be seized up to 1 HP. พอเซ็กชั่น Even though his feet have been planted firmly into the ground, Forsaken แต่ removes เกม him นี้ไม่ outright. มีผลนะ yeah, strikes him 6 feet under. ตรงละ Nice retake round again for PaperX there, and that's why I highlight the nightfall, right? That's why I Well, highlight the 4 yeah, versus 3, yeah, because they're going to be yeah, absolutely happy to go in for the retake scenario Yeah, like yeah, that. but Patman may with the 0 lộp ra, point,เอาข้อมือ he ไปยก removes ดัม the เบลดีกว่า turret. It gives his teammate a little bit of an option หล to บแฟดมันต้องเล่น peek เมาส์เร็ว out เขาเล่ just น a เมาส์เร็ว little ก็ยิง bit ไม่โดน with the outlaw before ultimately having to destroy it when the 8 seconds are up. โดนสแกน A couple of great Yeah, fact, little you put it moments there. there. ใครเขาหลบกันเนี่ย You can, give them a pat on the back. ไอ้วันก่อนที่พี่เล่นวาโลพี่โดนแฟดเนี่ยพี่ก็ยิงร้อนก็ได้บ่อยอยู่นะ There's no real credits in the back pocket for T1. มั่นใจ You ว่า have พี่โด to นแฟ play ด hero แล้ว stinger. You heard me talking about it earlier. Well, But I hero thought stinger I- percentages have been very strangely potent
in Pacific this year. Buzz is the one wielding it. Yeah, so let's see if he can do it. Oh, straight in, close Why range, not? but Lee. quickแล้วโดนไปดิ spotted out by Divide. We return to The sheer normal. wall as well. นี่ไง Forsaken just happy to lap up every single final target at this point. Ooh. Ooh, nearly. แร The งจัด fragment. fragment Still though, แยกกัน fully aware of where สวย T1 ๆ are. อย่างนี้ละ Just got to play around the position safe enough. T1 beginning to Yeah. stream forward. Divine for the first kill. Forsaken for the off angle. Pat Yeah. from spawn as เดี๋ยว well. ปืนกระบอกเดียว 7-3. คุ้ม Yeah, looking to have a pretty damning Something more come on, defensive need to side push here. it out. PRX. มันซื้อเอารอรัวๆเลย Well, with some lesser weaponry, but they've เอ้ got ย some ults there that can cut อันใหญ่กว่านะ T1 down to size. เตือนแล้วมันมีเกาะ Operator, ที่ฐาน so มัน they มี can จุด even อัปเกรด change ปื the น look จริ on ง their พี่ defensive side as well. And, I mean, you're staving off an aggression, right? You're locking 3 players behind the shear. You contend with the tip of the spear and Buzz trying to upset you on the site with a flash drive support by Stacks. Not going to work. So PRX are starting to recognize what they need to do on this map, specifically on the defensive side here, to try and make it something of a 9-3. He's beginning with it. Warning shot from the operator. Forsakenที่ with ไม่ the ที่โอโดนรัวๆเลย main meter has been continuously getting shut down. อยู่บอกกูเดินมาเป็น100 ปีพันปีไม่เคยมีใครออกมาอย่างนี้ Whether it be by Prowler, by Haunt, เฮีย or นี่ this เขา time มาไงพี่ by ไอ้ส Body. แต็กเนี่ย กูแตก Possible slight แล้วมัน adjective, but that's มัน it ราย now. งานเพื่อนแล้วด้วยว่า You มี have คน Stacks วิ่งเป็นโรเทตไปแล้ว in towards Pizza. โรเทตล่อแล้วอันนี้ Toying with แต่ fate. เอ้ย Hey. Doesn't ตีน need ตีน catch it. อะไร Just แวะ catch ตีน the bell. จริง Still เห็น scoped ตี in น though. เข้า Yeah, มา you're not เลย getting out of that one as Stacks, unfortunately. Another 5 versus 3 now, Quack. Able มัน to ต้องจริง punch ดิ through. ไม่ใช่พาร์ททำให้ห้าไว้รอแล้ว Clear the fragment and everything all thrown in just to Ui, hold them team off as Mao well. Wei Nan. Something with a mid-air shot. Jing in for the Ma. spring. Yeah. And now for the final shot. Something picking up huge numbers as compared to the previous. ยิ้มได้แล้วเว้ยซัมติงกู That is a great shot to come เดี๋ยวพอ out ได้ from เล่นตัวเมย์ได้ยิ้มออก Stacks. And yeah, I mean, ภาพต่างกับบิมโตอยู่ highlight แล้ว again, เนี่ย right? ซัมติง Just forget the Ah, result di from yun, the first pag map. pliyan ko Now ulit. this one as a fresh new one, you still know how to play Hindi ko Ascent,เข้า even ใจ if you haven't had some good results on it. It's a map that's been in this game for ages, and you've what? Changed one player into นี่ one ไง monster. กลางอากาศ Right? Mind Freak is technically still here, but Patman's in it. ป้าบินเหรอโอ้โห Which then brings to mind also, for T1, any recovery. I haven't really called it any timeout yet. จริงๆเกือบ11-1แล้วเนี่ย For the second, ถ้าไม่โดนในราว They ที่ feel กู the ไม่ need ทัน to switching อาจ onto จะ their อาจจะต้องเปลี่ยน defensive เบส side แมปตอน again. นี้เป็นเล็กชุด They นี้ are playing the Old Faithful Agents of 5, the normie เดี๋ยวเสร็จ meta. แบบนี้พี่อเล็กบอกขอโทษซัมติงกันเลยไอ้รอบหน้าไม่ต้องเล่นแล้วเราบิมโต Yeah, it's boring. อ่ะเจ็ดเลส Remember, you give me 100 agents, right? People are probably Let still Leon gonna play this Mang 5 sets. One touch. It's a team that are so used to. Is it though? Because PRX are leading quite. Okay. 8-3. Fair. Trying to turn it 9-3 now. We have modern iterations of the Ascent comp. For that said, though, right now it's a lot of footsteps, a lot of information. Let Leon until YOLO. T1 rotates silently into แล้วก็โอเมนอีกตัวสโมก There is a null command for Stacks. Easy with a Hunter's Fury. ไอ้เซนติเนลต้องเล่นจังหวะเดียว เราจะมีเซนไปเพื่ออะไรพี่ในเมื่อเราดันประตูไปทุกทาง by himself too much. 50 seconds to go. 0 point though. เราไม่ต้องการหลังประตู Two, นี่ต้องการห maybe ลังเรา 3. which would be enough to confirm a possible hit. The turret down as well. 50 seconds left for ที่มันมาวาง T1, ข and อง they กวน have yet ตีน to แล้วเดี๋ยววิ่งไป decide. บี Are นะ they scared in a 40 situationนะ like this? From the shadows from Silver and still to spot out someเข้าช็อต information if they want to pivot, but it's just going to be a pivot up the guts of mid, potentially to still go to the A site if they do want to with that lockdown, pushing them out. But with confirming the information now, the eyes are going to มัน be ไปดีจริง มันไปดีจริง site ไม่ and ใช่ซัมติง something ซื้อ guns have to do the delivery here. Oh, so เชื่อ quick. อะไรวะเนี่ย Well, thankfully, Jing does TP down towards แต่ Boathouse. ยิงด้วย ซัมติงไม่โดนถ้าซัมติงไม่ Something โดนปี close กให้ by, ซัมติง might ออก push ไป into ปาดนะ stairs. ตอน Jing เนี้ย gets taken out, and this might be a chance for T1 to get the spike down. Playing post plant as well. Blaze are going to come back online for something here. Divide with the Steel Garden 2. In position, but you also do have Meteor kind of lurking back around. PRX Oh, might not be something. aware. Then you have the Hunter Spear being sent Kang through. Meteor Meteor yung lang springs yun. forward, and it's just Divide left. ไว้พันห้าไว้ Might have sent over the ult, but can he really find every single shot? If he pushes through that smoke, he might find certain death. So, trying to play it safe, but he gets suppressed as well Oh, yeah. into position. Ito, Then wala. Buzz to pick up the burst. A flawless round for T1 at the end of the first half. Yeah, you think they might get a little bit locked out of Yeah, that A site there as well, right? And they're opting not to have Sylvan with the From the Shadows to just book it towards B, open up some space for any lurkers that might be still on the site itself, which technically Jing did get there a little bit early, right? He wasn't taken out. He was given an option to try and win some duels, but just didn't really happen there. And T1, they do make it work, but the plant goes down with the
พี่เล็กพัน อะไรน่ากลัวกว่ากัน กูจะบ้าไอ้สัส แล้วภาพตัดมาที่พี่เล็ก อเล็ก อเล็ก งงอยู่พวกนี้ตลกมากไหมเห็นแล้วเครียดอยู่เนี่ยเนี่ยพูด ไอ้นี่เหมือนกันว่าเอเจนต์พูของเจสันกับหมัดพี่เล็กพูดแต่ฟักชอย มาครับ Under Sheriff, possibly peeking down mid. Yeah, let's see what PRX's offenses do have for us now. Right, this is where PRX truly get tested because they haven't seen T1's ascent in the longest time ever. Remember, and they can have as much guesses as they want with what agents will be specifically where and what tendencies T1 are going to come out with. But everything can work. You know, defensive side for this 5 was a meta for the longest of times. Generally, B side, but a change up for T1. T1 a little bit of a different look, and I don't mind it right now. But the test is going to be อ๋อ Talon choke for โดนสายบนโดนhe spots him. เฮ้ยไม่ใช่ดิถ้าจากสายบนโดน DRX Ooh, that's lovely. Allows them to find อย่าโดนบวกลบ stacks and buzz. เฮ้ยเจสัน They spring forward, forsaking to trade back. It's 2v2. Yeah, it was a 4 versus 2 for a moment in time, wasn't it? Plants to start to go down by Patman, clearing the site 2 first, has the 0 point available. Do you expect Forsaken to have slipped in towards B main here? Maybe, especially the flash. You do have the smoke up as well, so definitely block things off. Forsaken looking to peek off of the smoke bloom. A little bit early now. He finds himself in a precarious position. Can he find a single shot? Quick for the haunts, but gets cut out of the animation. I like this from Patman. A good reposition. Expecting it, what a shot! And now for the next one. Every single bit. And he left it on 1v2 clutch. It's a Red Bull victory for Patman to pick the pistol up in the second half for PRX. เล่นโคตรมั่นใจ Ghost shots to come out in this round, and you're just thinking to yourself, why have they bought armor? Why have they got 25 extra HP that I can't finish him off immediately? But the ones that haven't got that little light shield in there, I mean, they just head removed from the shoulders, buzzing stacks, courtesy of Forsaken in that one. But this first shot from Patman, I mean, that's just absolutely disgusting. It just tells you how confident he is now. If there were a scenario where he wasn't feeling as confident, was hiding still inside Boathouse, that might have been a very different round. So great round by Patman, but back in. I mean, let's just put Patman on KO all the time. Please. We'll see. Depends on what the team demands, but still right now, at least with the Vandal shots being sounded off, T1 then beginning to move on, trying to lurk and hold out by top mid, will be able to clip someone's head in towards the site though. Trails off. A little bit. Not able to get a second one, but it's a little bit of damage at least. เอาไปดึงสายตาแพทนี้ Yeah, good enough. Then for the side hit to come through, Paranoia sent over, something for different pathing, knowing that เฮ้ยมันอยู่ข้างล่าง well, Izu kind of tucked in somewhere. And then spring forward with the Bulldog, something to play in towards spawn. He does find the first one. And then to play disciplined. Hunt to check out B main as well, but nothing seen. Meteor then slowly creeping forward in for the shots. Petman finds Meteor. เสียปืนเยอะอยู่เนี่ยต้องไปหาปืน Courtesy of the damage that Divide dealt for his demise. So this one becomes difficult. Yeah. In for Petman on the peak as well. Will quickly dispatch Sylvan with that headshot. ซื้อมา2 กระบอก Decent economical damage as well. มันตาย Yeah, I mean, อ๋อมันตายทอมมิ something that we think แต่มัน of เป็น from สติงเจอร์ T1, นี่ right? They're getting a lot of victories, but they're never doing them clean to O style, right? It's always these แล้ว 3 ซิเว matches ไม่ that เก็บ we're มา delivered เพราะมอง for them, โหมด always อินเกอ keeping ร์ us on the edge of our seat. ก็จะกลัวได้ยิน Still looking to have some deep runs, still ไม่ looking รู้ to ดิ do มัน some great มันก็ต้อง damage. โยนปืน Is this another ไม่ต้องโยน scenario, ปืน another page in the book of T1 map 3 affairs? The way the PRX are playing at the moment, potentially so, but this bonus round here is going to be a potential decisive เชื่อ blow น้องจริงเอาไป for either 17 which นะ way. It's a great little buyout for Jing PRX, hồn by the mát. way. 3 Vandals, a Bulldog and a Judge. Definitely work with that. อ่ะ 100%. Endurance and Meteor still has some left of the tank until that is something Protect. bleeds him dry. กูแตกช่วยด้วย Backed up by the shock dart as well. Ủa, tôi nhìn em So tem mà. 49
ไหน Harry เมื่อกี้ Potter's there. แฟนคลับคน See ไหน if he's วาด still going to be able to bring วิดีโอ some อุ magic กกาบาต in this ถล่ round ม for ไดโนเสาร์ PRX. Meanwhile, bit of a lookout from Sylvan to mid. You've got Stacks there as well, up the guts. And then possibly for เขาดันมาคงไม่เจอ something to cast Wingardium แต่เขา Leviosa ได้ยิน into เสียง the แล้ว A นะ site, but วิ่ง do ย่อง have กันมาถึง Sylvan ไหนอะ sneaking ย่อง up กันมา with ตั้ง an แต่ตรงไหนเนี่ย invisible cloak though. Patman's aware. He's aware of it. Check. He's got Sylvan. Check. So now things look a little bit better for Lên PRX. cột. Meanwhile, Patman picking up the null Mid command, lane, removing check the everything. Whoa, Stacks Wow, just good tech, trying to good tech. send it เฮ้ย early. เรียบร้อย แต่ตรงสแกน He's not going to do anything. Oh, flash play being read as well. Down to Buzz, who's looking for Ui, the bắn shots. cày He does đấy. find the first, but Ui. once again, ไก่นี่ไงโดน back ไก่จิก online. ไง He's Yeah, the only Patrick. one left, and he's right ไก่ at the จิก other end เด็ก of จะ that ตาย smoke. เด็ Jin กตาย quickly บน spots ปาก him โอ่ out. ง Bonus round secured for PRX. This is why I mentioned that there's certainly enough that they can do in this round, right? Starting off with something, finishing with Patman, I would have to say, picking ต้อ up งจริงแพทเมน the ติง good Maybe mindset, they the want good to hold that awareness that mid is open Shot and สำคัญเอา T1 ให้ could ได้ be หมด lurking up there. So the fact that he's able to find that kill, he already had the null command going Ni into that ai, kill đánh mà before thầm lấy Sylvan, luôn. but just popping it into อ๋อ the ก็ว่า side. โด I น mean, ปลา you've ยิง got ได้ไงวะ three players assisting there for something's kill. I mean, you're getting everybody kind of contributing in this map for PRX in some way or แก another. มเอาเลยแล้วแก แสดงว่าเปเปอร์เล็กเนี่ยมีจุดสแกนของเฟสโหดๆเยอะเลยถึงยิบเฟส มีแล้วทำไมไม่หยิบด่านนี้มาเล่นถ้างั้นหรือกาแบบว่ามั่นใจด่านตะกี้เหมือนกัน ให้คนอื่นเขาหยิบ เจอแล้วก็อันนี้บังคับให้เขาหยิบมาแต่แฟกเจอร์ผิดแผนนะเหมือนผิดอย่างที่พี่ไอ้บอกว่าโดนให้รู้ กำลัง พี่เอ้ยเปิดไมค์พี่ ขออนุญาต อั ให้ นนี้ กำลั มั ง น ใจ เดี๋ยวมันจะง่ายเกินไปไงนึกออกปะถ้าเล่นแอสเซนทำติงจะได้จับเจ็ตรอไอโรมันจะลงตัวกันไป อ๋อเราไม่ชอบอะไรง่ายๆใช่ไหมเราชอบแบบทายฮานิดนึง เดี๋ยวมันจะโกงต่อให้คนอื่นหน่อย อืม เพื่ออะไรเราทำไปเพื่ออะไร ก็จะรับบทเป็นบาททั้งตอกทำไมบ่อยๆไม่ต้อง ทำไม ต้องใช้ที่สุด อ๋อพี่ That said, we will have to see what T1 Something has อ่ะ in ไม่ต้อง stock เล่น for บิม us. มาให้พี่ Call ซัม the ทามมิ่งดีกว่า timeout now. เดี๋ยวพี่ Yeah, เล่น but it's just the bad buy, right? If ถ้า it's ขนาดนี้ Stitches, ซัมติงไม่เป็น Sheriffs, Where you might be บิม facing สโตนอีก points. yeah. I mean, อี Yeah. ชั้นเลย might be เราต้อง ego ให้ somewhere, คันทามสอนอันนี้ but is it in the server เลือก today? มาทำไมวะ It's Killjoy set up for the A site นี่ here. เป็นห้องสกินนี้มีคนเล่นจริงเหรอเนี่ย อันไหน ไอ้ทหารเนี่ย Flash the one ไอ้ way, อี you ก can อัน send หนึ่ in ง a อะที่ prowler ซัม as ติงถืออะ Forsaken to spot some อ๋อ information. Sino or Hunter ultimately เหรอ going together as a unit. ใช่ไหม It's just all the defensive utility around the A เนี่ย site. เหรอ ไอ้ที่ถ้าอัปเกรดเต็มมันจะเป็นจอข้างๆ Really ที่ weak เกะ cut ขึ้น down มา อัพ so แล้ว far. เขาไม่ให้ใช้อันนั้นอ่ะ Yeah, this gets a Come little bit Mình dangerous. hiện cái map này. T1 do have 3. เย้ยหลอนเกินพี่ It's time for the default hold. 3 on the side. ไม่ค่อยมีประโยชน์เลย เฮ้ย นี่ทุก Close range damage. Ui. Something Ui. quick on the snap. Timmy In for the turret. kills as Chỉ là well. bom Timmy nó nhìn the turret headshot does ấy, find cái one, sẵn. but Buzz in with a ghost too. Then trying to waterfall Ui, off, trời but ơi. still with the pop Ui. flash in. Oh, come on. It's not quite enough. Stacks Mau mày. tries to line them So forward. many reveals. ไอ้ on แตก Mazer's แม่งคนโดน Recon สแกน just แม่ง aren't ยิงไม่โดนสัก finishing คน well. Yeah, you got the razor vines up now as well. I think they shut it down, but still in for the firefight. It's just PRX with the fire swap, but now they're low Pen con, HP. pen con. Both of them are low, aren't they? This Pen con. is doable. Izu. ไม่ดีนะอย่างงี้ไม่ดี Slight นะอย่างงี้ chance, ไม่ดี but นะพี่เล็ก PRX กระดาว trying นะ to hold พี่ up เล็ก for กระ the ดาวนะ linear line now, which makes it tough for Izu to swing all the way forward. It would take เย็นๆรอฟังเสียงดอกรอฟังเสียงดอก เออ a bunch of cojones for him to really go in for the duel. Waits for the recon, plays it safe. ยิงเองสแกนเนี้ย PRX quickly shooting it down. Not quite able เจอ to ซัมติงคนเดียวแสดงว่าอยู่ locate ขวา the ชิด wall ถ้า bang. งั้ He's น trying to triangulate their positions, but PRX รอฟังเสียงดอก tough down, no, low HP, but Patman still comes out on top. Just not able to get it. I mean, I'm salivating at the fact that the recon got so much for Izu in that round, just not able to find Nó the phải chơi đi kill. lột The tắt. sheriffs there. ด่านที่ใครๆก็เก่ง See it back Để in the lú leo replays, hay but là of lú course, phóng you know, to lên. Horn coming Ta out, ta you này. know, opportunity. วัดกันที่คอมเหรอ A turret ก็ได้เป็น getting ของ a เรียบ kill ร้อย in there แต่ผมว่า onto จริง the เลยนะ second. โลตัสอะ He ran into a molly, which is how that one's เดี๋ยว eventually ก็ถือว่า ended. โตเป็นล็อก But อยู่ yeah, แต่โลอื่นไม่ nearly รู้เลย around just รู้แต่ อาจ จริ จะ ง ต้อง เลย เป็น by นีออนเลส T1. เจ็ตหนึ่งคนแล้วห With นึ่ it งส not โมก going their way though, Quack, that means it is a flawless จะชนะ attacking side for PRX so far, and it's now 8 That's not map good. points. Flawless in terms of Ủa? 4 rounds. We'll see. Buzz เชี่ย now ต้องมาดู has ซัมติง it เล่นที่อะไรจริงๆ in เนี่ย his hands. ไอ้ Posted งาน up พิดิก mid. สัส Doesn't really spot too ๆหลัง much. จากเจอ โลตัสมันไม่ใช่ แฟกเจอร์ แมปเจ็ตแต่ดิ บินไป อาจจะเป็นโยรุ
something Nice, หรือ I เปล่า see what you did there. That's it. PRX
โลตัส something บิมโอ้พอเลย ไม่มีนีออนใช่ไหม โยรูเล่นได้อยู่นะซัมติง route back towards B. เป็นวาร์ปเป็นสไนวาร์ปโยรูมัน ผ ตัว ม ส ว่า ไน ผมว่าโยรู Let ซั it มติง get the better of them. เห็นด้วย It's ด้วย only one round. It's only Yoru one late, round, huh? but we have seen a lot น่า of จะโยรู teams เลส crumble and falter in scenarios like this. Why, yes. Some information. เจสันอาจจะไปเป็น ที่จริงดาไวก็เคยเล่นโอเมน อี นะ กรอบ Well, for the rest of T1, they're still sticking true to their position. Good Oh, year, good man. timing on the 0 point, actually. Removing the Nightfall from the equation for a couple of seconds and not allowing enough time for T1 to start to rotate towards the B side. Wow, which is also a great เฮ้ย place ดู to มี end ทีโอ the ควัก game มีด running. วิ่งแหละ And แบบ what does มั่น he ใจ do ว่า best? แบบ When we think of ไม่มีคน Meteor, we think of him in this game Valorant. His lurks have always been a Manchai treat to witness. Fine heads-up duels to crash down แต่ถ้ามั่น onto ใจ the อย่างนี้แล้วเดิน dinosaurs มากลาง once แล้วโดน again. ยิง Do ตาย they นี่คือ turn จบ back เลย around? นั่น Answer so far, nope. ใน PRX, ท็อปมิด And นี่ he แม่ง just had to find one. He's got to go back towards the site for his Lurker utility num, potentially exact. or play to the numbers. which means PRX are then kind of just funneled straight into B. Something trying to fly past a lot of it, though, does hold out towards the Oh, top of don't the buy. market, but Oi. down towards Oi. the Oi. back พี่ lane. ติง Something then finding a double kill. Izu stacks. Can they hold it down in Boathouse? So far, so good. Izu with the double kill. Something swaps on, pulls out the blades. He finds the right click. The plan? 2v1. He doesn't quite have the plant. No, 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 wait, He wait, is no. the thigh has collapsed on ชีวิตติงบ้าจัด ไอ้เหี้ยทุกคนลืมภาพด่านเฟกเจอร์ให้หมดนะไอ้เหี้ย ก็มันเอามันไปเล่นเจ็ตทุกด่านด้วย ตามมู ไอ้คนอะดรีนาลีนแบบแม่งลาใช่แม่งเหมือนกับเบอร์เซอร์กเอาแกไอ้สัตว์ ลืมภาพเป็นบินไปเลยนะ ลืมเลยทุกคนลืมโละไอ้เหี้ยนี่ อย่าหา แบบแรก ทำ ได้มาก่อน1-0ดังนั้นอ่ะ คือไปแก้โค้ดเครื่องอะไรทำจริงในแบบล็อกอินเข้าไปมีแต่เจ็ตตัวเดียว เกิดมาก็ฝึกปามีแล้วซัมติงบอก เล่นให้ลืมตาที่แล้ว โหดจัดอะอย่างบ้า แดบบี้มันยังนีออนเกือบทุกด่านได้เลยนะ แต่เจ็ตมันไม่ใช่แล้วดิพี่ไม่เหมือนเมื่อก่อนนี่อย่างเอาอ่ะเจ็ตทุกด้านได้อยู่ ก็จริงเจ็ตแม่งได้แค่บางด่าน มันมีอยู่พักหนึ่งนี่หว่าที่เป็นเล่นเวเลย์ ใครเล่นเวเลย์นี่คือหนัก เว้นท่านไว้คนหนึ่งซัมติงมันโคตรเดือดด่านนี้ โอดจริงนะผมว่า โอ้โหตัวสองนี่คือแบบแม่งรู้เลยว่าจะโดนเทรดอ่ะแม่งยิงรอไปเลย โคตรโหดโคตรอันตราย ด่านเมื่อกี้น่าจะให้น้องจริงเล่นบินไปเลย เยโอเมนโหดแล้วพี่ ไอ้ด่านแรกอะไอ้แฟกเจอร์
จริงพี่เอ๋ย อะไรจริงนะ ต่อครับพี่ ด่านเมื่อกี้อะไรนะด่านแรกอะเดี๋ยวไม่นับเหรอแฟกเจอร์ไม่นับเลยฮะ เฮ้ยรู้แล้วนะว่าทำไมถึงเล่นเพลฮารอนอ่ะ ทำไมพี่ ต้องมาเยอะ ไปซ้อมกับเอ็กก็อตมาแล้วผลงานดีหรือว่าเพลโหด ก็เลยปล่อยเพลมาวันนี้ ไม่พี่ไอ้หนองจิมมันโหดเพลด้วยเหรอมันโหดสัตว์เลย พี่ลองไปดูในตีม ใน เลย สัมภาษณ์ช่องไทยของคิรัวบอกว่าซ้อมโหดมีน้องบอกว่าซ้อมกับเอ็กก็อตเรียบร้อยเลยโดนฟอกวางยา โดนฟอกวางยา บอกว่าแก โอ้ยบิลลี่30เลยเหรอเนี่ยโอ้โห จริงปะเนี่ยพี่ เออ เข้าไปเจอไส้ไหลแล้วอย่างงี้ จริงว่ะคนทุ่มเท เขาเรียกว่ารูปโปรไฟล์แบบเซลล์
แบบนี้พี่ว่าใครเปเปอร์เล็กดีครับอยากกินก๋วยเตี๋ยววะจะจบทันก๋วยเตี๋ยวปิดมั้ง some of the lowest มาละโยรุ easy โอ้โหเมทิโอ ไม่ได้โอเทสโจเลยเหรอ The other way round. MBR G2 ครับผมให้ MBR เฮ้ย ผมให้ G2 อ่ะ แอดปาร์สั่งสอนมันนี้ G2 Base of Fight มันเดือดอ่ะ ใจไอ้ไอบีอาร์ In your face. ไมบีอาร์เพิ่งโดนเซ็นมา 2-0 น่าจะใจฟออยู่ ไม่ฟอพี่เอาเลยเนี่ย เอาแล้วนะ him so รถเป็นไงมันเข้าอู่ครับ Outgoing in. Quack and come. เอ๊ะปิดเพลงได้ไหม ถ้าทั้งสองทีมชนะพรุ่งนี้ทั้งคู่นะ จะต้องไปเจอกัน เป็นแมตช์ที่เศร้า oh wait ต้องไปชิงกับทารอน so เพื่ we อ don't เข้า get that as เพย์ the ออฟ third ต้อง decider เข้าไป and we โตร get อนโต more แต่ต้องดูก่อนว่าผู้นี้ทั้งสองทีมจะผ่านไหมหรือวันนี้ไปเป็นจะผ่านไหม Favoring themselves a little bit more on the Lotus side of things. ไม่เจอแล้วเจนจี inside มันไป of, นี่เรา of split. เจนจีมัน So let's see ไป what เจอ else อีกที going ก็ to รอบ happen ชิง for them. T1 on the attacking side, PRX on defense, and they're already having a how do you do up the front of B. Going to think better of that, however, and have to start to transition potentially to A. and this is exactly what both Hey, teams wait, get to Haliti, do. They man. have Yorus in their composition, something. Gate crashes in towards heaven on towards A, where he might be able to spot things out. T1 playing มา cautious. ส่งถึงนี่เลยลึกไปเปล่า And back around the door as well. See who's going to be first casualty in this round, as it's quite the slow one at the moment. สโมกแปลก Do have Devi with the Vice Util over at C Mound with a flash still Not gonna be available mid. as well. Yeah, some smoke's being drawn out by Forsaken as well, though, so we'll see. He does position himself for the mound push in with the flash, Bot. and that five finds the first frag. ไปก่อนเลยเมทิโอ Flash combo, Paranoia deep. Arcro's แล้วเข้าไป close. รวบ A ที่หลัง Blind up everybody, but with that kill, you got to transition to the A side of things. Something. มึงเป็นคนยังไงคนขวาใส่สโมก As well as the spike getting planted firmly down. Hey, Something tag- for the Nia, no, down stacks in for the burst from the rest of PRX. Jing finding two huge shots. The Jays doing some damage, but for Buzz as well, he's down low HP, so a little bit unfortunate. Forsaken will clean things up for the dinosaurs. มาแล้ววะ Foeman โอ้ย there managing to get the job done. So PRX ตอนนี้ will PRX pick กำลัง up ใจมา the pistol round. Of course, they won both of them over on Ascent, and they lost both of them over on Fracture. เจสันบอกเหลืออะไรก็ we, เดี๋ยวเล่นให้ play with the common denominator. You win the pistols, you win the map.
Sometimes that's what it comes down to. Still decent work in trying to bait out utility as well as make some moves all the way across the map. And that said though, Komodo, can't believe I am saying this, but we do have to say goodbye to either one of these teams at the end of this map. I know, right? Like PRX, a winning team of last year, 2024, or T1, the Masters winners. Oh my god. I mean, there was a world in which, you know, PRX didn't make playoffs as well, remember? Mapแรกเหรอ Narrowly scraped on by in that fourth โอ้โหทุก position. แมป They're still looking for that return to the international ตัวนี้ stage. กินฟอร์มดี Now looking for the T1 players, hearing a lot of ชนะ noise แล้ว around วันนี้ช C2. นะเขาจะกลับแคมป์พักผ่อน See what damage is going to be able to ตาม come ภาพ out เหมือน from ที่ผม T1. พูดไป Managing to hold it. A quick ใช่ swing, พี่ไม่ but กินข้าว PRX พี่ with หมด the full rifles as well. ไม่กินข้าว บอกไม่ให้ We'll กิ be น able แบ to บแรก collect เล่น to ไม่ดี so many kills. Just Izu โคตรใจ left. ร้าย วันนี้ไม่ต้องกินข้าว ถือว่า2 เกมหลัง And เม้มจัด Apes continuing together strong against Izu. He does do a bit of damage though, but you know that's what happens when you have 100 men against one gorilla. The one gorilla, I guess, being Izu. I don't know, Chief. I Guns, haven't been though. on the internet long enough. No, I stay clear from the internet a lot. Brain rot memes. Ah, no. Those ทำไม are วันนี้เล่นดีเพราะว่า not เอเบเนต allowed. มันมาเชียร์ That's illegal. What is allowed is the full buy now. For sure, T1. เล่นให้เอเบ Their เนตมาดู buyout, see if they're going to be able to get on the board or if we're going to have another installment of a bonus round going the way of PRX, who don't have the worst buy as well, right? Lots of rifles in here. Combo of util towards the A ไม่ใช่โยรูบินแล้ว rifle side of things. ซอมบอกว่าช็อตเดียวทำไมจำนานจัง There's a Yoru to lead the charge and buzz and gate crash out of there. จัดกระบอกเดี๋ยวคุม A อยู่ครับ So for then the Yoru to offer the side of PRX ชิวๆเลยพี่ play เอขาด around แล้วตอนเนี้ย possible rebel control if T1 does เอขาด decide to head back into A. ปัญหาคือถ้าโยรู You got a bit กลั of บ a big มามีโด stacking น in ไง towards B though for ปักไม่ PRX. ตายออกมาแค่นี้ Shove still in front of that as well, so confirm that no one's close at least with the Prowler. Meanwhile, for something, he's going to catch the timing. He's going to catch เขาเรียกว่าไม่ตาย he wants here, but the gate อยู่ต่อครับ crash, whilst available, not online on the map. ไม่กล้ามาแล้ว Sticking โด here น to be มี the โดนมีอะไรก็ scary ไม่มาแล้ว soldier พี่ทรง with เนี้ the ย judge. I don't mind it. กู It's แตก 5 เข้ามานี่ versus กูแตก 3. And then ไป we ก็ got the เสีย shear. ของ You got เสี a ย lot เว of ลา control พี่ at A. You got the sheer still protecting B. ไปทางอื่นดีกว่า Then คน you ไป got เช็ค two สอง members คน at แล้ว C. พอละ ชิลสอง Just thwarting T1's chances of trying to find a round right now. Still, though, at least the salvos, the TP over, just bypass the sheer. Sylvan has to play further up front. He's got to contend with Patman, who's been on a tear right now, right off the rip in towards round 3 of map number 3 as well. Meteor, however, now finding a single kill. Trying to play off the post-play positions. Stacks being able to block off a little bit as well. Another trade, but low HP for ดูดิ them. พี Forsaken ก to ไม่ come เจอ in. แล้วให้คนอื่น Once เล่นแทน again, cleaning things โคตรปั่นป่วน Another installment of the bonus round, as I was talking about here, right? So, choo-choo, all aboard the PRX train if you're for them, but for T1, getting a little bit too ahead of themselves with Buzz trying การที่ to เป็นเล็ก pull out some utility before การที่ getting เป็นเล็ก any การ assurance ได้ that อย่าง no นี้เป็น one's เรื่องโคตร really โคตรดี close towards A เอา here. ไปเล่นด้วยบุ I ก mean, generally, why would you? Buộc Like, hụt why lại. would somebody be Thử in front khổ. of a toxic Nghe. screen with a judge in that Quay quay có location? สัตว์ใครไปคิด Is ไม่ not ดีวะ normal. You had no idea. But it works, and this is PRX we're talking about. Sometimes they can be absolutely I'll have it, unexpected. แต่ไม่ไหวอ่ะ Which ไม่ is มากพอ just มัน T1 off เยอะ guard. เกิน Just again, a bit of a welcome sight, something, having the worst game on map 1. He has had, worse performances on the Euro on this map as well, but I mean, now starting things off, not too bad. Has he had a worse performance than one kill map? เดี๋ยวเมื่อกี้ Okay, สีเสื้อ not worse than เอา one เรื่อง kill, but ที่ you know what I mean. We do have T1 trying to fight their way back into the rounds, though. Sylvan TP'd forward in towards the ผมว่า Altor. ราวนี้เปเปอร์ลีกได้ There is buy up แพทริกพูลนะ for T1 here. See what they can work with, though. A little bit lacking on some key components, you might say. Silver with no shrouded steps, Meteor, no special delivery now. And Stacks, no flashes either on a breach, so you got to rely on buzzers. ไว้อยู่ซีนี่แม่ง Essentially. Well positioned for now. Thadai. Meanwhile, peeking out เอ this อ time with added cover. He got เรียบร้อย both จับกุม flashes เลย อย่างนี้ บังคับตายเลย collapsed upon. ยัง And โด now น you อย่า got ง another นี้ player advantage for PRX, right? Where you spot it หลายรอบ out ไปนะ and ที push อะ them back from น่าจะเข็ด Mount แล้ว over towards ตีกับ A, พารานอยนี่คือแม่ง expecting them โดนจับ to กุม end at A. รัว The full recognition. The salvos does Ui. kind Ui. of flush Jing away though. But Ui. the last Ui. moment he makes it away safely. Patman then in for the Yeah. crouched kill, but Oh. Buzz and Stacks both pushing up front as ๆ well. อุ้ย Oh, that ไม่ needed ไม่ to ไม่ get ตาย ที่สอง I feel like you needed ส to อง get ครึ่ that ง kill สองครึ่ there งสองจุด because ห้า Stacks can settle for a little bit with the Rolling Thunder and 2.5 something has been spotted, 2.5 especially with the ตัด gun ฟิง barrel. โดนเลยดิเอ้ย Stacks might even hold on to this ult for the upcoming rounds now. Yeah. Oh, Forsaken though. Straight in against 1.5 Buzz. รีเทค2 No Ui. chance to pull out the Yeah. util. Forsaken 1.5 trying to Ui. put things back. Meteor low. Well, นี่ไงผม on เฮ้ย for the swing. Define to เอายืนเลย Wallace. เฮ้ย
โอ้โห There's a 5 versus 4 advantage, and T1 are looking to bring it back up towards the site when it comes down to the end, to the wire. The fact that the last little soldier is spotted out from T1 there, and it's just a quick little call. นี่ดูอัลฟาเจอร์เป็นตัวอย่างไม่ยืนที Got you cross. ทุกวันนี้ยังไม่ลั่นเลย Valiant's attempt, I'll give it towards them, but you look through these replays and it's trades, it's shots, it's ไม่ออกเมื่อกี้แค่ยืดเส้นเฉยๆมันเมื่อย and then just the ไม่นับไม่นับไม่นับ play from Devi just to make sure that he ยิง can มันตะ call โกนเลย again นะ as ก็ a มาดิ มันต้องเป็นสำเนียงเจสันเลยก็มาดิ ก็มาดิไอ้ ก็มาดิน้องออตตามบอกนี่กำลังใจที่กูส่งให้ไปมันไม่ถึงมือนะทำไมเขาทำเอาแล้วโค้ดไม่พูดเลยวะ ก็ผมบอกแล้วเทียแบบสู้ๆแล้วก็แค่นั้นเลยพี่ก็นั่งเงียบเลย ทำเอาแล้วโค้ดนั่งแบบไม่เปิดปากสู้ๆแล้วก็พอเลยmentality บวก 1ที่วันไม่ถูกกับสีน้ำเงินบ่ พี่อเล็กก็เลยใส่ไงฮูดสีน้ำเงินวันนี้เพิ่มบาร์บิก13-0เลยได้ป่ะอยู่ข้าวอ่ะ because we haven't really seen T1 in such a dire situation before. Yeah, so for PRX, it's got to be a positive โอ้โหแล้วสู้หน้าเอว่ะเอาว่ะ This is มีมันมีมวย to the A side. สู้เกาหลี All 5 on both sides. If this ain't counterplay, Clack. ไปก่อนเลย Flashing over, Patman will be able to collect on the first. Blindside out from Buzz, but they have to back off. And that's Sylvan down. That's so If they nice. want to play with any smoke variety now, it's going to have to be on the back of Izu. He wants this so bad. Ooh. He has a rolling thunder, but wasn't quite sure. And something just takes full advantage of that situation. Yeah, this is a bit of a shutdown around the A side, isn't it? He's back into safety as well off the drone. But Buzz replays spoiler backing around, but you have PRX flushing out both sides. And baited by the Prowler as well, not expecting a little bit of an off Didn't fake Meteorคนเดียว on the B site too. So on the back of T1's now timeout, they are looking like not being able to convert. It's just Oh, he's วิ่ง spotted. มาหาอะไรอย่างนี้เลยเหรอ No, he didn't. It's alright. He's unknown at the moment. But Triple X come- ตาย ไม่เสียเลือดเลยแล้วป่ะ Apparently know that. Footsteps noted. Meteor back in for the สอง snap, ตัว but เต็ม you know, เอาละ that's how the ไม่เสีย story เลือด goes. That's how the เสียไป I like the piece. Right now though, PRX ดูสายก่อน pretty damaging when that's a non-conversion on the back of the timeout as well. Something บอก And ใช้ now ยาวๆ Alpha ครับ gonna ปื do น the นี้ ult check. Oh my 5 for God. PRX, ฝั่งโจร 3 จัด for ไม่เนียน T1. เงิน But พี่ does T1 have Pepper the Lake เจอ weaponry บูม behind it with the ฮิวไปแล้ว idea ฮิว into เลย the เนี่ย next round ส่งมาแล้ว either? นี่ไป I ส่ง mean, แล้ว we've seen a couple of ถ้ามัน change-ups จะ from PRX, Hello. right? DI We've seen some อันนี้ก็ mountain ชิล takes, เหมือน we've กัน seen some rubble takes, we've แต่ seen จริง a DI spot ตอนนี้นี่ก็ up เป็น through ไปได้ towards นะ B pillars. กำลังแบบ They are ปั่น changing ป่วน it วุ่ up นวาย for a กับผ team ลใน that ชีวิ we ตอ are ยู่ตอนนี้ generally not seeing as adaptable lately. จริงพี่ You know, throughout the ตั้งแต่ course ผม of ย้าย the ผม ทำให้ ตั้งแต่ เห็ ผ น มย้ายเข้าไป They ผมคุยไม่รู้เรื่องเลย have พี่ switched up. เอาจริงๆตอนนี้ทารอน อ๋อ เจอทีมที่น่ากลัวที่สุด Map ก็ number คือ 3 now, เจน but จี from the beginning. มันมีคนย้ายออกด้วยดิ Really tough. ประเด็น A single week to recover off of 2 timeouts against DRX. Wait, T1 หมุน now ปะ back into Wait. Lotus. Change up now as ที่ well. บ้าน this หมด year, ตะกอนหิน showing หัวหลุด on ก็ the C side of things, you've also got something who's going to be playing on the Yeah, site. If he yeah. starts to get peppered by a little bit of utility, could dimensional drift out if needed as well บ้านแดงเหรอ to stay around the site instead of getting บ้านแดง towards บ่อย the A ม่วง side of the map that's currently บ้านแดง available. หมุนบ่อยผมมาดูม่วงแล้ว Some information though up through mid from the Prowler, nothing too close, and this is where the mid-round decisioning needs to be pretty good for ทาง PRX ปิงกำลังเซ็งอ and ยู่ more ที่ so เป็นลิง T1 ไม่เจอ with ใครเลย the lesser weaponry. ยินถอดหายใจ A lot more so. Gotta be clear about ไอ้ what ไอ้ your แมฟแฟก objective เจอร์นี่ is คือ for บทเรียน now, แล้ว trying to ไม่ find ควรต้อง spike ทำจริงในสม possibly อง into the อย่าง A แรง site. Just noting as well there with the gate crash that นี่เดี๋ยวไป comes เจอ out บูม from ไม่ Buzz. ใช่แม่งเล่น You ต่อ could get นะ blinded either by self or by ดื้อ teammate. ไง Maybe so, but Oh, nonetheless. เราได้คน The เลือดเต็ม spans เลยนะ แล้ว upstairs. Forsaken collects onto the first, racks up the second. Maybe onto the third as well. Jing now coming in with additional assistance. Ooh, around the edges of the scope. เปิดก่อนได้ปูด Snaps back into it as well. Wee. Jing. มาแล้ววะ This is เล็ the ก Jing that we've all known and come to love. You will fear my What? omen is forsaken. Quote that. No, don't quote ทำไม that. อยู่ๆมันไม่ Six โห oh. ด PRX, นั่นเนี่ยขอร้อง they ขอร้ stave อง off เลย a silly Yeah, round that could have 31 happened if the pistols were able to get in towards the site, but they managed to hold it down quite nicely. Spam through the walls and such, just good little crossfires that they พี่หลูด come แม่ง out ได้กับ with. ทุกเป้าจริงว่ะ So now is the real test. แต่ When the เป้าแบบ weapons นี้ back นี่ to คือมา T1. จาก PRX have Yeah, kept nah. their ults as ป้า well. บวก right? Yeah, they Gang have Pao not Bo. been pressured enough to be able to utilize them. There may very well be a Give them scenario a little here whereต่อ there's 10
ults in the server if จริงๆมัน Izu ถ้า picks มัน up ไม่ the Viper's pit. อยากเล่น Logically, เลย this would Like favor Pulling PRX as well Oh, until okay, possibly from okay. Buzz to play Oh, spoiler. they go Opening kill. And that's important, right? An opening kill for Although T1 that we've not divided. really been seeing ร้านนี้นี่ solidified. น่าต้องบังคับให้อีกฝั่งใจแปลกดี Immediately นะ though, PRX want to regain some of this control, forcing out the dimensional drift. Forsaken going to be removed as well by Stacks at Rubble. So now 5 versus 3. อะไรวะผมดู Brilliant. โยรู้ เดี๋ยว เหี้ยโยรู้ใครวิ่งผ่านไปผ่านมาใครวะ And also for something then to play the position around Rumble, Number but one, also number a one. trade from Meteor. This favors Divide T1 ไม่ to ได้เลย find สอง Divide คน alone ครึ่งทำไม in ไม่ไหวอะ 1v3. And where has he been more often than not, Quack? The C Yeah, side but of that's things what that's we kind need of to been pick up. untested a little bit by TikTok. T1. So seeing that nothing's here, they're going to expect him เห็น to ที่ be ไหน off พี่เห็น yonder. เห็นติ๊กต็อก And he can look for some kills here. He's swimming in cash. He can drop a teammate still if needed for Pac-Man, but he'll still be able to buy himself anyways. He can look for some damage here. See what he can do. He's got a flash. He's got Oh, Razorนี่ Vines to work off เดี๋ยว of. ปาดก่อนเลย Meteor though, trying toไป play ก่อน around หนึ่ง for the headshot angle, spots him out, whipping the ไป first ก่อน shot. หนึ่ง Divide, able to capitalize. They're not playing agents that have any damage. โอ้ถ้า It's a ถ้ารู้ข่าวไม่ได้ blindside เล่น for นะ Buzz and a paranoia for Sylvan. แต่ไม่รู้ Smoke ก็เล่น coming อยู่ back ดี 2 มาดิ seconds as well. The spike is planted for tree. หนึ่ง Razor Vines though, baits out the flash. He's อุ้ย looking for the อุ้ย tap. เกือบเกือบเกือบ เกี่ยวหัวนั่นน่ะพี่เมื่อกี้ Able to pull out the guns. Yeah, much มัน better โดนหัว to โดน in that round, able to establish มัน the โดน open up, not being scared to run away with the tail between the legs, sticking around for the ตี fight. มันก็ยังเยอะอยู่ดีว่ะ But the damage, as I was talking about, right? The fact that Divine manages to come away with another kill in that one there. Ill timing for that one, by the way, with the wall just going up and ไอ้แต่งมันเปิดก่อนได้ปูน Damage is what I'm talking about, right? It's forcing out a bit more of an awkward buy for จริงโย T1 รู้สม than มติ they ถ้าอีก would ฝั่งก like ด you อั would นตีพร้อม expect, กัน so they might have น่าจะเห็ to นกันด้วยนะ deploy a couple of the ultimates to อย่างนี้วิ่ง offset ตาม that กันเลย come นะ this พี่ round. จูง ก็มัน มือ เข้า เลย ไป อะ ในนิติ For โยรู้ example, ทั้งคู่ would อะ fall there. Possibly still a big หาอยู่ ผมไม่ผมไม่ PRX แจ้ง though พี่ pushing all the way out mound. I'm Game น่าจะ sure บัก the กันเลยเขา players around ต้อง Pillar ต้อง can เห็น hear ยังไง all ต้อง this. เห็น Yeah, just imagine if Jing เดี๋ยว was ไปแจ้งว่าพี่ going to เล be ยเจอแล้วตอนนั้น disrespectful and go through Check for that akan, one. no. Though this time change up by utility towards the A site. Going to hold them at bay, but meanwhile, it's Yeah, double but trajectory yeah. lineup for T1. They want B, Bong they also want A, but B is better. อ้าว And ไอ้ that's ค where น Jing หลั will งตาย find his mark. Knows that there is another player nearby as Bong well. tua lai Silences mới him đi. off to the King next Bong bi mới đi 3 bong. who are still Dạ đâu, not bị ạ. towards the A site just yet. If they can get this pit down as Izu, they might be able to hold this one off cleanly. Rolling Thunder possibly by time. Stacks just trying to get the spike down first. And you do have something sneaking in on towards Đi bánh Strong. đồn He rồi. takes down Stacks. And they know that he was in there as well. Timing, The Picking timing up the blue bot, moving the spot even further. Jing then in for the spray. ไอ้ timing น้องจริงมันดีเกินว่ะ Just Izu left. แต่ละคนแม่ง Might have to cover. จ่ายตังค์ซื้อ Will timing he แล้ว really keep himself alive? Petman เปิดประตูดี alongside แล้ว another player from the ไม่ได้ back. ปิดประตูได้ Izu stuck between a rock and a hard place. Tries to maneuver back in, on and around. He hears the hops behind. It buys the distraction on over. Poison clouds into safety. Off to the wayside. ปืนประจำตัว Something with the shorty to cut him down at the torso. ปืนประจำตัว Nicely done from PRX on that retake. 3 versus 3 scenario, and it's unfortunate that the Viper's pit didn't provide the full protection for Stacks a little bit earlier on. พี่กันได้โคตรเยอะ Starts to evolve into the server. บัตแม่งแบบกำลังหัน Really rough there. I'm talking about, you know, trying to navigate. จังหวะบัสมันล็อกอยู่แล้วมัน They're trying to get into มัน the หยิบ B side, หยิบ they're บุม trying บอด to มา get เล่นพ into อดี the A site. But who thrives better in the chaos right now? It's the chaos creators, PRX. You can never expect what they're kind of gonna come out with. โอ้ย จะบัตร Last one นะ out from สะบัด Jordan. เขาไปที่หน้า True to the story. True to the prophecy. 7-1. PRX running the story, the comeback. เอาเรื่องอ่ะ T1 to เขาเรียกว่าเบสอินสล็อต P ก็คือ 7 บักไอ้ instead of X for 10. Maybe we get there. Alright, would Hey. have been me to say it then. Sylvan dead. ลงแหล่ง Paint shells สุดเลย working เขา a ยังจะ treat. วาร์ปอีกอ่ะแบบไม่สนน่ะวะดิ Then having the Sự back thành sắc off. sĩ ạ. Got spotted out Lông as lẹnh đi. well. Cũng mấy bay PRX là- still controlling the map. Yeah, just the ลองจริงบอกเขา pistols ขึ้นส though กอร์ for คิวกูเดินกลับเลย T1. So if they want to get thisยิงสู้ round ด้วย over and เสีย done เวลา with, they could. ไม่มีเกาะด้วยเหรอมั้งมันเลยตายหาพี่ And that's the tough Oh, thing that was for it. Stacks Wap to deal on with the bird. against a Yeah, team we like tag this. it. He's Yeah, we always got going to be on his tag it. toes as to where PRX could be if they're pushing out or not. What are you doing on the back of this shear though? Buzz has sneakily snuck in ไอ้ towards นี่มันไป the ยุ่ย A แล้วอ่ะ side, very much and so. But อ้าว Green ไม่เนียน using มา that เล่น as โดน meteor. Yeah, not expecting Mà lên Divide đồ, to lên just này dance nè. around the site. He's good for some damage. เฮ้ย And เฮ้ย now มันมี all แฟนทอม Stacks. It's not too Kill bad. đi, He mới hoài has đâu. a weapon picked up. He's gotten the Đây, spike mấy- planted. mấy and xỉa that's บทเรียนมีนะ บทเรียนมี So even if he doesn't find any kills,
something. Well, good on the cleanup, ทาง Yeah. เดิน but for T1 to get some cash in. I mean, the fact that that TP comes out from Buzz and it's just อ่ะ kind of 11 already หนึ่ง being 11 noted หนึ่งอ่ะ and Pull the dealt with tension as away. well. คือเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไม You're thinking towards Meteor on this Teo, just getting caught ทำ out. ไมมีทีโอ Fat มันถึง Man มาโดน as ตรงนี้ well, วะ right? We're still looking for him to be Meteor learning a ส little อง bit แม on ป this ส Agent องแมป 2. แรกจบเร็ว I got to say, from the เขาแบบ initial stage, Sylvan ไม่อยากไป trying ยืนเล่นตรง to ตรงที่ try เปิ to ด step กว่านี้ across เลย the แบบ dodge or กำลัง the จะโดน choke มาเช็ค entry เนี่ย util. แต่มันเข้ามาไม่ทัน Angels ไง go over the rubble. จังหวะมันเข้าไม่ทัน ไอ้เชี่ยมันเสี่ยงมากเลย PRX controlling both Dude, yeah, extremities of the map. You got to Spec flash ก็มอง on towards ทาง Mount. If you're T1, ทามิ่งพังหมดแล้วพี่ทีหวาน ทีวันผมต้องการกำลังใจด่วนๆนี้ เนี่ยทำไมไม่พูดเลยวะออทัมอ่ะนี่สรุปใครมึง สู้ๆแล้วก็ปล่อยเลย คือพอสแบบไม่พูดเชี่ย หรือเขาพิมพ์คุยกันวะพอแล้วพิมพ์คุยเหรอ กูงงว่ะ ยังไม่พูดจริง สรุปคน ไม่ พอส มันพอส1 นาทีถูกป่ะ 40 วิอ่ะแบบ กลายเป็นฮาไปเลย งงเลยวะพอสให้แตกสั่งแผน 40 วิลองมาเห็นตอน10 วิสุดท้ายหรอก็อาจจะพูดไปแล้วป่ะแล้วแบบหมด To คำที่ establish ว่า a plant, but they've เออ just not been able to ไม่จะ protect พูดแบบ it, ว่า right? พอสเสร็จ Opening วิแรก slow พูดสู้ conversion with the one ๆแล้วจบ round เลย that ไม่ they've พูด been เลย able to find. อยู่จัด You'd almost think that they need to get Oh, anotherเอา opener, ไม่ต้องมี but วันหลั they ง just ยัง can't ยังไม่ change. เข็ดไอ้ได้ Very เอ successful with the เนี่ย paint น้อง shells จริง yet นี่ได้ทุกรอบ again. เลยว่ะ And Izu will fall เฮ้ย too. and it's the เกาหลีไง spams that do it all. เกาหลีมันไม่ยอมไง And now if you want to go to the seaside, well, the ice util's there. ยอมได้ Flash ที่ไหน over, อะ maybe you จะ TP กลับบ้านหม into ดแล้วแต่เกาหลี safety, อะ but still Stack's not calling full in just yet. The trade's coming over though, Okay. thankfully with the Ah, salvo, yeah, so yeah. T1 Big, finding big, big, some big, form boy. of stability, but you still have PRX hovering nearby. เบรกสวย Stacks and ไม่ Meteor สูงไปน้อง early ults. It'll buy them enough time ได้ though อยู่ to แล้วเนี่ยเรียกอันติ actually เขาอยู่ talk in how they want to play this post plan. Will it อุ้ be ยเม enough? ทีโอ Meteor kicks things off with a singular kill. Jing then with a showstopper around the back. They have to react to this really quickly. Rolling Thunder to buy some Ui, space, ha! and it does allow them to stay Ui, alive. But ui, Meteor đồn tấn rồi. not able to come up with Mày goods. tổ lèo. Paint shells to flush stacks into a certain position Ôi. where he's able to hold it down with the off angles. But Padman brings out the shorty. Ai He chiaปืน dives ไอ้ปืนนี้นี่แม่ง into พกกันทุกคน PRX. Right guard at the right Oh, time for VCT, Batman there to be able to VCT. get that trade when Yeah, main he's door nerve. already low. Cái bảo A cái classic Few right tricks. click potentially Ủa, could have 500 done it as bèn ta. well, but picking up the shorty. Không I mean, 800 when sao push tí comes to shove, 800 getting อันนี้ออกแนวแค้น PRX great in the round, a double opener. Though บั I น will บัน say, มันไม่ออก coming วาร์ป down เล to ย one ฝืน versus one at the ends. วาร์ปไม่ทัน T1 certainly tried to negotiate some advantage in the round. Stuns, well, they're cosmetic. The first shot just comes on out, and then ultimately Patman getting that one. It's 9-1 now. ผมว่าถ้าจะเนิร์ฟ Another จริง defuse นะ from ต้องเนิร์ฟโด PRX. ดยิ I'm ง saying T1 can get แต่ in นี่มันก็ these กากแล้วนะ sites. They มัน just ต้อง can't ประชิด hold them มาก off. ๆเลย Exactly, and again, it comes down to these situations. It just feels like utter pandemonium all across the map right now. All of a sudden, it's a kill from Davai ที่มัน with ส an มองปิด outlaw หน้า towards บ้าน the เล A ย site. พี่ But Jing has to be careful here Yeah, that they don't go Tampo. too far forward because this could get Pi the em better of them. pi em So they gan will đi think bên better bụng. of it. Disconnect from the เฮียเลยง situation. งไปหมด And possibly back into the outlaw again. Davai watched. ก็คือ He's ไปไล่ being ไปไล่ smoked เขาให้ off เขาแบบ though. ไป Great หน้า call เอ by แล้วตัวเองก็ไป Stacks. Hyper โดนไป defensive. กลหน้าเออะ Corralled in towards the A site. Không kẹp lại. Something's nearby. Yeah, and he does have Oh, yeah, dimensional no, drift. no, That yeah. one snuck Sang in lại towards kẹp. the side. Ôi, Just able to cướp. find Izu. Oh, it was a 90-degree flick, but yes, Izu, stability for the side of T1, and then for the flashes as well, but Davai just dives right in. Ow, Another back. kill coming through, and Sylvan tries to bring things back Ôi, là nó into Jing còn T1's Jing favor. Just Jing left, and he Back. gets spotted out by Stacks, climbed out to the top of the เพื่อน ropes, ทิ้งไม่ได้ช็อต and ตะกี้ it's ระวัง 2 to ไม่ควร 9, ไม่จำเป็น T1 ต้อง find ทำ a อย่างนั้น round ละ back in. Yeah, that's better from T1 there, Man, but Jack, again, man, it's just delay. another close round where trades are coming through from PRX. They find the opener. I thought by the timing that Davai was going to get Quite another near, one but with the not outlaw through the smoke, but T1 get in, and they get the round ไอ้ by รอบนี้มีอันติ elimination. At least 3 to 9 Komodo would He's have been fully too bad for blinded, T1. man! He's done him dirty like that. Another blind as well. I mean, this is what happens when PRX are จังห truly วะทามิ่งโอเมน fully ของบ้านพอดีไง W keying every Yeah. single round of the อ way. อกมา And ปา on ด the defensive side as well, right? They are just not Đúng rồi, scared. tai Last pì round of rồi. the half now. Whoa. Take your rubble ไม่ control. สู้ไม่สู้รอบนี้ไม่สู้ Force แล้ว back.
ยอม into a lone defy around C. แม่งควรจะยอมนะ And again, you can play retake if you want ยอมให้ to. เป็น Nightfall, ย้อน Defensive ให้เป็น Drift, Steel พื้น Garden. ที่ของโซนสิง Very คโปร์ไป valuable retake ultimates. Something's already โด in นยัง position. บ่อย Gotta be quick now. Salvos to ก็บอกว่า launch. เดี๋ยว T1 looking ที่ for วันบอกเดี๋ยว space, looking to กู get อยู่ the ฝั่งกลาง spike บ้าง down. เดี๋ยวมึงมาสู้กู Defy ทีนะ is กูสู้มึง just ด้วย biding his time with his ult. Yeah, but I think something เดี๋ will ยวไว have to เมีย go น in ติ first. สบาย Yup. Make sure you're sniffing โดน out ทั้ง who's ไซส์ going to be where ตี on เยอะจัด team. ร้านลาว Every single ult at the same Before the time. switch. T1 just completely in disarray. Before They're the calling it switch. Mayday. Wow. Where do Smoke we to the- go? Meanwhile, Attack PRX die, says there's yeah, no Mount return, pushing up front. Every single kill going through to them, and it's just these who up by Mount. He'sยิงไป getting งั้น dipped เอา up. Viper พิษ He's นั่ low นน่ะ HP. The spike gets เออ defused, and Patman delivers on the final kill. He missed the snake spike, but there's not GG tooว่ะ much you can do at the end there when your guns get removed on the side Lotus itself, when แม่ง you've got ทำมา the ดีว่ะ dimensional drift ดูเลย of something, getting all the information, the shots are being collected ทำ by ก็ลืมภาพ PRX. Factor เลย It's PRX, it's 10. อันนี้มันเรื่องมาปล่อย They ไก่ are วะ looking ถามจริ to ง send T1 a packing เรื่องมาแบบว่าเฮ้ย มันก็ดูลงตัวนะ during จริงเล่น this จับเลส halftime ทำจริง break. จับโยรู There ทำ is จริงโย a รูเล่น different เล่นได้อยู่แล้ว awakening force for T1 แต่ to ไม่ come เท่า back. เจนอยู่ละไม่เย็นเลย My God, Komodo bringing out the Roman numerals now. Again, this is a situation, a scenario that we are so แต่แพทเป็นมินิสอบผ่านนะดู ผ่าน ถ้าเราเป็นไงบ้างก็ เฉียบคม ผ่าน ก็ชนะได้เหมือนที่ผ่านมาครับสำหรับหนองชิมนะ แบบว่าก็ยากมียากบ้าง ไปยากด่านเพลเนี่ยแหละ เอาอยู่นะเอาแล้วสแต็กสั่งแผนแล้วสแต็กบอกไอ้เฮียนะเอนี่ปล่อยแม่งไปเถอะไม่ไปเล่น ตอนนี้แต่กำลังบอกเพื่อนๆเฮ้ยมึงว่าเป็ปแม่งบุกแล้วมึงว่ามันจะสู้เราหน้าเองเหรอ เพื่อนหายผมมึงปล่อยแม่งเลยเฮียนะเอเล่นรีเทค คือเอที่มันจะฝั่งกันไม่ต้องมาสู้ตรงนั้นอะเพราะว่าฝั่งบุก มันทางไกลอะกว่าจะเดินเข้าไซต์ถึงอะ ใช่ มันเลยต้อง ถ้าฝั่ง ต้องสู้ยึดไว้ ถ้าฝั่งกันมายึดได้มันก็ได้ข่าวเยอะอะพี่ อย่างน้อยถ้าหน้าเอ มัน แต ก ก ระโดดเช็คอะ มันยังโรเทตมาไวไงเพราะว่ามันเดินกว่าจะเดินเข้าไซต์เปิดประตูเลยไกลอยู่ และตัวหน้าเอถ้ายึดได้มันมากระโดดเช็คไอ้ตรงหินก้อนหินนั่นน่ะที่โดดขึ้นนะแพลตฟอร์มนั่นแหละ อืม แล้วมันวิ่งหนีทันไงมันโดดเห็นเขาอะ เอาตัวที่แบบมันมาเนี่ย beat Cool, Omen, PRX. yeah. Would be He died. T1. Well, now starting things on the defensive side. ยังมีส Got แกน some สูตร control ด้วย of พี่ pushing out the tail drone as well. Important pistol round. Highlighted it earlier. Both on map 2 went the way of PRX. They've got the first one here. Can they get the second and pretty much seal the deal with the cherry on เมื่อ top ก่อนหน้านี้เป็นผู้ on เล่นลัก this ษณะ map? Izu เอาไปหนึ่ง tagged up เจ็บ by the sheriff. เรียกแบทแมนไปแบทแมน Now forced เอ to อ play ว่ะใช่ defensive. ชนะปืนพกมาไอเอเซนต์อะตอนสลับฝั่ง PRX quickly corralling over onto the A site. Prowlers นั out. กพากย์แม่งจดใช่ Izu ไหม to play close. Every single player rotating over. Yeah, Lung a lot la of ban numbers Pearl here ấy. now forน่าจะ T1 หนัก towards อยู่ this A site. I think ห PRX น้าซี might ยัง just โลก have อยู่ to เลยแม่งโยก go ว่ะ patient a little เอ bit อ here. ยิงโดน At the timing and the smoke Yep, maybe well, on the salvos. Trailing off for the mid rounds. ถ้ายิงไม่โดนตะกี้ผมว่าเขา ผั ปา ด ด เม่นอะผัดเม่น ผัด Meanwhile, เม่น you got lurks Go by hiding it, inside ที of วัน เหี้ย มันอยู่ไหน สุ วะ ด มึงหาดิ Thing is, สุดท้ายแม่งก็มาตายหลังที่ A So Izu doesn't have to worry about the wall now. He just needs to watch the angles on the site with Buzz. That's exactly what he's trying to do. That's you. Side swing, takes out Defy, takes out Ooh. Enlayer Ooh. Layer. It's something gone. ไม่เป็นไรไม่ Forsaken เป็นไร though. ไม่เป็นไร is okay Able is to bring okay things เฮ้ย back ไปเก็บ in เชอรี่มา normalcy. มีสองกระบอกปะ Going down, Meteor eventually salvos back online. Fault line for stacks as well, but the เอาไปหนึ่งเจ็บก่อน finding more damage. Insane wallbangs as well. อย่าว่าเอวหวาน Attacks. Patman finding Cherry out the shot from the winning back.ตัว Chip in for the double kill. The pistol round has been picked up in the second half. It's 11-2 Komodo. Things go from bad to worse now. Elite top. If you are a T1 fan or หิวข้าว T1 ไง themselves in the server here, ก็ the ไปกิน pistol เตี๋ยว round collected กินเกาเหลาดีกว่า again by PRX. It's 11-2. You'd have to see the force up พี่เอ้ย essentially to Oh, keep my them knee. off 12, keepวันนี้ them เหรอ off series point. My knee, And me. I'm casting it backร้าน to ไหน what อะ we said at the end of map number 2 here, Quack. แล้วออก We จริ had ง a 13-3, we had a ตรงเนี้ย 13-4. Surely we get a ตรงเนี้ย map 3 that's going to be close, right? Right now, different พร้อม universes. ลั่นอะ What พี่ in the world is this script? The wheels are coming off of T1 right now, but they're trying to bring things back in together. You got Sheriffs, you got Stingers, and they're all positioned up towards B as well as C. Pushed out from C mount. หน้าสีก็สู้ยาก He's in the พี่ safety. เหี้ย PRX, กู they're เจ็บ happy with the เจ็บ info that ตัว they หมด gained. ไอ้สัตว์ Yeah, if you're ไม่ไป toying A with เนี่ย rotations, you're toying เอ with มันไม่ค่อยสู้ ideas, แล้ว you've got a lot of space to be able to do ได้ that เราได้ as แล้วห well. มายถึงแบบ With เขาเรียกอะไร the เราเยี่ยว 11-2, ทับ just ทับ let กลิ่นไปแล้ว Meteor at the front of เห็น B. ใช่วะ
แล้วเป็น know แบบ that you've lost a bit of control over at C. So how นี่ favored แต่มัน do ส you ติงเจอ feel ร์พี่มัน going เมตา towards well the other side in A? ทำไงอะ อะไรก็ได้อย่าแวนดอลตกแล้วแม่งมีใครสักคนเก็บไปเรื่องใหญ่เลย Play careful. นี่ไง They ไม่มี will ตก eliminate the first threat in อยู่ form ใน of มือ Meteor. ซ้ำติ๋ง Izu as well as Buzz, Stacks as well, still ติ๋ง hovering บอกถ้า around กู your แตก ways. ในซ้ายอยู่ You ละ got Paranoia just to block things off. Ui, Buzz, ui. has น้อง TP จริงทำไม out. มันว้ามาขนาดนี้อะ Oh, เลนมันมีสกิลวาร์ปเหรอวะ Open B side as well. It's not getting planted soon enough. คือแบบ Izu น้ still องจริงแบบ trapped. โดน How ต่อย far เลือดอ forward อก does ปาก Jin ก็คือ go? คำว่าเลสอะ Still hovering around stair. He does spot out the next one. Buzz then อ่า coming ทัม back มิ่ง in. บัตไม่ได้ยิงหลังด้วย Pushed out so far in front then. Buzz has to play it safe. He's got the sheriff. He will find the shot, but he's got 3 Don't more ill hostiles one. to deal with. ลุ Altogether, มกระทืบ trying to sling off the shots. กูว่าแล้ว now, ซัมติง but มันต้องโดด Slinger on the other side มัน to โดดฉีกเป้า 5. Puts Paper X up to map and series point. Big Time said it was Paper X's time. It was not copium. It was a real belief. โหดมากครับ I mean, เป็น you เล่ better bloody be believing right now, folks. 12 to 2. 0น่ะชิว You would need to see an absolute change of affairs here on Lotus from T1 to get back into this Still one. win up. Will the next round provide us something a little bit different for them on this defensive Lemma side? with you. However, Hey, you let look me towards them. And I mean, the attacking side of this map for GG, GG. Lotus for them. I mean, ไม่มีการ comeback เลยแดง so สิ้น defense also, yeah. ๆ So คือใครเจอ I เฟ don't เวอร์ know. แล้วแบบซัมติงเหลือรอดนะ Make work of that โอ้ one. จีจี But it's just going to be something quickly Oh. sending them GG. to their doom. ปาจีจี Another kill as Forsaken opens up the season. This might be it, Komodo. Oh, it's Jake diving straight in. He knows it's almost over. Absolutely. Let Good Rob whistle die. on him. Just 100% %100% stacks. พุ่งไก่สัส How do you work your way around this? 1v5. You ๆ can't โหด bow มาก out, ครับน้อง but you only have a singular Guardian, นัดเจอ 2 ทารอนกันรอบ flashes and an Aftershock, and 5 Paper X players เจอ to ว่ะเจอตัว kill. แล้วว่ะ Look at the positions they're holding as Back. well. Heอย่า hears ทำให้ them มันยาก coming out from the back. He talks เฮ้ย about, "Oh, they're เฮ้ย going กูแตก The 5 cuts him in his throat. กูแตก ๆยี่สเต็กสเต็กสลับอีกแล้วเนาะ And up and down, but here they are in play. แบ่งกันไปบ้างแชมป์มาสเตอร์อะไอ้เหี้ย แบ่งกันไปไม่เหี้ย แต่ผมเซ็งไอ้สัตว์ เล่นลุมไม่ดีว่ะมันโยนเลย แต่ว่าทำกันได้ อย่าโดนหลั แต่ ง บอ ว่ะ กแกล้งกูอีกแล้ว กูแตก แล้วยิ่งเป็นสเต็กนะเห็นชื่อปุ๊บโหใครๆก็เมมอยากไปแกล้งกูงงมาก แต่บอก ทำไมต้อง ซุปกิมจิที่เหลือในตู้เย็นพวกมึงไม่ต้องแดกกันนะ ทำไมต้องไปกูวะที่ต้องโดนแกล้งตลอด มันว่ะ ลุง ลูกค้าประจำสเต็ก คุณหลุดคำว่าลูกค้าประจ พรุ่งนี้เจอกันพี่พรุ่งนี้เจอกันโดวันนี้ผมไปละกินข้าวก่อนเหี้ยหิวข้าว ำเจอกันครับน้องชาย นี่เป็นวันที่ประสบความสำเร็จครับ ไปคู่ทั้งทารอนทั้งเปเปอร์เล็ก เพื่อเล่น เอาไปต่อ อันนี้ต่อไหม TFT ไปแล้วแชทเดี๋ยวผมไปหาข้าวกิน ไปไหน นะ อ่ะอีกตาหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไปดู ไม่ เคาน์เตอร์ ไม่รู้ว่าจะมาไหมนักดู เคาน์เตอร์ไอ้คู่ไหนอะพี่เอ๋ย ดูก่อนวันนี้มี ไม่ได้ดูตาราง อ เล อย คอนกับเมาส์สปอร์ต ไอ้ไซวูมยังเล่นอยู่ปะ เล่นพอเอ้ยไม่ใช่อยู่ไอ้นี่ไงมันชื่ออะไรนะ ไวทาลิตี้อ่ะ ทิลิตี้ถั่วนี่เหรอพี่เอ๋ยไอ้ถั่วอะไรอะที่พี่จะดูอะ จริงเป๊ปควรจะคืนฟอร์มแบบนี้แหละไอ้เชี่ยโคตรโหด พี่เอ๋ยดูถั่วอะไรอะ ตัวบลัสไรวัล โอ้ยเฮียเฟกแคนผมตกไปแล้วนี่หว่าไม่เอาเฮียอะไรแล้วอะ แล้วในเนี่ย วันนี้ นิโก้เองอยู่วะ ไซวูเจอดองด้วยเนี่ยวันนี้นิโก้กับมาเลซี่แข่ง เอ็กเพนิชัน ดอง หรือน้อง มัน อ่านนักจิตไม่ คุ้น ออก ๆน่ะ ดองเลย ปีศาจร้ายแห่งโลกเคาน์เตอร์ตอนนี้ ที่เป็นเด็กปะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบ่งคนอื่นบ้างแชมป์ อายุห่างกับพี่เอ๋ยกี่รอบนะ ใกล้ๆกัน พี่เอ๋ยอะ ว่ะเจสันมันเริ่มมีกล้ามแล้วว่ะดูดิ มีพี่เล่นกวนตีนอย่างนี้ต้องเอาไว้ป้องกันตัวบ้าง ขอโดนแตกต่อยหลังเวที เล่นกล้ามไปเพื่อป้องกันตัว ผมไปกินข้าวพี่โดมมา เชื่อแล้วมีกล้ามจริง User disconnected from your channel. คือต้องเป็นคนไงเล่นกล้ามไปป้องกันตัว มึงต้องไปเล่นพวกมวยอะไรอย่างงี้ดิไปฝึกมวย
ชวนเท็กเจอร์เล่นด้วยไหมกล้ามเนี่ยยิมสลีป No, maybe we will fix a bit on some map, you know. Maybe we เชื่อแล้วแฟกเจอร์ก็โดนเอาออกแพทหน้าโอ้ทารอนกูเจอกันครับเดี๋ยวมา ไม่รู้ว่าจะได้มาหรือเปล่า User joined your channel. เลยครับ หรือจะ ดา ได้ยิ ราง ต่อเดี๋ยว พามาลุย ดาราพาจัดห้อง ดารามีช่างกล้องส่วนตัวไหมเนี่ย